Fundur er settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Fyrir tekið fyrsta dagskrármálið, störf þingsins. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, áður voru útlagar í íslensku samfélagi afbrotamenn. En nú kominn hópur fólks sem hefur verið gert útlagt úr okkar ríka samfélagi fyrir það eitt að veikjast, slasast eða bara vera aldrað fólk. Það eru stóru hópar sem hafa það töluvert verr núna, andlega og líkamlega, heilsa þeirra fer hratt versnandi og þá einnig möguleiki þeirra til að mæta óvæntum útgjöldum og einnig koma ofan á áföll vegna COVID-19 veirunnar. Húsnæðismálin hjá þessum útlögum í íslensku samfélagi fara hratt versnandi og þá sérstaklega þeim sem eru á leigumarkaði. Sumir fá rétta framfærslu á laun til að lifa mannsæmandi lífi en það á ekki við þennan hóp. 200 öryrkjar gerðu útlag af heimilum sínum vegna veikinda, flutti hreppaflutningum á hjúkrunarheimili fyrir aldrað fólk. Eða að reyna að flýja land, þá koma refsingar í formi skerðingar á heimilisuppbótum og öðrum bótum og styrkjum. Þetta fólk skal ekki fá að lifa betra lífi erlendis. Nei, þið fá ekki að flýja land, gerast útlagar án þess að stóri bróðir ríkisstjórnin refsi ykkur með fjárhagslegu þannig að þið lendið í sárafátækt. Aldrað fólk borgar alla sína tíð í lífeyrissjóð. En hvernig komið fram með það? Jú, það líka í hreppaflutningum út á sjúkrastofnanir út á landi og ástæðan sögð vegna COVID-19. Og líka heyrtur af þeim stóran hluta lífeyrissjóðs sem lögþvingaður eignavarinn sparnaður. Fráflæðisvandi, ljótasta orð íslenskrar tungu notað eldra fólk sem veikt inn á spítala. Ekki kominn tími til að hætta því að nota svona ljótt orð okkar aldrað fólk sem hefur byggt upp þetta land. Til máls tekur störf þingsins hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Virðulegur forseti, einu sinni sem oftar kem ég hingað í pontu til að ræða vandaða lagasetningu og vönduð vinnubrögð hér á Alþingi. Við samningu og vinnslu þingmála þarf að hafa samráð við helstu hagaðila og fræðifólk svo hægt sé að fá helstu sjónarmið fram og það skiptir ekki minna máli að við hér á þinginu fáum nægan tíma til umfjöllunar til að koma í veg fyrir mistök, stundum óafturkræf. Því miður erum við nú strax hér við upphaf kjörtímabils að sjá hið gagnstæða í vinnubrögðum stjórnarflokkanna. Á síðasta kjörtímabili komu fram ýmis mál sem varða klúður stjórnar við lagasetningu, ýmist af ásettu ráði eða ekki. Í morgun bárust fregnir af því að ESA hafi staðfest brot íslenska ríkisins á löggjöf umhverfismat en málið varðar afgreiðslu þingsins á fiskeldisfrumvarpi sem afgreitt var hér í miklum hraði á einum degi árið 2018. Þetta stóralvarlegt mál og sýnir viðhorf stjórnvalda til ákvarðanatöku í umhverfismálum. Þáverandi umhverfisráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson fullyrti hér í þinginu að engar áhyggjur þyrfti að hafa af lögbrotum og þar við sat. Núna standa íslensk stjórnvöld og auðvitað íslenskur almenningur uppi með að hafa brotið lög með tilheyrandi tjóni. Sama var upp á teningnum varðandi Landsréttarmálið og skipun dómara sem ráðherrar hér, einn af öðrum, fullyrtu að hefði verið innan laga og allt í samræmi við leikreglur. En allir dómstólar, innlendir sem erlendir, komust að gagnstæðri niðurstöðu að þar hefði verið skýrt lögbrot á ferðinni. Virðulegur forseti, það ekki merki góða stjórnarhætti að standa hér fastur á vondri framkvæmd. Enn verri stjórnarhættir eru að þvinga í gegnum Alþingi lagasetningu sem hefur óafturkræfar afleiðingar og oft á tíðum umtalsverðan kostnað í för með sér fyrir íslenskan almenning. Herra forseti, gerum betur, vöndum okkur, því til þess vorum við kosin. Til máls tekur hv.
4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég kem hér í dag til að vekja athygli á og fagna breytingu sem varð á reglugerð ferðakostnað sjúkratryggðra og aðstandenda þeirra innan lands núna áramótin. Frá og með áramótum taka Sjúkratryggingar Íslands því þátt í ferðakostnaði vegna ítrekaðra ferða þegar að ræða fyrirbyggjandi meðferð sem ætlað að koma í veg fyrir illkynja sjúkdóma hjá einstaklingum sem hafa verulegar auknar líkur á slíkum sjúkdómum vegna erfðaþátta. En á síðasta þingi vakti ég ítrekað athygli á aðstöðumun fólks eftir búsetu ef það ber meinvaldandi BRCA-gen og nýtir sér fyrirbyggjandi heilbrigðisþjónustu í samræmi við ráðleggingar þar Kostnaður vegna tíðra ferða í tengslum við eftirlit vegna BRCA og aðgerða getur orðið gríðarlegur fyrir hvern einstakling. Til dæmis má gera ráð fyrir 8 til 20 ferðum í tengslum við áhættuminnkandi aðgerðir. Bara ferðakostnaðurinn getur þá orðið hálf til 1 milljón. Ferðir geta líka orðið fleiri og þar fyrir utan þá dvalarkostnaðurinn. Ég vil því nota þetta tækifæri og hrósa þeim einstaklingum og samtökum sem hafa barist fyrir úrbótum í þessum efnum en jafnframt stjórnvöldum fyrir að hafa brugðist við. Það samt óásættanlegt að hver og einn einstaklingur þurfi að berjast fyrir sínu rétti eða breytingar bíði þar til einhver sem hefur orku til fer í að berjast fyrir framförum. Það nauðsynlegt að reglur endurgreiðslu ferðakostnaðar þeirra sem búsettir eru á landsbyggðinni og þurfa að sækja sérhæfða heilbrigðisþjónustu til höfuðborgarsvæðisins séu endurskoðaðar jafnóðum samhliða þróun þjónustunnar. Það getur ekki verið að fólk á landsbyggðinni eigi að vera í þeirri stöðu að taka ákvarðanir nýtingu heilbrigðisþjónustu í ljósi ferðakostnaðar og fjárhagsstöðu. Hér var stigið mikilvægt skref til að jafna aðstöðumuninn með breytingu á reglugerð, því ber að fagna og höldum áfram á sömu braut. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ágúst Bjarni Garðarsson. Virðulegur forseti. Veitingaaðilar hafa nú staðið frammi fyrir mjög erfiðri stöðu undanfarin 2 ár og þrátt fyrir það, þá held ég að ekki nokkur manni hafi dottið það til hugar eða ætlist til þess yfir höfuð að fá allt tekjutap þessa tímabils að fullu bætt. Hins vegar staðan þannig að mörg fyrirtæki í þessum atvinnugeira hefur blætt verulega þetta tímabil og eigið fé og jafnvel gengið á sparifé eiganda margra fyrirtækja að vera uppburið vegna mjög þyngjandi aðgerða sem hafa komið hart niður á þessum fyrirtækjum. Fyrirtækin eru að finna, eins og ég segi, verulega fyrir takmarkunum sem gildi hafa verið, en á bak við þessi eins og önnur fyrirtæki hér í landinu eru einstaklingar og fjölskyldur. Hlutabótaleiðin og hefjum nýttust þessum fyrirtækjum nokkuð vel. Hvað varðar aðrar aðgerðir eins og lokunarstyrki eða tekjufallsstyrki, þá ber þeim aðilum sem til mín hafa leitað algjörlega saman það að það hafi verið flókin úrvinnsla og miklar kvaðir sem að mörgu leyti reyndist ógerlegt að komast í gegnum það svifasinna kerfi án aðstoðar endurskoðanda með tilheyrandi kostnaði. Nýrri fyrirtæki eiga litla von þar sem stuðst við eldri rekstrartölur sem stundum ekki til eða eru ómarktækar þar sem samkomutakmarkanir voru við lýði í kringum upphaf reksturs. Margir furða sig einnig á viðmiðum lokunarstyrkja, hvers vegna ekki horft til sannarlegs kostnaðar, til dæmis og meðal annars með því að horfa á reikninga frá því tímabili fyrir húsaleigu, hita, rafmagn og annan rekstrarkostnað sem auðvelt ætti að vera sannreina. Á þann hátt fæst betri mynd af raunverulegu tapi sem hægt að mæta einhverju leyti. Virðulegi forseti, auðvitað horfumst við á erfiða stöðu í kjölfar heimsfaraldurs og þar eru fjölmargar atvinnugreinar undir sem og önnur félagsleg vandamál. Við þurfum að halda áfram að bregðast við stigum hér skref í þinginu í gær. Við þurfum að halda áfram, gera betur og bregðast mjög hratt við erfiðri stöðu þessara fyrirtækja og atvinnugreina. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, mig langar hér í dag að gera það að umræðuefni sem ég kom inn á í óundirbúinni fyrirspurn við heilbrigðisráðherra í gær.
þar sem ég spurði hæstv. Ráðherra út í rannsóknarskyldu sína og með hvaða hætti hann hefði framkvæmt hana og í tengslum við ákvarðanir sem snúa að sóttvarnaaðgerðum í tengslum við Covid-19 faraldurinn. Mér þótti svar hæstv. Ráðherra svona tiltölulega þunnt í roðinu hvað þetta varðar. Þú fór í framhaldinu að líta til með því með hvaða hætti minnisblöð sóttvarnalæknis væru aðgengileg og vissulega eru þau ínáanleg á netinu á vef Stjórnarráðsins en það kallar á allnokkra handavinnu að tína þau til. Og mig langar til þess að óska eftir því við hæstv. Forseta að þingið taki þetta saman þannig að minnisblöð í heild sinni verði aðgengileg á einum stað fyrir almenning og þingmenn að glöggva sig á og jafnframt að það verði framkvæmd greining á því hvenær tillögur hæstv. Heilbrigðisráðherra viku frá tillögum sóttvarnalæknis og í hvað tillögum svo var ekki. Það auðvitað þannig að það hefur iðulega verið talað upplýsingaóreiðu í tengslum við aðgerðir stjórnvalda snúa að sóttvörnum. Þetta hægur leikur fyrir hæstv. Forseta að hlutast til það að okkur þingmönnum og almenningi öllum verði þó gert auðveldara að glöggva okkur á þeim upplýsingum sem fyrir liggja, hvernig ákvarðanir væru teknar og rökstuddar og með hvaða hætti hæstv. Heilbrigðisráðherra hefur sinnt rannsóknarskyldu sinni. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, eðlilega hafa sóttvarnatakmarkanir miðast við að heilbrigðiskerfið ráði við vandann en þær hafa líka haft mjög alvarlegar afleiðingar fyrir bæði fólk og fyrirtæki í öðrum greinum. Stóra verkefnið auðvitað fullfjármagnað heilbrigðiskerfi og þar á ríkisstjórnin satt að segja mjög mikið óunnið. Þau hafa haft nægan tíma til að bregðast við en heilbrigðisstarfsmenn eru orðnir örmagna og þeir sjá ekki fram á sanngjarnar bætur á starfsumhverfi, hvað þá álagsgreiðslum á störf sín. Og þessi staða gerir það að verkum að það sífellt verið að grípa til mjög íþyngjandi aðgerða sem að snerta frelsi og atvinnu fólks. Fjöldi fólks hefur misst vinnuna til lengri eða skemmri tíma og þau sem að harðast verða fyrir aðgerðum núna fólk úr menningargeiranum, listageiranum og veitingageiranum. Það hætt við að þetta fólk muni bara hreinlega gefast upp og treysti sér ekki til að starfa við þessar greinar og þessa óvissu og þeirri fjárhagslegu áhættu sem því fylgir ef það verður ekki gert eitthvað í því. Og það kemur fram í nýlegri skýrslu að 20% hafa horfið úr menningargreinum á síðustu 2 árum, aðallega konur. Eigendur veitingahúsa, þeir róa líka lífróður til að halda upp starfsemi og starfsfólki og ég vona innilega að þessar nýju aðgerðir sem verið að boða lini eitthvað þessar þjáningar. En þessi langvarandi óvissa og veiking greinanna myndi hafa mjög alvarleg áhrif á okkur, ekki bara á efnahagslífið og ferðaþjónustuna, heldur líka bara á lífsgæði okkar fólks. Þannig að við skulum hvetja ríkisstjórnina til dáða. Það þarf að ráðast í miklu harðari aðgerðir og hér ekki bara lífsgæðamál að ræða, hér líka mjög brýnt efnahagsmál að ræða. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, mig langar að ræða í samhengi nokkra fréttir sem hafa birst núna undanfarnar 2 vikum. Fyrsta fréttin kom rétt áramótin sjúkraflug í landinu og hversu mörg voru á síðasta ári. 807 flug á síðasta ári. Það sem við þekkjum að sirka helmingurinn af sjúkrafluginu í svokallað F1 eða F2. Það þegar að sjúklingarnir eru í lífsógn eða alvarleg staða í gangi. Þetta næstmesti fjöldi sjúkrafluga
í sögunni á Íslandi og greinilegt að starfsemi í landinu og atvinnustarfsemi og að fara á fulla ferð miðað við hvernig þetta ár þróast miðað við 2020 COVID-árið stóra. Nú á sama tíma aðalskipulag Reykjavíkur samþykkt þar sem gert ráð fyrir Reykjavíkurflugvelli til 2032. Það var bara samþykkt núna fyrir nokkur dögum. Áður hafði staða Norður-Suðurbrautar bara verið til 22, á sama ári það lengt til 32 og þessi staða náttúrulega gjörsamlega óþolandi. Að við skulum alltaf vera að hugsa þetta til svona skamms tíma og þessi óvissa sé stöðugt í gangi sem snýr að þessu mikilvæga þætti sem til dæmis sjúkraflug í landinu. Þetta það sem var að koma frá Reykjavíkurborg en á sama tíma kemur skýrsla frá stjórnvöldum sem snýr að lendingarstöðum í sjúkraflugi á landsvísu. Ágætis skýrsla sem kom inn á vef Stjórnarráðsins núna áramótin. Það sem bent á mikilvægi þess að styrkja og byggja upp ákveðnar staðsetningar í sjúkraflugi á Íslandi og ber að fagna þeirri umræðu. En það greinilegt að það misjafnt hvað mennirnir hafa í þessu málefni sem snúa að sjúkraflutningum í landinu með flugi, sem gríðarlega mikilvægt í þessu landi. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegur forseti. Í stjórnarsáttmála nýrrar ríkisstjórnar Þýskalands sem tók við völdum núna í byrjun desember kemur fram að áfram skuli unnið að því markmiði að Evrópusambandið verði eiginlegt sambandsríki. Þetta að vísu ekki fyrsta ákall Þjóðverja evrópskt sambandsríki, en mér að vitandi þetta í fyrsta sinn sem slíkt ratar inn í þýskan stjórnarsáttmála. Þetta eru því mikil tíðindi frá þessu áhrifamikla fjölmennasta ríki Evrópusambandsins. Þróunin innan Evrópusambandsins hefur óumdeilanlega verið í átt að stórauknum samruna. Engu að síður væri fróðlegt að heyra afstöðu ESB-flokkanna hér á Alþingi, Samfylkingar og ekki síður Viðreisnar sem var stofnuð einvörðungu vegna afstöðunnar til ESB, til þessara drauma þýskra skoðanasystkina þeirra, drauma eiginlegt evrópskt sambandsríki. Afstaða Pírata ef til vill meira á huldu. Sem sagt, hvernig hugnast ESB-flokkunum hér á Alþingi hugmyndir evrópskt sambandsríki og þessi vatnaskil hjá leiðandi ríki í ESB-samstarfinu? Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, ég vil gera hér umtalsefni mínu mikilvægi þess að, sérstaklega lýðræðislegu tilliti, að hér fari fram opin og hreinskiptin umræða stöðu okkar sem samfélags í faraldrinum og hvernig við erum að takast á við faraldurinn. Og þá þurfum við að þora að taka umræðuna frá mörgum sjónarhornum sem mér finnst hafa eftir 2 ára veru að verða í faraldrinum einskorðast svolítið bara út frá sóttvarnar sjónarmiðunum og maður finnur það bara almennt í samfélaginu að það svolítið verið að stíga á hættulega braut í að fara að gagnrýna eitthvað eða að spyrja spurninga. En við verðum að taka þessu umræðu og ég vil nú bara segja það, mér finnst, ég get bara tekið undir það að ríkisstjórnin hefur mörgu leyti bara brugðist í þessu það að hafa umræðuna víðar afleiðingarnar af takmörkunum hvernig á að bregðast við og þar þurfum við líka að fara að byrja að ræða eftirköstin. Hvað eru margir, af því að umræðan snýst svolítið mikið atvinnurekendur og hvernig við eigum að halda atvinnulífinu og til þess að fólk haldi störfunum. Það nefnilega málið. Það töluvert af fólki sem þá kannski frekar á lágu launum, sem hefur fallið úr starfi og þarf virknistuðning sem komast aftur til starfa en hafa líka verið kannski bara á 70–80% launum síðustu 2 árin og hafa ekki mikla tekjur fyrir. Hvaða félagsleg og andleg áhrif hefur þetta og hvernig ætlum við að takast á við þetta?
Og líka bara spurningar eins og læknar eru byrjaðir að spyrja núna. Er betra að nýta starfsfólkið í að þjónusta inn í heilbrigðiskerfinu eða vera að taka sýni og annað slíkt? Er betra að nota fjármunina í að byggja upp heilbrigðiskerfið í geðheilbrigðismálum og annað heldur en að nota þau í þessa víðtæku skimanir? Við þurfum að þora að taka þessa umræðu, fjölmiðlar, alþingismenn og samfélagið allt. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir. Hæstv. forseti, mig langar til þess að beina sjónum okkar út fyrir landsteinana. Íbúar á Tonga, eyjaklasa í Suður-Kyrrahafi, glíma nú við afleiðingar sprengigoss. Tonga er líklega eins langt frá Íslandi og hugsast getur, en við getum samt vonandi sett okkur í spor fólksins sem býr þar. Við þekkjum afleiðingar náttúruhamfara, eldgosa, öskufallið, jarðskjálftana og allt raskið sem þeim fylgir og gleymum þeim ekki, íbúunum á Tonga. En gleymum ekki heldur Afganistan, landi sem er á barmi hungursneyðar af mannavöldum. Getum við sett okkur í spor Afgana? Það er ástæða til að spyrja því. Ísland hefur átt í náinni samvinnu við stjórnvöld í Afganistan í tæplega 2 áratugi á vettvangi NATO og Sameinuðu þjóðanna. Þar höfum við tekið þátt í uppbyggingu í kjölfar stríðs og reyndar áratuga langra átaka. En talibanar eru aftur búnir að ná völdum í Afganistan. Þökk sé óskiljanlegum og ófyrirgefanlegum samningi sem Bandaríkjastjórn gerði við þá. Trump teppalagði fyrir brotthvarfið og Biden þurfti ekki annað en að gefa fyrirskipunina. Og her Bandaríkjamanna og bandamanna þeirra var á brott. Annar eins afleikur er vandfundinn í sorglegri sögu Afganistans. Forseti, það er búið að taka konur úr leik í Afganistan. Allir sem geta hafa flúið land eða eru af illri nauðsyn í stofufangelsi eða felum. Eignir Afganistans eru frystar. Það þýðir að venjulegt fólk getur ekki farið í banka og náði peningana sína því það engir peningar í bankunum. Rúmlega helmingur Afgana, tæplega 25 milljón manns, þarf á neyðaraðstoð að halda núna og þau hafa ekki hugmynd það hvaða næsta máltíðin kemur. Eins og alltaf þjást börnin mest og deyja fyrst. Það hefði mátt afstýra þessum hörmungum, þær eru mannanna verk og á þeim ber Ísland líka ábyrgð. Hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bjarni Jónsson tekur til máls. Já, forseti. Í upphafi vikunar féllu minnst 6 snjóflóð í Súðavíkurhlíð og er mildi að ekki hlaust mannskaði af. Bragi Þór Thoroddsen sveitarstjóri Súðavíkur lýsti ástandinu í Súðavíkurhlíð sem ólíðandi og sagði meðal annars það, tilvitnun. Blessunarlega hefur ekki orðið stórskaði út á hlíðinni en þegar fólk er að sleppa með skrekkinn allnokkuð oft að því virðist hvort sem það er frá grjóti eða snjóflóðum, þá er það nú ekki bara þannig að einhvern tímann kemur að því að einhver sleppur ekki, tilvitnun lýkur. Það er mikilvægt að innanríkisráðherra og Alþingi tryggi það í samgönguáætlun og með nauðsynlegum fjárveitingum að ráðist verði í Súðavíkurgöng á milli Álftafjarðar og Skutulsfjarðar í Ísafjarðardjúpi og sú jarðgangagerð þolir ekki lengri bið. Þá þarf strax að efla snjóflóðavarnir á Kirkjubóls og Súðavíkur hlíðum og tryggja vegi gegn grjót og aurskriðum uns jarðgangagerð er lokið. Auk þess að tryggja ferðaöryggi fólks munu slík jarðgöng fela í sér byltingu fyrir byggðarlagið og opna á frekari tækifæri til uppbyggingar atvinnulífs og samfélags á svæðinu. Þá er vert að benda á að það samrýmist ekki áætlunum stjórnvalda orkuskipti að ætla ískalki að brenna jarðefnaeldsneyti vegna óbreyttra kerfisáætlana Landsnets og viljaleysis og arðsemiskrafna Orkubús Vestfjarða til þess að bæta afhendingaröryggi og framboð á raforku í Súðavík. Lagning strengs göng væri bæði öruggari og ódýrari og vegur upp á móti kostnaði við göngin. Auk þess orkuskipti framundan við hafnir og í samgöngum sem eru nánast ógerningur miðað við framboð á raforku í Súðavík innan við 2 megawatt. Jarðgöngin munu tryggja ferðaöryggi fólks, opna gott aðgengi fyrir framtíða byggingarland, stuðla að sjálfbærri uppbyggingu atvinnulífs og skapa samfélaginu á svæðinu
enn frekari tækifæri til vaxtar. Hér þarf strax að bregðast við, það til svo margs að vinna. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Jódís Skúladóttir. Herra forseti. Nú hefur allsherjar- og menntamálanefnd hafið endurskoðun á lögum heiðurslaun listamanna. Það sem slær mig í þessari vinnu hinn óljósi tilgangur með heiðurslaununum. Annars vegar þau félagslegu sjónarmið að listamenn eigi takmörkuð lífeyrisréttindi og því sé verið að styðja við þá listamenn sem hafa varið starfsævi sinni til listastarfa. Hins vegar eru það sjónarmið heiður sem að listamanni veitt fyrir mikinn árangur jafnt á Íslandi og jafnvel á erlendri grundu. Þessi sjónarmið fara einfaldlega ekki alltaf saman og ég hefði nú talið mikilvægt að annað yrði barist á vettvangi stéttarfélaga og inn í þeim hluta, en hins vegar það þetta gildishlaðna orð heiður. Þegar við erum að veita heiðurslaun þá langar mig að koma inn á þann fjölda pósta sem við fengum hér fyrir jólin varða veitingu heiðurslauna. Sögu heiðurslaunanna má rekja allt til 1890 og eitthvað og við búum svo vissulega í öðru samfélagi í dag en við gerðum þá. Bylgjur MeToo hafa dunið yfir undanfarin ár og því ber að fagna. Nú hef ég verið að fá marga pósta og margar ábendingar það að það sé ekki viðeigandi að þessi bylgja nái inn í lista yfir heiðurslaun listamanna. Mig langar því bara að varpa því fram hvað öðruvísi við listamenn heldur en fótboltamenn eða valdamenn í viðskiptalífinu. Af hverju eiga þeir síður að sæta ábyrgð? Endurskoðun laganna mikilvæg og fyrstu skrefin komin á stað og ég vona að við komumst að ásættanlegri niðurstöðu. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti. Við í Viðreisn, þingflokkur Viðreisnar, höfum gert svolítið í því frá því að faraldurinn hófst að kalla eftir því að þingið hefði meiri aðkomu að þeim ráðstöfunum sem gripið til og hefði hlutverki að gegna þegar kemur að því að fara yfir þau mál. Við fórum fram á það sem að heilbrigðisráðherra varð við á sínum tíma að hér yrði gefin á 2 vikna fresti skýrsla svona almenns eðlis stöðu sóttvarnamála. En við höfum tekið þetta aðeins lengra með því að senda forseta Alþingis bréf þar sem við óskum eftir því að heilbrigðisráðherra og fjármálaráðherra og eftir atvikum aðrir ráðherrar gefi Alþingi skýrslu samdægurs eða eins fljótt og auðið í kjölfar þess að tilteknar sóttvarnaaðgerðir eru kynntar eða framlengdar af hálfu stjórnvalda. Og þá erum við ósk eftir því að skýrslugjöfin feli í sér upplýsingar forsendur að baki ákvörðunum, fyrirhugaðan árangur og áhrif á samfélagið að öðru leyti og það verði upplýst þá samdægurs eða eins fljótt og auðið til hvaða aðgerða verði gripið til þess að mæta efnahagslegum og félagslegum afleiðingum sóttvarnaaðgerða hverju sinni. Það ekki bara þingflokkur Viðreisnar sem hefur kallað eftir þessu hér í þinginu á undanförnum mánuðum, það hafa fleiri þingmenn gert og það var auðvitað eftirtektarvert að heyra afbragðsræðu hv. þingmanns Vilhjálms Árnasonar hér áðan þar sem hann benti mjög réttilega á það að ríkisstjórnin hafi klikkað talsvert mikið þegar kemur að því að veita þinginu það tækifæri til þess að sýna framkvæmdarvaldinu aðhald. Svo langar mig aðeins að bregðast við spurningu sem var borin upp hér af hv. þingmanni Diljá Mist Einarsdóttur. Mér líkar ekki að Evrópa breytist í eitt miðstýrt og niðurnjörvað sambandsríki, en ég kann talsvert betur við það að ríki Evrópu eigi með sér öflugt samstarf þar sem að lýðréttindi, mannréttindi, félagslegt réttlæti og efnahagslegur framfarir eru látnar ráða frekar heldur en að sú einangrunar og þúfnahyggja sem oft hér nefnd í sölum Alþingis fái að ráða. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínadóttir Gunnarsdóttir.
Virðulegi forseti. Heimilisofbeldi er útbreitt og mjög falið vandamál í íslensku samfélagi, líkt og víða annars staðar enda flókið fyrirbæri. Ofbeldi getur verið andlegt, fjárhagslegt, líkamlegt og kynferðislegt. Þó áverkar af líkamlegu ofbeldi séu auðgreinanlegri hefur fyrir löngu verið sýnt fram á það að andlegt ofbeldi valdi jafn miklum ef ekki meiri skaða en líkamlegt ofbeldi. En það er erfiðara að sanna. Oft eru börn í spilinu og börn þurfa ekki sjálf að verða fyrir ofbeldinu né verða beint vitni að því til þess að þjást. Afleiðingar heimilisofbeldis fyrir börn eru alvarlegar og geta náð langt fram á fullorðinsár. Það skiptir því miklu máli að koma með öllum ráðum í veg fyrir það að barn þurfi að búa við ofbeldi nokkurs konar. Foreldrum ber samkvæmt lögum skylda til að vernda börnin sín gegn ofbeldi. Þegar að minnsta kosti eitt foreldri barns er álitið forsjárhæft, lætur barnavernd sig málið jafnan ekki varða, enda kemur það í hlut hins hæfa foreldris að vernda barni gegn ofbeldi, leiki grunur á það. Vandinn hér er sá að það kerfi sem foreldrum er gert að leita til barni sínu til verndar lítur ekki á málið sem verndarmál í þágu barnsins heldur sem deilu á milli foreldranna. Að lögum eru það farnar leiðir til þess að innan gæsalappa sætta ágreining foreldranna það sem verður andlag deilunar, forsjá, búseta og umgengni. Við höfum byggt upp kerfi þar sem börn sem búa við ofbeldi falla á milli skips og bryggju. Þau verða að aukaatriði í máli sem afgreitt er sem deila á milli fullorðinna einstaklinga, jafnvel þó ekki sé ágreiningur annað en það hvort ofbeldi hafi verið beitt eða ekki. Í kerfi sem þessu er foreldrum sem hafa það eitt að markmiði að vernda börnin sín gegn öllu ofbeldi líkt og lög gera kröfu þeim er gert með öllu ómögulegt að sinna þeirri lagaskyldu sinni. Því spyr ég, þegar kerfið horfir á foreldra í þessari stöðu sem jafningja í deilum og sem andstæðinga sem þarf að sætta, þá er mér spurn, hver á að passa upp á barnið? Þá tekur loks til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Herra forseti. Ísland er eyja en ekki eyland í samfélagi þjóða. Það svíður í hjartað þegar maður hlustaði á hv. þingmann Þórunni Sveinbjarnardóttur ræða stöðu mála í Afganistan og litlu börnin þar sem þar búa í bullandi hættu alla daga. Við sem búum hér á Íslandi, við þekkjum þetta ekki. Við skiljum þetta ekki. Við vöknum til verka á morgnana, förum með börnin okkar á leikskóla og búum í nánast vernduðu umhverfi. En þegar maður hugsar út fyrir landsteinana þá blasa við okkur börn í flóttamannabúðum. Og þau búa ekki við það atlæti sem við teljum eðlilegt og rétt að börnum sé boðið upp á. Mig langar til þess að hrósa ríkisstjórninni fyrir það að hafa aukið við þann fjölda Afgana sem verið er að taka á móti, sem fólst í því að taka á móti mæðrum og börnum sem eru á vergangi. Og þetta er auðvitað bara frábært að þetta sé að gerast, en við getum gert svo miklu meira. Mig langar að nefna móttöku flóttamanna hér á Íslandi. Margir hverjir búa við mjög slæmt atlæti í gömlu herstöðinni og lítið það hugsað. Það eru örfá sveitarfélög sem eru tilbúin til þess að taka við flóttamönnum og það er eiginlega bara til skammar að þannig sé þessi íslenski veruleiki í því. Ég lít þannig á að við berum öll ábyrgð sem einstaklingar á því hvernig okkur farnast í þessum heimi og við höfum að axla þá ábyrgð. Þá er tekið fyrir annað dagskrármálið, sérstök umræða, staðan í heilbrigðiskerfinu. Málshefjandi er hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir og hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson verður til andsvara. Hefst nú umræðan og til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti.
velkist nokkur í vafa það hvort Landspítalinn sé að glíma við fjárhags- og mönnunarvanda, líkt og raunar má segja allt heilbrigðiskerfið. Heilbrigðiskerfið er undirfjármagnað. Vandinn í heilbrigðiskerfinu stafar annars vegar af langvarandi vanfjármögnun og hins vegar af þeirri jákvæðu staðreynd að þjóðin er að eldast þar sem æ fleiri ná háum aldri. Ég lít svo á að ég þurfi ekki að tína til heimildir og tölu til að færa rök fyrir því í þessari stuttu umræðu. Þessar staðreyndir sýna ýmsar skýrslur og greiningar. Auk þess höfum við öll orðið vitni af því í heimsfaraldrinum hvaða áhrif sveltistefna undanfarinna ára hefur haft á heilbrigðiskerfið. Hún hefur leitt til þess að ekkert svigrúm er til að takast á við áföll og hún leiðir til þess að íslenska heilbrigðiskerfið fjarlægist markmiðið að Ísland sé í fararbroddi annarra þjóða þegar litið er til heilsufalls, gæða og aðgengis að heilbrigðisþjónustu. Sveltistefna sem núverandi ríkisstjórn ætlar að keyra áfram, þó það blasir við öllum sem vilja sjá að sú stefna er að reynast okkur ákaflega kostnaðarsöm nú í heimsfaraldri. Ákalli eftir auknu fé í heilbrigðisþjónustuna svarar ríkisstjórnin með því að setja aðhaldskröfu á stofnanir. Það á hvorki að takast á við alvarlega mönnunarvanda né veita sérstöku fjármagni til að mæta öldrun þjóðarinnar. Stjórnvöld verða að geta hugsað út fyrir heimsfaraldurinn og neyðaraðgerðir. Þau verða að setja niður áætlanir með hvaða hætti þau ætla að mæta þeim áskorunum sem fylgja fleiri eldra fólki sem þarfnast heilbrigðisþjónustu og skorti á starfsfólki til að sinna þeim sem þarfnast umönnunar. Nú þegar fjárlög fyrir árið 2022 liggja fyrir þar sem stóru upphæðirnar í aukningu á milli ára til Landspítalans fara í húsbyggingar, launa- og verðlagsbætur, er ljóst að spítalinn verður að skera niður þjónustu til að halda sér innan fjárlaga. Áætlað er að niðurskurðurinn verði 1.600 milljónir króna. Stjórnendur Landspítalans hafa bent á að fjármagn vanti til að halda uppi sama þjónustustigi í ár og var í fyrra til að halda uppi óbreyttum rekstri og að við það bætist álag vegna fólksfjölgunar á árinu 2022 og öldrunar þjóðarinnar. Þetta er hæstv. Heilbrigðisráðherra fullljóst og hlýtur því að hafa einhverjar hugmyndir það hvað eigi undan að láta í þjónustu við sjúklinga vegna þessara ákvarðana stjórnarflokkanna hvar á að skera niður. Í svörum hæstv. ráðherra hér á eftir fáum við væntanlega að vita allt það. Herra forseti, mönnunarvandi í heilbrigðiskerfinu hefur verið að magnast ár frá ári. Heilbrigðisstarfsfólk var undir miklu álagi fyrir faraldurinn en nú hefur keyrt þverbak. Fólki kemst ekki í sumarfrí, er kallað til vinnu á jólum, á stórhátíðum og fæðingarorlofi, svo dæmi séu tekin. Þeir sem þurfa að leita sér lækninga vilja að heilbrigðisstarfsfólk hafi fengið góðan nætursvefn, náð að hvílast og sé árvökult við sín störf. Nú stundir er því miður ekki hægt að ganga að því vísu. Hvaða áætlanir eru stjórnvöld með til lengri og skemmri tíma til að bæta ástandið? Eitthvað mikið þarf að koma til. Það þarf ekki aðeins að hækka laun heilbrigðisstarfsfólks, heldur þarf að bæta vinnuaðstöður, bæta líðan þeirra og minnka álagið. Minnka líkurnar á kulnun í starfi og mistökum vegna þreytu og álags. Umbætur eru aðkallandi svo að heilbrigðisstarfsfólk haldist í vinnu og hinir sem hafa yfirgefið heilbrigðisvettvanginn vilji snúa þangað aftur. Og finna það leiðir til að fjölga nemendum í verknámi. Heilbrigðiskerfi verður ekki bætt nema ráðið sé í þessar aðgerðir og það verður að byrja strax á markvissum aðgerðum. Herra forseti, stjórnendur heilbrigðisstofnana út landin bentu á í umsögnum sínum fjárlagafrumvarpið að þjónustu sérgreinalækna við íbúa landsins sem sé verulega misskipt eftir búsetu. Heilbrigðisstofnanir á landsbyggðinni hafa sumar freistast til að taka fé af öðrum rekstrarliðum til að fá til sín sérfræðilækna. Þessi mismunun á aðgengi að þjónustu sérfræðilækna stuðlar að enn frekari byggðaójöfnuði. Réttast væri að Landspítalinn tryggði heimsóknir tiltekinna sérfræðilækna með reglulegu millibili út til landshlutanna. Hvað ætlar hæstv. Heilbrigðisráðherra að gera til að jafna stöðu fólksins í landinu að þessu leyti? Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson.
Hæstv. forseti. Hv. þingmaður Oddný Harðardóttir er hér málshefjandi mikilvægrar umræðu stöðuna í heilbrigðiskerfinu og ber að þakka. Bæði að mikið hefur reynt á kerfið í gegnum þann heimsfaraldur sem við höfum verið að feta okkur í gegnum og nú í hartnær 2 ár og áskoranirnar voru nægar fyrir. Einnig dregur hv. þingmaður hér fram þær áskoranir sem við þurfum að huga að óháð faraldrinum og snúa að breyttri aldurssamsetningu þjóðarinnar og fjármögnun til framtíðar því tengt. Hv. þingmaður dregur hér sérstaklega fram nokkrar áherslur sem ég ætla að bregðast við, hæstv. forseti. Fyrst fór hv. þingmaður hér yfir fjárhagslega getu Landspítala Háskólasjúkrahúss til þess að halda uppi sama þjónustustigi og frá fyrra ári og mæta þessum áskorunum sem að felast í breyttri aldurssamsetningu. Og þetta hangir saman. Útgjaldaheimild spítalans á þessu ári er 90 milljarðar króna, samanborið við 80 milljarðar frá árinu á undan. Og þannig að hækkunin er 10 milljarðar eða 12,5% á verðlagi hvors árs og þetta er 3% raunaukning. Þá má gera ráð fyrir að áskoranir vegna faraldursins verði bættar í fjáraukalögum ársins og verðlagsforsendur eru bættar samkvæmt forsendum fjárlaga sem og launabreytingar og þar á meðal kostnaður vegna betri vinnutíma í vaktavinnu. Landspítalinn hefur fengið samþykkt á fjárlögum þessa árs viðbótarfjármagn til reksturs 6 hágæslurýma, þar af eru 2 þegar tilbúin, og 30 endurhæfingarrýma á Landakoti og nýrrar farsóttardeildar til þess að létta álagi af öðrum deildum og gera spítalanum betur kleift til að mæta þessum áskorunum. Það er rétt að örfjölgun í hópi eldra fólks er og verður mjög mikil áskorun, bæði hér á Íslandi og auðvitað alls staðar í heiminum. Samkvæmt mannfjöldaspám Hagstofu Íslands mun öldruðum fjölga úr 12,9% af mannfjölda árið 2022 í 16,4% 2030. Þessar mundir er 7. hver landsmaður 65 ára og eldri en árið 2050 verður 4. hver landsmaður á þeim aldri. Á móti mun fólki á vinnubærum aldri fækka. Það hefur í för með sér að ekki er einungis fleiri sem þjónustuþörfin eykst, heldur fækkar þeim sem veitt geta þjónustuna og þeim sem standa undir skatttekjum ríkisins til að greiða fyrir hana. Þetta eru miklar áskoranir, virðulegi forseti. Í annan stað, og það kallar á breytingar á skipulagi, aðferðum og mannauði og tækni, nýsköpun, rannsóknum, fjarheilbrigðisþjónustu og þessa umræðu. Það er mjög mikilvægt að taka þessu tengt, að ég tala ekki lýðheilsutengdar forvarnir sem við verðum að fara að auka til að mæta þessu. Í annan stað kemur hv. þingmaður hér inn á mönnunarvandann og áætlanir stjórnvalda að mæta þeim vanda. Mönnun í heilbrigðisþjónustu er alþjóðleg áskorun eins og ég sagði og vaxandi samkeppni verður heilbrigðisstarfsfólk, hæft heilbrigðisstarfsfólk. Og þetta er ekki spurning hvort heldur hvernig við mætum þessum áskorunum þegar kemur að heilbrigðis og reyndar líka félagslegri þjónustu. Það verður gert meðal annars með því að tryggja áfram öflugt menntakerfi, fjárfesta í menntun og þjálfun heilbrigðisstarfsfólks á framhalds- og háskólastigi víðs vegar land og skapa samkeppnishæfar starfsaðstæður og kjör heilbrigðisstétta. Og það hefur margt mjög verið vel gert hér á undanliðnum árum til að mynda á sviði sérgreinalækninga þegar kemur að menntun. Og hlutverk Landspítala háskólasjúkrahúss er meðal annars að vera háskólasjúkrahúss og skapa þennan vettvang fræða, vísindarannsókna og klínískrar þjálfunar. Og nemendur á Landspítala eru árlega 2000 talsins frá öllum eða flestum menntastofnunum sem mennta heilbrigðisstarfsfólk. Meiri hluti sérnámslækna fer fram á Landspítala sem er einnig með samstarf við Þróunarmiðstöðina og sjúkrahúsið á Akureyri. Þá hefur Þróunarmiðstöð íslenskrar heilsugæslu utan sérnám í heimilislækningum sem er kennt á 50 viðurkenndum kennslustofnunum víða landið. Landspítalinn hefur einnig skipulagt klínískt sérfræðinám fyrir hjúkrunarfræðinga. Landsráð sem forveri minn skipaði hér í maí síðastliðnu ári er samráðsvettvangur mönnun og menntun í heilbrigðisþjónustu
og þar hafa komið mjög góðar tillögur til þess að kortleggja sviðið og mæta þessum áskorunum. Í þriðja lagi kom hér hv. þingmaður inn á byggðajöfnun með heilbrigðisþjónustu allt land og hlutverk Landspítalans háskólasjúkrahúss í því tilliti og ég ætla að koma að því hér síðar, virðulegi forseti. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil byrja á að þakka hv. þingmanni fyrir að koma þessari umræðu á og við erum hér að ræða vanda Landspítala háskólasjúkrahúss og heilbrigðiskerfisins vegna COVID. Að fá COVID-19 veiruna og veikist illa, þá er viðkomandi komin í forgang í heilbrigðiskerfinu. Að þurfa nauðsynlega meðferð vegna krabbamein er ekki í forgangi í heilbrigðiskerfinu. Að brotna illa og þurfa nauðsynlega aðgerðir vegna þessa er ekki í forgangi í heilbrigðiskerfinu. Að þurfa nauðsynlega að fara í hné eða með aðgerð er ekki í forgangi í heilbrigðiskerfinu. Fullorðið fólk sem getur ekki unnið vegna þess að það þarf nauðsynlega aðgerð er sett á biðlista svo mánuðum eða árum skiptir. Og það bara vegna þess að það fær ranga meðferð í kerfinu. Það fékk ekki réttláta meðferð og það slasaðist eða veiktist ekki rétt. Það er eitthvað að kerfi sem við erum komið með á það stig að við ætlum að láta stóran hóp fólks, veiks fólks, grotna á biðlista. Að vera á biðlista í ár eða lengur er ótrúleg pyndingastarfsemi. Ég hef fengið COVID-19 og ég hef verið meira ár á biðlista. Hvort er verra? Biðlistin er 100 sinnum verri. Þar er verið að setja fólk í ótrúlega vanda en á sama tíma eru Sjúkratryggingar Íslands að auka á vandann. Það er ekki samið við sjúkraþjálfara, það er ekki samið við talmeinafræðinga, það er ekki samið við sérgreinalækna og komið í stríð við annað sjúkrastofnun SÁÁ. Ég spyr ráðherra, hvað ætlar hann að gera í þessu máli? Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, íslenskt heilbrigðiskerfi er gott. Ég ætla að endurtaka þetta. Íslenskt heilbrigðiskerfi er gott í öllum alþjóðlegum samanburði. Þetta er þekkingar- og þjónustudrifin þjónusta og þar skiptir starfsfólkið auðvitað lykilmáli. Þess vegna skipta starfsaðstæður, kjör, menntun og endurmenntun þessara stétta lykilmáli. En virðulegur forseti, mér þykir þrátt fyrir það að það sé ýmislegt sem megi bæta og ýmislegt sem megi gera betur, að þá eigum við það til að tala niður hið frábæra íslenska heilbrigðiskerfi. Það er meðal annars gert með orðum eins og hv. þingmaður málshefjandi notaði hér áðan. Það er undirfjármögnun, það er vanfjármögnun og það versta sveltistefna. Þegar við ræðum íslenskt heilbrigðiskerfi þá virðist stærsti hluti umræðunnar fara alltaf í 3. stigs þjónustuna og helst í Landspítalann háskólasjúkrahúss, sem er auðvitað gríðarlega mikilvægur þáttur á heilbrigðiskerfinu okkar en er ekki allt heilbrigðiskerfi okkar. Ég tel, virðulegur forseti, að stóru spurningarnar sem við þurfum að svara núna til framtíðar er hvernig við hemjum útgjöld í 3. stigs þjónustunni. Þar er, eins og hv. þingmenn hafa komið inn á, öldrun þjóðarinnar bæði jákvætt en líka ákveðið viðfangsefni, en ekki síður lífsstílssjúkdómar. Og ég er ánægð með að heyra hæstv. Ráðherra nefna hérna áðan að lýðheilsa og forvarnir skiptir hérna lykilatriði. Og þegar við hér í þessum sal hugsum fjármögnun heilbrigðiskerfisins til lengri tíma litið, þá hlýtur lýðheilsa og aðgerðir hins opinbera til bættu lýðheilsu að vera algjört forgangsatriði. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldór Mogensen. Forseti. Már Kristjánsson, yfirlæknir smitsjúkdómadeildar COVID-19, sagði á opnum fundi velferðarnefndar í seinustu viku að á seinustu 10 til 15 árum
hefur verið litið á spítalann meira eins og fyrirtæki sem hafi verið rekið með straumlínustjórnun frekar en háskólasjúkrahús. Spítalinn hafi aukið afkastagetu en það hefur verið gert á kostnað rannsókna, menntunar og gæði þjónustu. En menntun fólks er útsæðið fyrir mönnun framtíðar. Sóttvarnalæknir sagði á sama fundi velferðarnefndar að ef ekki sé hægt að gera betur til að auka afkastagetu spítalans í faraldrinum, að þá þurfi að takmarka útbreiðslu COVID í samfélaginu. Það sem straumlínustjórnunin og sparnaðurinn á spítalanum kostar okkur er að við neyðumst til þess að grípa til harðari aðgerða til þess að koma í veg fyrir útbreiðslu. Hvað hefur þessi niðurskurður, þessi sparnaður, svo kallaði forseti, kostað okkur mikið? Það liggur fyrir að kostnaðurinn er gríðarlegur og það verður mjög flókið að setja krónutölu á hann. Glötuð störf, kólnun hagkerfisins, aukin misskipting, aukin einangrun fólks, vaxandi ofbeldi. Þetta er hinn raunverulegi fórnarkostnaður. Starfsmannaflótti af Landspítalanum og fordæmalaus starfsmannavelta hjúkrunarfræðinga er að miklu leyti vegna bágra kjara, mikils vinnuálags og því að kjaradeilu hafi lokið með gerðardómi á sínum tíma. Ef við getum ekki boðið upp á umhverfi sem styður við menntun og nýliðun og býður sanngjarn kjör og ásættanlegt vinnuálag, þá glötum við getunni til að byggja upp öflugt heilbrigðiskerfi til frambúðar. Væri ekki skynsamlegt að hækka laun og bæta kjör heilbrigðisstarfsfólks eins og hjúkrunarfræðinga til að auka nýliðun og koma í veg fyrir frekari flótta úr greininni og eins að verðlauna þau fyrir þær fórnir sem þau hafa fært í faraldrinum? Því að við getum bara byggt upp afkastagetu spítalans ef við erum tilbúin að launa þeim sem þar starfa. Svo langar mig að spyrja í lokin, hvernig ætlar ráðherra, heilbrigðisráðherra, svo að efla menntun og rannsóknir og tryggja að heilbrigðiskerfið fari ekki á hlið í næsta faraldri? Og ég er að spyrja hvernig, ekki að hann ætla að gera það, heldur hvernig ætlar hann að gera það, því að þetta skiptir gríðarlega miklu máli og er lykilatriði fyrir framtíð heilbrigðiskerfisins. Forseti minnir á að ræðutími er takmarkaður í umræðum af þessu tagi. Jódís Skúladóttir, hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, tekur næst til máls. Forseti. Mönnunarvandi heilbrigðiskerfisins má vera öllum ljós og mikilvægt að bregðast við því, sérstaklega í ljósi aðstæðna. Mig langar hins vegar að horfa til framtíðar og minna á að það er langhlaup að bregðast við þeim mikla mönnunarvanda sem blasir við til lengri tíma litið í heilbrigðiskerfinu og þá ekki síst á landsbyggðinni. Eins og fram hefur komið er heilsugæslunni ætlað að sinna allt að 90% af daglegum verkefnum heilbrigðiskerfisins. Það skýtur því skökku við að námstími læknanema er mjög takmarkaður tími tileinkaður þeim hluta sem sinnir nánast öllum fyrstu snertiflötum. Þannig eru sjúkrahús nær eina starfsumhverfið sem að nemar kynnast á fyrstu 5 árunum af 6 ára læknisnámi. Og beint verknám læknanema í heilsugæslu er 4 vikur og þar af 1 vika eða 5 virkir dagar í heilsugæslu út á landi. Það er gríðarlega mikilvægt að rétta þennan kúrs af. Fyrir því eru erlendar fyrirmyndir og það á að vera hægt að gera án þess að gefa á nokkurn hátt afslátt af faglegum grunni námsins. Áskorun þessa efnis hefur til dæmis verið send Læknadeild Háskóla Íslands frá framkvæmdastjórum lækninga frá heilbrigðisstofnunum land allt og ég tek undir þeirra mat. Þetta er mikið byggðamál og ég vil líka benda á mikilvægi þess að heilbrigðisnám, hvert sem það er, sé boðið upp í fjarkennslu frá háskólunum til þess að halda við þekkingunni og menntuninni allt land. Takk. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Virðulegi forseti, í júní 2020 átti ég samtal við hæstv. Fjármálaráðherra hér í þessum sal yfirvofandi verkfall hjúkrunarfræðinga,
Landlæknir hafi þá lýst því yfir að staðan í kjaradeilu hjúkrunarfræðinga væri ógn við glímuna við heimsfaraldur. Heilbrigðiskerfið yrði ekki rekið án hjúkrunarfræðinga. Í byrjun árs 2022 er staðan í heilbrigðiskerfinu fyrst og fremst ástæður þess að takmarkanir eru settar á fólk og hömlur á fyrirtæki. Við erum í dag fyrst og fremst að verja heilbrigðiskerfið. En enn dettur ríkisstjórninni ekki í hug að bregðast við með því til dæmis að beina kastljósinu að kjörum kvennastétta. Enn bólar ekkert á vinnu fjármálaráðherra sem átti að hefjast 2018 viðræður við aðila vinnumarkaðarins og fulltrúa sveitarfélaga til að tryggja jafnræði við launasetningu ólíkra starfsstétta hjá hinu opinbera, kjör hjúkrunarfræðinga vitaskuld meðal annars. Í þingsályktun Viðreisnar sem Alþingi samþykkti var talað að sérstakur kjarasamningur yrði gerður leiðréttingu á kjörum kvennastétta, sérstakar hækkanir til viðbótar við almennar hækkanir fyrir þennan hóp með samstöðu allra helstu samtaka innan verkalýðshreyfingarinnar sérstakt átak í þeirra þágu. Það vantar 250 hjúkrunarfræðinga. Það er viðvarandi flótti úr stéttinni. 5 árum frá útskrift velja margir hjúkrunarfræðingar að starfa utan kerfisins sem segir sögu verðmætamat samfélagsins. Staða hjúkrunarfræðinga er vitaskuld ekki eina áskorunin en augljós þáttur í mönnunarvandanum. Það gerðist lítið í þessu á síðasta kjörtímabili þrátt fyrir ítrekaðar fyrirspurnir hvernig þessari vinnu miðaði. Og ein stærsta breytan þessa stöðu sem ítrekaðar launagreiningar sýna fram á, konur eru með 15–20% lægri laun en karlar, er auðvitað kynskiptur vinnumarkaður. Nú þegar fátt annað er rætt í samfélaginu en heimsfaraldur og stöðu heilbrigðiskerfisins, þá hrópar þögn ríkisstjórnarinnar á okkur. Hvað ætlar hún eiginlega að gera til að bæta kjör kvennastétta? Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, mig langar hér við þessa umræðu og þakka fyrir hana, málshefjanda, að halda til haga 2 atriðum fyrst snúa að fjármögnun Landspítalans og heilbrigðiskerfisins í heild. Það er engum blöðum það að fletta að töluverðum fjármunum hefur verið bætt við í þessum efnum undanfarin misseri og ár. En ég held að megi færa rök fyrir því að það vanti töluvert upp á að minnsta kosti okkur þingmönnum sé gerð glögg grein fyrir því hvernig það skiptist, meðal annars hvað varðar nýframkvæmdir í steypuaðgerðir niður við Hringbraut, hvað er að fara í rekstur og svona uppbyggingu þess kerfis sem fyrir er og þar fram eftir götunum. Hv. þingmaður Halldór Mói sem kom inn á það hér í ræðu sinni að Már Guðmundsson hefði komið inn á það á opnum fundi velferðarnefndar í síðustu viku, inn á sjónarmið sín þar, en þar nefndi Már sömuleiðis að ég held að hann hafi orðað það allavega efnislega, ég held að sé orðrétt þannig, að það væri alveg sama hvað við settum mikla peninga inn í kerfi núna, það myndi ekki leysa það vandamál sem heilbrigðiskerfið stendur frammi fyrir. Og þar vísaði hann til mönnunar. Og það er auðvitað gagnrýnivert að mönnunarvandinn komi svona, ég leyfi mér að segja, aftan að okkur, aftan að stjórnvöldum. Miðað við það hvernig aldurssamsetning þjóðarinnar þróast, þá ætti þetta að vera með fyrirsjáanlegustu vandamálum sem við glímum við. Að sjá hver þróun á þörf fyrir heilbrigðismenntað fólk er, og það er eiginlega alveg magnað að fylgjast með því núna að við séum á þessum síðustu dögum að ganga til aðgerða til að hleypa nokkrum hjúkrunarnemum aukalega áfram í námi í stað þess að halda við stífan klásus eins og gert hefur verið árum saman. Þegar þörfin fyrir þessa menntun er jafn æpandi á rauninni núna. Ég ætla að láta þetta duga hér í fyrri umferð. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, í gær ræddi ég hér við hæstv. Forsætisráðherra hvaða áform væru uppi að styrkja heilbrigðiskerfið, mikilvæga almannaþjónustu sem var í veikri stöðu fyrir Covid, en faraldurinn hefur svo sannarlega dregið upp enn verri mynd. Því miður fannst mér ekki birtast nein skýr sýn í svari hennar.
Ég hlustaði líka spenntur á viðtal við hæstv. Heilbrigðisráðherra í Kastljósi fyrir fáeinum dögum og þar var sama uppi á teningum. Vissulega góð fyrirheit en óljóst hver áformin eru. Þau vísa bæði í aukna fjármuni til heilbrigðismála. En ef frá eru dregin beinn kostnaður við Covid, fólksfjölgun, lýðfræðileg þróun, kjara- og vinnutímasamningar og bygging nýs spítala, þá er vandséð að nokkra aukningu sé að ræða. Það vantar til dæmis 2 milljarða í undirliggjandi rekstur spítalaþjónustu í fjárlögum. Einungis sjúkrahúsin 2, fyrir utan allt hitt, geta með þessu aðeins sinnt óbreyttri þjónustu, ekki bætt við hana. Og ríkisstjórnin hefur núna haft 4 ár til að átta sig á vandanum og móta skýra stefnu, en því miður hefur umræðan framtíðarstefnu þessa málaflokks einkennst af ágreiningi á milli einstakra stjórnarflokka. En nýjum heilbrigðisráðherra til uppörvunar þá hefur hann skýran stuðnings mikils meirihluta þjóðarinnar fyrir betur fjármagnir og opinberri heilbrigðisþjónustu og það ætti að minnsta kosti ekki að tefja verkið. En meðal brýnustu forgangsverkefna að ráðast í núna það er að bæta starfskjör og starfsaðstæður heilbrigðisstarfsfólks sem er margt örmagna eftir 2 ára ómanneskjulegt álag. En betri mönnun, þó hún sé mikilvæg, þá mun hún ekki ná fram nema það sé bætt kröftuglega í, annars missum við þetta fólk burtu til annarra starfa. Máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég þakka hv. þingmanni Oddnýju Harðardóttur fyrir frumkvæðið að umræðu stöðuna í heilbrigðiskerfinu. Þar er sannarlega mikilvægt að horfa til framtíðar samhliða lausna viðfangsefna samtímans. Eins og fram kom í máli hæstv. ráðherra hér fyrir umræðunni er mönnun heilbrigðiskerfa áskorun á heimsvísu. Og þó störf við heilbrigðisþjónustu breytist með tækniþróun eins og annars staðar á vinnumarkaði, liggur fyrir áfram verður mikil og vaxandi þörf fyrir fólk til starfa í heilbrigðisþjónustu. Við verðum þess vegna að einblína á leiðir til að byggja upp mannauð til langrar framtíðar. Nám í mörgum heilbrigðisgreinum hefur þá sérstöðu að búa við fjöldatakmarkanir vegna skorts á verknámsplássum þar sem færri komast að en vilja. Úrlausnarefnið er því að skapa námsumhverfi sem getur tekið á móti öllu því hæfa fólki sem hefur áhuga á störfum á þessu sviði og þörf er fyrir. Það var því gott að fá þær fréttir í gær að núna yrði tekið á móti öllum þeim hjúkrunarnemum sem náðu fyrsta misseриsprófum bæði við Háskólann á Akureyri og Háskóla Íslands. Á opnum fundi velferðarnefndar í síðustu viku, sem hér hefur verið vitnað til í umræðunni, kom einmitt fram í máli Más Kristjánssonar að gera þyrfti gangskur í því að bæta getu og aðstöðu til að mennta fólk í tengslum við heilbrigðiskerfið. Það væri útsæðið til framtíðar. En að lokum vil ég leggja áherslu á það að námsplássin, námsumhverfið sem verður búið til verði fjölbreytt, veiti þjálfun við ólíkar aðstæður í ólíkum byggðarlögum á ólíkum sviðum, þar verði tækni fjarnáms og fjarvinnu notuð til nýrrar nálgunar, menntasjóði beitt þar sem við á og ég hef miklar væntingar til þess að landsráð mönnun og menntun í heilbrigðisþjónustu fari í þetta verkefni og horfi út fyrir boxið. Tekur til máls að nýju hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Heilbrigðiskerfið á við ýmis vandamál að stríða. Það er mannekluvandi, fjársvelti, biðlistavandi og síðan vandi eldra fólks sem situr fast inn á sjúkrahúsinu vegna þess að ríkisstjórnin hefur ekki fundið viðunandi úrræði fyrir þetta fólk. Og svona mætti lengi telja. Vandamálin er fjölbreytt og fyrirfinnast út allt kerfið og staðan virðist aldrei batna.
Jafnvel fyrir Covid-19 virðist staðan aðeins versna ár frá ári. Í dag, þegar yfir 1000 smit greinast á degi hverjum, ekki skrítið að staðan sé slæm. Sjúkrarýmum hefur fækkað miðað við íbúafjölda undanfarna áratugi, en þrátt fyrir það ekkert útlit fyrir að þeim muni fjölga verulega á næstu árum, jafnvel þó verið sé að byggja hér hátæknisjúkrahús. Áætlun fjölgun hjúkrarrýma halda ekki við fólksfjölgun, hvað þá í ljósi öldrunar þjóðarinnar. Mönnum víðs vegar langt undir eðlilegum viðmiðum. Sem dæmi má nefna að nú starfa 22 geðlæknar á Landspítalanum í 19,7 stöðugildum, en þörf á 31 stöðugildi til að tryggja viðunandi þjónustu. Þá margvísleg dæmi samskiptaörðugleika milli stjórnvalda og einkarekinna aðila sem sinna heilbrigðisþjónustu. En að lokum ber að þakka því starfsfólki sem hefur lagt á sig þvílíka vinnu við að tryggja að heilbrigðiskerfið hrynji ekki í þessum faraldri. En þetta starfsfólk á síðan eftir að þurfa að taka á þeim vanda sem biðlistarnir hafa skapað í þessu kerfi, og hvernig í ósköpunum ætlum við að fara því og sjá til þess að þetta fólk örmagndist ekki algjörlega. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti. Ég vil þakka framsögumanni þessari umræðu og svör ráðherra. Í ljósi þess mikla álag sem á Landspítalanum frá upphafi kórónuveirufaraldursins erfitt að bera stöðuna saman nú og í eðlilegu árferði. Útgjöld til Landspítalans hafa hækkað 9,3 milljarða á árinu frá árinu 2019. Það jafngildir aukningu 12,4% eins og hér hefur komið fram á síðastliðnum 4 árum. Allar óskir fjárframlög vegna sérstakra aðgerða í Covid hafa verið samþykktar og ekkert upp á ríkissjóð að klaga í þeim efnum. Landspítalinn fær árið 2022, eins og heilbrigðisráðherra nefndi í sinni ræðu hér áðan, 2.000 milljónir eða allt sem beðið var vegna Covid. Þrátt fyrir það hefur minnihlutinn í þinginu hamast á því að eina leiðin til að auka afköst Landspítalans þessar mundir sé aukið fjármagn. Virðulegur forseti, á opnum fundi velferðarnefndar í síðustu viku svaraði Már Kristjánsson, formaður farsóttanefndar Landspítalans, slíkri spurningu minnihlutans eitthvað þessa leið: þó ríkissjóður legði allan sinn peninginn á reikning Landspítalans myndu afköst hans ekki aukast. Það eina sem Landspítalinn þarf færri sjúklingar. Hann þarf færri sjúklinga. Það er mikilvægt að við styrkjum rekstur Landspítalans til lengri tíma og fækkum á biðlistum með færri sjúklingum á Landspítalann. Biðlistar verða að vinna. Við verðum að vinna á biðlistunum með því að gera samninga við einkaaðila aðgerðir sem áður voru gerðar erlendis. Verðmæti hvers sjúklings sem aftur kemst í verðmætasköpun í samfélaginu eftir langvarandi veikindi okkur öllum kunn. Það má hrósa hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórssyni fyrir að nýta krafta einkaframtaksins með því að semja við Klíníkina og Orkuhúsið starfsmenn á þeirra vegum í tímabundnu verkefni á Landspítalanum og áhugaverð samvinna. Það auðvitað neyðarástand þegar grípa þarf til slíkra ráða og eina leiðin út úr kórónuveirufaraldrinum samstaða okkar aðeins með samvinnu vinnum okkur út úr vandanum. Kjaramál hjúkrunarfræðinga mjög mikilvægt að skoða og bera saman laun þeirra og við sambærilegar stéttir erlendis, bæði laun og vinnutíma. Máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, hver staðan í heilbrigðiskerfinu í dag? Árið 2006 kom út skýrslan Spá þörf fyrir vinnuafl í heilbrigðiskerfinu og þar var gert ráð fyrir því að það þyrfti 3.400 til 4.000 hjúkrunarfræðinga árið 2020, en fjöldi starfandi hjúkrunarfræðinga árið 2020 var 3.400. Fjöldi lækna þyrfti að vera á bilinu 1.300 til 1.600, fjöldi starfandi lækna árið 2000 var rétt rúmlega 1.400. Það rétt náðist að fylgja spánni hversu marga hjúkrunarfræðinga og lækna við þyrftum á að halda. Sæmilegt það ekki? Nei. Í spáin árið 2006 byggðist á mannfjöldaspá Hagstofunnar sem gerði ráð fyrir 320.000 manns sem byggja á Íslandi árið 2020. Raunin var hins vegar að 1. janúar 2020 voru landsmenn 364.134.
rúmlega 44.000 fleiri, næstum því 14% fleiri. Samkvæmt grófri námöndun vantar þá einnig 14% fleira heilbrigðisstarfsfólk að lágmarki. Það ætti því að vera tæplega 3.900 hjúkrunarfræðingar og 1.600 læknar sem væru einmitt hámarkið í spánni árið 2006. Þetta er staðan í heilbrigðiskerfinu. Undir mönnun, undir fjármögnun, af því að það er til skýrsla sem segir okkur við hverju mátti búast, skýrsla sem stenst rýnina úr baksýnisspeglinum ágætlega, þá er ekki hægt annað en að segja að staðan sé sú sem hún er í dag af því að stjórnvöld ákváðu að þetta skyldi vera staðan. Ég tel að ástæðan fyrir stöðunni sé pólitísk hugmyndafræði frekar heldur en fagleg vinnubrögð sem ráði ferð. Ef kerfið er fjársalt, ef kjarasamningum er stöðugt beint í kjaradóm, þá grefur það undan vilja fólks sem grefur undan kerfinu. Ég tel þetta vera ákvörðun sem er tekin af yfirlögðu ráði til þess að láta einkavæðingardrauma í heilbrigðisþjónustu verða að veruleika. Yfirveguð ákvörðun að landsmenn þurfa að þola skaðann í tilgangurinn helgar pólitíska meðalið. Það er staðan í heilbrigðiskerfinu í dag. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, það er mikilvægt að hafa framtíðarsýn í heilbrigðismálum enda breytir samfélagið á ógnarhraða. Það er öllum ljóst að huga þarf að fjölbreyttum þjónustuúrræðum í heilbrigðisþjónustu á næstu árum og áratugum. Fjölgun eldra fólks er í senn merki það góða samfélag sem við byggjum og leið áskorun. Samkvæmt tölum Hagstofunnar mun hlutfall íbúa yfir 67 ára aldri hækka hartnær 4% á næstu 8 árum. En mönnun heilbrigðisþjónustunnar eins og hér hefur komið fram er alþjóðlegt viðfangsefni og við þar í samkeppni við önnur lönd. Það er langbrýnast að búa vel að heilbrigðisstarfsfólki, bæði er varðar kjör en ekki síður starfsaðstæður. Við þurfum líka að styrkja enn frekar klínískt starfsnám, bæði á Landspítalanum og Sjúkrahúsinu á Akureyri sem og heilsugæslunni. Greiningarfyrirtækið McKinsey sendi nýverið frá sér skýrslu sem sýnir þjónustuþörf Landspítalans í nánustu framtíð. Þar ber hæst langtímaumönnun og hækkandi aldur. Skýrslan gerir grein fyrir ýmsum úrlausnarefnum, ekki síst þegar kemur að þjónustuúrræðum. Þar er átt við endurhæfingu, heimaþjónustu og hjúkrunarrými. En það er líka mikilvægt að við komum upp fjölbreyttum þjónustuíbúðum bæði í stærð og gerð og helst í nágrenni við hjúkrunarheimili, bæði til að auðvelda fólki lífið og ekki síður til að auðvelda samþættingu á þjónustu og styðja á sama tíma við sjálfstæða búsetu fólks fram eftir aldri. Hjúkrunarrýmum hefur fjölgað talsvert allt land sem er mikilvægt þar sem að heilbrigðisþjónusta á landsbyggðunum er yfirleitt fyrsta stigs þjónusta, sú þjónusta sem að heilsugæslan á að veita. Heilsugæslan sinnir mjög mikilvægu hlutverki og hana þarf að halda áfram að efla. Með því stuðlum við ekki aðeins að betri þjónustu land allt, heldur léttum við sömuleiðis á sjúkrahúsunum sem að fá þá meira svigrúm til að sinna þriðja stigs þjónustu, þeirri þjónustu sem þau eiga helst að veita. Það þarf að skoða sérstaklega þjónustu sérgreinalækna á landsbyggðunum. Í ráðherratíð Svandísar Svavarsdóttur var hafin endurskoðun á þessu fyrirkomulagi í samráði við stjórnendur heilbrigðisstofnana á landsbyggðunum. Mikilvægt er að gera þjónustu sérgreinalækna að nærþjónustu í þeirri merkingu að hana skuli með einhverju móti veita reglulega í heimabyggð, þar á 1 til 2 stöðum í hverju heilbrigðisumdæmi. Það er mín tilfinning að í áskorunum framtíðarinnar leynist tækifærin til að byggja upp enn betri heilbrigðisþjónustu land allt. Máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, við horfum þessa dagana fram á verulegan vanda innan heilbrigðiskerfisins vegna faraldursins sem við erum að glíma við í 2 ár. Þetta hefur reynt mjög á alla innviði en leið afhjúpað þá veikleika sem er að finna í kerfinu. Hins vegar fellst maður aðdáun á því fólki sem hefur lagt nótt við dag við hættulegar aðstæður til að koma í veg fyrir skelfilegar afleiðingar faraldursins. Það er því ódýrt við þessar aðstæður að tala illa rekið heilbrigðiskerfi, en að sjálfsögðu eigum við að nýta okkur það sem þessi faraldur hefur kennt okkur til þess að læra af. Landspítalinn glímir við þríþættan vanda, það er mönnunarvanda, flæðisvanda og fjárhagsvanda. Mönnunarvanda þar sem nú vantar það bil 250 hjúkrunarfræðinga, 100 sjúkraliða og milli 10 til 20 lækna. Kemur þarna margt til svo sem bágar starfsaðstæður, óviðunandi launakjör sem leitt hefur af sér mikla starfsmannaveltu,
flæðisvanda vegna þess að við höfum ekki staðið okkur í að byggja hjúkrunarheimili fyrir eldra fólkið okkar og síðan fjárhagsvanda sem birtist meðal annars í því að í fjárlögum næsta árs vantar það 1,6 milljarð til þess að spítalinn fái sinnt þeim verkefnum sem honum ætlað. Þessi faraldur hefur einnig haft mikil áhrif á heilsugæsluna og hana þarf að bæta sem fyrsta viðkomustað allt land. Þar þarf að auka fjölbreytni og heimila sjálfstæðum rekstraraðilum aðkomu. Virðulegur forseti, það og verður okkar stærsta og mikilvægasta verkefni að bæta heilbrigðiskerfið okkar til góðs fyrir íslenskt samfélag. Til máls tekur að nýju hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Herra forseti, ég vil byrja á að leiðrétta hér mismæli mitt úr fyrri ræðu minni. Það var auðvitað Már Kristjánsson sem hafði uppi þau orð á opnum velferðarfundi í síðustu viku að það væri sama hvað væri miklum peningum bætt við rekstur spítalins, það myndi ekki leysa vandamálið sem að spítalinn stendur frammi fyrir hvað mönnun varðar. En mig langar hér í þessari seinni ræðu minni að koma inn á þriðja atriði sem að hv. málshefjandi kemur hér inn á, sem byggðajöfnun með heilbrigðisþjónustu allt land og hlutverk Landspítalans í aukinni sérfræðiþjónustu í öllum landshlutum. Í þessu samhengi þá finnst mér allt of lítið rætt það hér í þessum sal hversu mikill kostnaður það sem að íbúar landsbyggðarinnar bera af því að öll þjónusta safnast saman fyrst og fremst á undanförnum árum hér við Hringbraut. Það gríðarlegur kostnaður sem lendir á fjölskyldum landsins sem búa fjær þessari kjarnaþjónustu, sem felst ekki bara í ferða- og uppihaldskostnaði, heldur það vinnutap, það eru frídagar sem þarf að taka sér vegna þessa, daginn á undan og daginn á eftir, og ég held að við verðum, á meðan ekki lögð meiri áherslu á það að styðja við heilbrigðisstofnanirnar sem eru til staðar út landið, þá verðum við að taka þetta atriði inn í þá umræðu sem hér á sér stað. Þetta atriði sem snýr að, eins og ég segi, kostnaði íbúa landsbyggðarinnar að sækja sér að miklu leyti þá sérfræðiþjónustu, sérhæfðu sem þörf á hingað til höfuðborgarinnar. Ef við horfum ekki á þetta sem hluta af jöfnunni, þá verður þessi íþyngjandi landsbyggðarskattur enn meira íþyngjandi á komandi árunum en hingað til hefur verið. Þá tekur til máls að nýju málshefjandi í þessari umræðu hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, leið og ég þakka fyrir þessa umræðu verð ég að segja að málflutningur flestra stjórnarliða þetta mikilvæga mál finnst mér með öllu óboðlegur. Hæstv. ráðherra og hv. þingmenn stjórnarflokkanna, sem eru nú á 5. ári í stjórnarsamstarfi, láta eins og ríkisstjórnin fyrr og nú hafi bara gert nóg. Það gera þau jafnvel þó að neyðarkall heyrist frá fólkinu sem starfar á Landspítalanum og í heilbrigðiskerfinu með reglulegu millibili, og nú stundir ætti engum að dyljast að stjórnvöld verða að bregðast við með öðru en upptalningu á meintum eigin afrekum. Enginn þeirra nefndi viðbrögð við því að uppsagnir hjúkrunarfræðinga á bráðamóttöku Landspítalans taka gildi í mars ef ekkert verður að gert. Of margt heilbrigðisstarfsfólk leitar í önnur störf og jafnvel til annarra landa þar sem starfsaðstæður, vinnutími og launakjör eru betri en hér. Og það auðvelt fyrir fagfólkið okkar að fá störf í útlöndum. Við fögnum því öll að verið sé að byggja nýjan Landspítala. Það sannarlega löngu tímabært að ráðast í þá mikilvægu fjárfestingu. Þeir sem tína til kostnað
við nýbygginguna og láta sem þeir fjármunir gagnist þeim sem glíma við sjúkdóma og þarfnast lækninga og aðhlynningar í dag, stunda blekkingaleik. Herra forseti, það verður að stöðva keyrslu ríkisstjórnarinnar eftir sveltistefnu í heilbrigðiskerfinu. Íslenskur almenningur á betra skilið og íslenskt velferðarsamfélag á betra skilið. Þá tekur að lokum til máls í þessari umræðu hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég vil byrja hér á því að koma að þessum þriðja áherslulið hv. þingmanns og málshefjanda að tryggja hér aðgengi að heilbrigðisþjónustu allt land. Og það skal viðurkennt hér að aðgengi að sérgreinaþjónustu þarf að bæta og ég vil draga hér fram að það í þróun verkefni sem snúa fjármögnun samninga á milli heilbrigðisstofnana allt land við sérgreinaþjónustu sjúkrahúsanna á Akureyri og Landspítala háskólasjúkrahúss. Það að skila árangri. Að styrkja heilbrigðisþjónustuna og jafna aðgengi mun kalla á fjölbreyttar lausnir og blöndu af samvinnu milli stofnana og sérgreinasjúkrahúsa, tæknilausnir, fjarheilbrigðisþjónustu, samgöngur og fleira en þetta þurfum við ávallt að vinna í að bæta. Varðandi mönnunarþáttinn sem stóra áskorun kom fram í máli allra hér sem hv. þingmanna sem hér töluðu, þá vil ég segja að menntunin, og þar eru sjúkrahúsin 2 á Akureyri og ekki síður Landspítali afar mikilvæg og þar fer fram algjört kjarnastarf og frábært starf á Landspítala og það eru aðstæðurnar og það eru kjörin. Og ef við ætlum að ná að vera samkeppnishæf starfsfólk og manna þetta til framtíðar. Ég vil þakka þessa umræðu. Hún verður ekki tæmd hér en við þurfum oftar en bara í tengslum við fjárlög að taka þessa umræðu. Og svo vil ég taka undir með hv. þingmönnum það að við höfum frábært starfsfólk, heilbrigðiskerfi sem hefur staðist gríðarlegt álagspróf og við stöndum með okkar heilbrigðiskerfi og okkar spítala í gegnum þetta og við þurfum að huga að þessari mönnun til framtíðar. Þá þessari sérstöku umræðu lokið og tekið fyrir 3. dagskrármálið, jöfn meðferð óháð kynþætti og þjóðernisuppruna, fjölgun mismununarþátta, stjórnarfrumvarp, 168. mál, þingskjal 170, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Virðulegi forseti. Ákvæði laga jafna meðferð óháð kynþætti og þjóðernisuppruna, nr. 85 frá árinu 2018, lúta að jafnri meðferð fólks á öllum sviðum samfélagsins utan vinnumarkaðar óháð kynþætti og þjóðernisuppruna. Með frumvarpi þessu lagt til að við framangreind lög verði bætt mismununarþáttunum trú, lífsskoðun, fötlun, aldri, kynhneigð, kynvitund, kyneinkennum og kyntjáningu. Verði frumvarpið samþykkt koma lögin til með að samræmast betur lögum jafna meðferð á vinnumarkaði, nr. 86 frá árinu 2018, en þau fjalla alla framangreinda mismununarþætti en ekki einungis kynþátt og þjóðernisuppruna. Þá munu báðir lagabálkar ná til sömu mismununarþátta. Og þessu til samræmis lagt til nýtt heit á lögunum þar sem núverandi heiti takmarkast við þá mismununarþætti sem í gildandi lögum. Lagt til að nýtt heiti verði lög jafna meðferð utan vinnumarkaðar. Við gerð frumvarpsins var höfð hliðsjón af norsku, sænsku og finnsku lögunum bann við mismunun
og enn fremur var gætt samræmis við lög jafna stöðu og jafnan rétt kynjanna, nr. 150 frá árinu 2020, og lög stjórnsýslu jafnréttismála, nr. 151 frá árinu 2020, sem og lög kynrænt sjálfræði, nr. 80 frá árinu 2019. Rétt er að geta þess að frumvarp þetta liður í innleiðingu samnings Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks hér á landi sem Ísland undirritaði 30. mars 2007 og var fullgiltur 23. september 2016. Herra forseti, almennt bann við mismunun á grundvelli framangreindra þátta í almennum lögum verður að teljast nýmæli, enda þótt öðrum ákvæðum innlendra laga sé einnig ætlað að tryggja jafna meðferð og stuðla að virkri þátttöku fólks á tilteknum sviðum samfélagsins. Nærtækt er að vísa til 1. málsgreinar 65. greinar stjórnarskrár lýðveldisins Íslands, 233. greinar A og 1. málsgreinar 180. greinar almennra hegningarlaga, nr. 19 frá árinu 1940 og 11. greinar stjórnsýslulaga, nr. 37 frá 1993. Engin breyting er hér lögð til varðandi þau svið samfélagsins sem lögin á þegar til, en einstök svið eru sérstaklega tilgreind til áherslu. Eiga lögin meðal annars við félagslega vernd, þar á meðal í tengslum við almannatryggingar og heilbrigðisþjónustu, félagsleg gæði, menntun og aðgang að vörukaupum og þjónustu. Sérstaklega er tekið fram að frumvarpið eigi við húsnæði sem er í boði fyrir almenning. Með félagslegum gæðum er meðal annars átt tækifæri til að njóta tiltekinna gæða á vegum opinberra aðila eða einkaaðila, svo sem aðgangs á stöðum sem ætlaðir eru almenningi þar sem unnt er að njóta frístunda eins og sundstaði, skíðasvæði, skautasvell, skipulögð leiksvæði, fjölskyldugarða og bókasöfn, listasöfn, leikhús og ýmsa aðra menningar- og listviðburði. Miðað er við að framangreint eigi við alla staði sem ætlaðir eru almenningi hvort sem viðkomandi staður telst vera opinber eða í einkaeigu, en stundum er einfaldlega talað almannarými í þessu samhengi. Mikilvægt er að hafa í huga að mismunandi meðferð kann að vera réttlætanleg við vissar aðstæður og ef unnt er að rökstyðja slíka meðferð á málefnalegan hátt með lögmætu markmiði þá er ekki mismunun samkvæmt frumvarpinu að ræða og hvert tilvik þarf að meta fyrir sig. Virðulegi forseti, nauðsynlegt er að taka tillit til þess að þeir mismununarþættir sem lagt er til að verði bætt við lögin með frumvarpi þessu eru ólíkir innbyrðis og það getur verið þörf á sérreglum hvað einstaka mismununarþætti varðar. Því er lagt til að bætt verði við lögin 2 nýjum ákvæðum, annars vegar nýju ákvæðum viðeigandi aðlögun vegna fötlunar sem er þá 7. grein A og hins vegar nýju ákvæðum frávik vegna aldurs, 7. grein B. Sambærilegar sérreglur eru til staðar í lögum jafna meðferð á vinnumarkaði. Mismununarþættirnir aldur, trú og lífsskoðun í frumvarpinu, þeim er ekki ætlað að hafa áhrif á skipulag skólakerfis eða starfsemi skóla, þar með talið á efni aðalnámskrár á öllum skólastigum. Því er ekki heldur ætlað að hafa áhrif á trúarbragðakennslu eða viðbrögð á vegum skóla tengdum trúarhátíðum eða lífsskoðunum, nú eða á aldursskiptingu eftir árgöngum eða aðra aldurs- og hópaskiptingu sem tíðkast í menntakerfinu eða íþrótta- og æskulýðsstarfi eða tilteknar skipulagðar vettvangsferðir sem einungis er boðið fyrir nemendur í tilteknum aldurshópum svo dæmi séu nefnd. Af því það skiptir máli þegar við ræðum þessar almennu reglur að muna, við erum auðvitað líka alltaf að horfa til að það eru málefnalegar ástæður fyrir ýmissi skiptingu í kerfinu okkar og þær munu áfram eiga við. Frú forseti, lagt er til að lögin taki þegar gildi verði frumvarpið samþykkt. En þó er lagt til að ákvæði laganna skuli ekki gilda mismunandi meðferð á grundvelli aldurs, samanber 1. málsgrein 1. greinar fyrir 1. júlí 2024. Og það er gert til að tími gefist til að fara yfir aldurstengd ákvæði í öðrum lögum, stjórnvaldsfyrirmælum og samningum og gera breytingar á þeim að þörf krefur til samræmis við ákvæði frumvarpsins. Lagt er til ákvæði til bráðabirgða og það fjallar skipan starfshóps sem skal fjalla sérstaklega mismunun vegna tengsla og mögulegar tillögur til breytinga á þessum lögum og lögum nr. 86/2018 jafna meðferð á vinnumarkaði í tengslum við þess háttar mismunun. Hvað er átt við með því? Jú, þegar einstaklingi er mismunað vegna þess að einhver honum tengdur hefur einhver þau persónueinkenni að bera sem lögin taka til. Til að mynda ef hæfasti umsækjandinn í starf fær ekki starf vegna þess að hann á fatlað barn eða hann á maka af erlendum uppruna og það eru engar aðrar málefnalegar forsendur fyrir því að viðkomandi aðili fá ekki starfið. Að lokum eru lagðar til breytingar á lögum jafna meðferð á vinnumarkaði nr. 86 frá árinu 2018 til samræmis við frumvarp þetta. Frú forseti, þessi breyting sem hér er lögð til mun leiða til aukinnar réttarverndar fyrir fólk sem telur sig mismunað utan vinnumarkaðar
á grundvelli framangreindra mismununarþátta og veitir þeim einstaklingum í fyrsta skipti heimild til að leita réttar síns til úrskurðarnefndar innan stjórnsýslunnar hér á landi. Það er mikilvægt til þess að við getum stuðlað að virkri þátttöku sem flestra í íslensku samfélagi, óháð trú, lífsskoðun, fötlun, aldri, kynhneigð, kynvitund, kyneinkennum og kyntjáningu og komið í veg fyrir félagslega einangrun fólks. Hugsanlegt er að stofnanir eða fyrirtæki kunna að verða fyrir kostnaði ef bæta þarf aðgengi eða gera breytingar á húsnæði og búnaði vegna fatlaðs einstaklings. En samkvæmt frumvarpinu ættu slíkar ráðstafanir ekki að vera of íþyngjandi að teknu tilliti til meðal annars fjárhagslegs bolmagns viðkomandi stofnunar eða fyrirtækis. Hvert tilvik þarf að meta fyrir sig, en ég held að við hv. þingmenn getum nú flest verið sammála um það að það er mikil þörf á því að bæta aðgengi í samfélaginu, hvort sem er hjá hinu opinbera eða hjá einkaaðilum. Í raun og veru er það svo að það á að vera sjálfsagt mál að aðgengismál sé í lagi, en þarna er þetta áréttað til að mynda, bara svo dæmi sé nefnt hugsanlegar orsakir kostnaðaraukningar. Hins vegar er ekki gert ráð fyrir að frumvarpið hafi teljandi áhrif á útgjöld ríkissjóðs umfram það sem leiðir af gildandi löggjöf jafnréttismál. Frú forseti, ég hef gert grein fyrir meginatriðum frumvarpsins hér og legg til að því verði að lokinni þessari fyrstu umræðu vísað til hv. allsherjar- og menntamálanefndar. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra framsöguna. Ráðherranum hæstv. Lá nokkuð lágt rómur hér í dag, þannig að ekki er útilokað að ég hafi misst af því sem hér verður spurt um. En ég vil spyrja hæstv. ráðherra hvaða réttindi það eru sem ekki eru varin samkvæmt gildandi rétti sem bætast við samkvæmt því frumvarpi sem hér er mælt fyrir. Þá svarar hæstv. forsætisráðherra andsvari, Katrín Jakobsdóttir. Frú forseti, eins og kom fram í ræðu minni hér áðan, þá er lagt til að það sé bætt við mismununarþáttunum trú, lífsskoðun, fötlun, aldri, kynhneigð, kynvitund, kyneinkennum og kyntjáningu við þessi lög sem breytingin er lögð til við, sem eru lög nr. 85/2018. Og það þýðir að þessi lög verða þá til samræmis við lög nr. 86/2018 sem gilda jafna meðferð á vinnumarkaði. Þannig að það eru þá sömu mismununarþættir sem gilda innan og utan vinnumarkaðar. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hæstv. forsætisráðherra. Það er kannski ekki sérstaklega góð rök með þessari lagasetningu að þau séu eingöngu til samræmis við lögin frá 2018. En er það skoðun hæstv. forsætisráðherra að 65. grein stjórnarskrár verji ekki þá þætti sem að ráðherrann hæstv. taldi upp hér í svari sínu? Og að því ég heyrði ráðherra hæstv. kom inn á mismunun á grundvelli tengsla, þá leikur mér forvitni að spyrja hæstv. ráðherra út í það hvort að það eigi við mismunun á grundvelli skoðunar maka. Þá svarar andsvari öðru sinni hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Frú forseti, svo ég taki síðari punktinn fyrst, þá er það svo eins og ég sagði áðan að hér er ekki verið að leggja til breytingar á mismunun á grundvelli tengsla. Hins vegar er ákvæði til bráðabirgða þar sem lagt er til að það verði skoðað sérstaklega. Og ég nefndi hér til að mynda sem dæmi ef einstaklingi mismunað á grundvelli þess að eiga fatlað barn. En stjórnmálaskoðanir eru ekki taldar upp sem sérstakur mismununarþáttur í þessu frumvarpi, af því hv. þingmaður nefnir það. Hv. þingmaður spyr, veitir þetta frumvarp verði það lög aukna réttarvernd umfram 65. grein stjórnarskrárinnar sem ég nefndi auðvitað hér sem grundvöllinn að því sem við erum að gera. Það sem kveðið er á jafnan rétt okkar allra. En ég held að við hv. þingmaður getum verið sammála það að eigi að síður höfum við talið mikilvægt til að mynda að setja lög jafna stöðu kynjanna. Við höfum með margháttuðum réttarbótum í löggjöf verið að tryggja jafna meðferð til dæmis
gagnvart fötluðu fólki og þetta frumvarp er liður í því að ná fram, skal ég ykkur segja, að innleiða samning Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks hér á landi. Því þó að við séum með almennu reglu algjörlega kristaltæra í okkar stjórnarskrá og í besta heimi allra heima ætti hún að vera nægjanleg til að tryggja að enginn yrði fyrir mismunun út frá þessum þáttum, þá hefur reynsla verið svo að það skiptir máli einmitt að við gerum grein fyrir þeim mismununarþáttum sem við lítum til í almennri löggjöf og að við tryggjum réttarvernd þeirra sem á er brotið út frá þessum mismununarþáttum. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, mig langar að þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir að leggja fram þetta frumvarp. Það er ánægjulegt að sjá að það sé verið að auka við mismununarþáttina og kom mér í raun óvart að margir af þessum þáttum væri ekki þegar í núgildandi lögum. En það er nefnilega þannig að sér í lagi kannski við miðaldra, hvítir, gagnkynhneigðir karlmenn verðum ekki fyrir öllum þessum fordómum og þessari mismunun, nema kannski þegar kemur að aldrinum. Og við verðum ekkert alltaf vör við þetta, en mér hefur þótt undanfarna mánuði og undanfarin ár verið mikið ráðist á fólk sökum þessara þátta. Og það er nokkuð sem ég hef miklar áhyggjur af og það er þessi aukna hatursorðræða sem í raun hér á landi. Og hún fyrirfinnst sér í lagi á samfélagsmiðlum og í kommentakerfum fjölmiðlanna. Og svona í tengslum við það þá er stutt síðan að við í þingflokki Pírata vöktum athygli einmitt á slíkri hatursorðræðu sem að hv. varaþingmaður okkar, Lenya Rún Taha Karim, hefur orðið fyrir sökum aldurs, sökum lífsskoðunar og sökum þjóðernisuppruna. Og það er nokkuð sem að hvorki þingmenn né aðrir eiga að þurfa að verða fyrir og ég tel mjög mikilvægt að við sem þingheimur berjumst gegn slíkri hatursorðræðu. Og reyndar í okkar yfirlýsingu hvöttum við aðrar stjórnmálahreyfingar að fordæma alla hatursorðræðu og rasisma í pólitískri orðræðu og sakna ég dálítið að sjá undirtektir annarra flokka við þeirri beiðnum að fordæma slíkt. En við þurfum að gera meira en bara að bæta mismununarþáttunum inn í lög. Við þurfum einnig að tryggja það að þegar að það er mismunað, þegar að fólk lendir í hatursorðræðu og öðru, að þá séu sektir, það séu hegningarlög sem taka á þessu og að lokum þurfum við líka ekki bara að setja lög, heldur að vinna saman í því að vera í því að búa til viðhorfsbreytingu þegar kemur að þessum málum í öllu samfélaginu. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, þetta mál er dæmi mál sem að einkenna að talsverðu leyti þessa ríkisstjórn, ekki hvað síst frumvarp frá hæstv. Forsætisráðherra, að því leyti að maður veltir fyrir sér hvort að það snúist fyrst og fremst umbúðir og yfirlýst markmið frumvarpsins fremur en hið raunverulega innihald og raunveruleg áhrif þess. Því að yfirlýst markmið auðvitað eitthvað sem að ég held að allir hljóta geta tekið undir, en svo hefur raunin ekki alltaf orðið
sú sama eða áhrifin hafi ekki alltaf orðið þau sömu og frumvörpin eða lögin eiga að ná. Ég hef áður í umræðu forvera þessa máls lýst áhyggjum af þessari tilhneigingu til að telja upp sífellt fleiri einkenni, persónueinkenni sem njóti verndar, og ástæðan fyrir því ég hef áhyggjur af því sú að það gefur tilefni til gagnályktunar. Það er að segja að þau persónueinkenni sem eru ekki sérstaklega nefnd njóti ekki sambærilegrar verndar við önnur. Þetta er að mínu mati, frú forseti, mjög vafasamt fordæmi til að setja, og ég sé að í greinargerð með þessu frumvarpi því einfaldlega ranglega haldið fram að ýmsir þeir þættir sem hér eru taldir upp njóti ekki sambærilega verndar við aðra önnur persónueinkenni eins og sakir standa. En afleiðingin þá, gagnályktunin, sú að þeir þættir sem eru ekki taldir upp í þessu frumvarpi eða fyrir frumvörpum njóti ekki verndar. En þeir gera það. Stjórnarskrá og lög á Íslandi heimila ekki mismunun á grundvelli persónueinkenna og hafa ekki gert. Og því þarf maður að velta því fyrir sér hvort að þetta frumvarp snúist fyrst og fremst það sem stundum er kallað dygðaflöggun eða dygðamont, eða hvort í því felist raunverulegar lögbætur. Það sem að veldur mér þó ekki síður áhyggjum varðandi þetta frumvarp og þessa tilhneigingu til þess að telja upp sífellt fleiri þætti að hér farið út fyrir það sem að kalla mætti persónueinkenni eða meðfædd eða áunnin persónueinkenni, og sérstaklega fjallað lífsskoðun. Og að mínu mati það verulega umhugsunarvert, kallar að minnsta kosti á frekari skoðun en virðist hafa farið fram við undirbúning þessa frumvarps, hvort það sé réttlætanlegt í frjálslyndu lýðræðisríki að setja inn ákvæði sem að einhverju leyti að minnsta kosti virðist koma í veg fyrir gagnrýni á ólíka lífsskoðun fólks. Það verður að vera heimilt að gagnrýna skoðanir fólks, lífsskoðun eins og það er kallað hér, eða jafnvel trúarbrögð. Að mínu mati á að vera heimilt að gagnrýna trúarbrögð, jafnvel að gera grín að þeim, þó manni þykir það ekki endilega alltaf viðeigandi, en það að leiða það í lög að móðgun á grundvelli skoðana sé ekki ásættanlegt, sé ólöglegt, mjög stórt og varasamt skref og ástæða til þess að taka það til ítarlegrar umræðu. Hugtakið lífsskoðun segir í 3. grein frumvarpsins: lífsskoðun skoðun sem byggist á veraldlegum viðhorfum til lífsins, ákveðnum siðferðisgildum og siðferði ásamt skilgreindri siðfræði og þekkingafræði. Og hverjir voru umfram marga flesta aðra áhugasamir svokallaða þekkingafræði? Það voru marxistar. Og Marx skrifaði mikið þekkingafræði, sambandið milli raunveruleikans og þekkingar eins og hann sá það, eins og það fjallað hans lífsskoðun. Við getum ekki hætt að leiða í lög bann við gagnrýni á marxisma eða aðra lífsskoðun. Svo eitt og annað í frumvarpinu sem að vekur athygli og kannski bendir til þess að það sé nú ekki samið af lögfræðingum eða sérfræðingum á sviði lagasetningar, heldur fremur áhugamönnum þetta svið. Það til dæmis tekið sérstaklega fram í þessu frumvarpi að fjölþætt mismunun verði einnig óheimil. Mismunun óheimil, en fjölþætt mismunun verður líka óheimil. Það er semst bannað að mismuna, en það er líka bannað að mismuna oft. Þetta segir sig sjálft, frú forseti, og hefur gert
áratugaskeið eða lengur frá því að menn fundu upp lög líklega, að ef það er bannað að brjóta lög í einum skilningi þá er líka bannað að brjóta þau oft. En þarna er þetta sérstaklega tekið fram, leitt í lög, að það að brjóta lögin oft sé líka ólöglegt. Ef til vill vísbending hvað er lagt upp með hér, hver tilgangur þessa er. Hæstv. Forsætisráðherra sagði í ræðu sinni hér áðan að það væru ákveðnar undanþágur, praktískar undanþágur, til dæmis hvað varðar aldur, og ég gat ekki skilað öðruvísi en svo að 89 ára maður gæti ekki gert kröfu að skrá sig í 4. bekk í grunnskóla. Það er ágætt að hæstv. Ráðherra taki slík praktísk atriði með í reikninginn. Þó ef að umræddur maður hefur misst af grunnskólanámi þá þætti mér nú eðlilegt að hann hefði tækifæri til þess að bæta þar úr. En það er þó óljósara með þennan þátt sem ég nefndi hérna áðan, aðaláhyggjuefnið mitt, þetta með skoðanirnar, lífsskoðun, að það er sérstaklega nefnt í 7. grein. Ég vitna bara beint í greinina með leyfi forseta. Kennslu- og námsgögn skulu þannig úr garði gerð að ekki sé mismunað á grundvelli þeirra þátta sem getur í 1. málsgrein 1. greinar og þau séu ekki til minnkunar eða lítilsvirðingar þeim sem hafa ákveðna lífsskoðun eða trú. Er á vissum aldri, af tilteknum kynþætti eða þjóðernisuppruna, í ljósi fötlunar, kynhneigðar, kynvitundar, kyneinkenna, kyntjáningar viðkomandi og svo framvegis. Sams konar ákvæði er að finna víðar í þessu frumvarpi og meðal annars varðandi lífsskoðun. Og þá veltir maður fyrir sér praktískum áhrifum þess, því að þó að hæstv. Forsætisráðherra hafi nefnt þetta atriði að nokkru leyti í áðan, þá sést þess ekki mikill staður í þessu frumvarpi sem að einkennist umfram annað, þessar 22 blaðsíður með greinargerð, eða 23, af endurtekningum. Sífellt verið að endurtaka sömu hlutina. Og við svona lagasetningu þarf að hafa í huga þau álitamál sem geta komið upp. Það eru til að mynda rekin hér á landi ýmis félagasamtök sem að byggja á ákveðinni lífsskoðun. KFUM og K, Hjálpræðisherinn, til að nefna dæmi. Og þessi félög hljóta að þurfa að hafa áfram frelsi til þess að vinna að framgangi sinnar lífsskoðunar. Svo er það nú nokkuð áhyggjuefni að mínu mati að sjá í 8. grein að þar er að vissu leyti gert ráð fyrir því að ríkið fari að ritstýra auglýsingum. Sérstök grein auglýsingar. Og þær mega ekki vega að lífsskoðun í þeim skilningi að það má ekki móðga fólk með ákveðna lífsskoðun eða trú. Og það sama við þjóðernisuppruna. Ég man eftir mörgum auglýsingum þar sem hefur verið gert góðlátlegt grín að öðrum þjóðum, ekki hvað síst nágrönnum okkar, Norðmönnum, Dönum, Þjóðverjum, Ítölum jafnvel Færeyingum, en allt svona góðlátlegt til þess að auglýsa oft á tíðum einhverjar vörur frá þessum löndum. Hvaða áhrif hefur þetta frumvarp á slíkt? Einhverjir gætu haldið því fram að hér sé verið að velta upp óþarfa áhyggjum, en reynslan hins vegar af svona lögum sem eru sett á þessum forsendum án lögfræðilegrar íhugunar hefur því miður oft á tíðum víða lönd verið svo að þau eru túlkuð mjög frjálslega og nýtt til þess að auka á vald ríkisins yfir miðlun, umræðu, jafnvel auglýsingum eins og hér er lagt upp með. Og því tel ég mikilvægt að í meðferð þessa máls sé betur skýrt hver raunveruleg áhrif þessa frumvarps verði. Áfram er talað lífsskoðun ítrekað. Þetta er mikið endurtekning eins og ég nefndi áðan, forseti. Og skortir á það að útskýrðar séu málefnalegar ástæður fyrir því að víkja frá því að heimila gagnrýni á eða umræðu jafnvel háð
varðandi ólíka lífsskoðun. Slíkt er algjör forsenda frjálslyndrar lýðræðislegrar umræðu að það sé hægt að gagnrýna ólíka skoðanir því að lífsskoðun getur verið mjög röng að mínu mati að minnsta kosti og væntanlega flestra. Að minnsta kosti kallast líka skoðanir á umræðu, skoðun, mat, en ekki það að ríkið grípi inn í og komi í veg fyrir slíka umræðu. Í greinargerð frumvarpsins, sem eins og ég nefndi áðan, einkennist umfram annað af endurtekningum, er eitt og annað nefnt sem ég hefði viljað fara yfir en ég sé að tíminn er óðum að fljúga frá mér, frú forseti. En ég ætla þó að gefa mér tíma til að lesa upp nokkrar línur úr öðrum kafla greinargerðarinnar en þar segir: einstaklingar eru hins vegar ekki verndaðir á sama hátt gegn mismunun á grundvelli lífsskoðunar. Hér er verið að vísa í þörfina fyrir frumvarpið. Einstaklingar eru ekki verndaðir á sama hátt gegn mismunun á grundvelli lífsskoðunar, fötlunar, aldurs, kynhneigðar, kynvitundar, kyneinkenna og kyntjáningar utan vinnumarkaðar, samkvæmt framangreindri löggjöf jafnréttismál. Það þýðir að þau sem telja sér mismunað á grundvelli þeirra þátta njóta ekki jafn ríkrar réttarverndar utan vinnumarkaðar og þau sem telja sér mismunað á grundvelli kyns, kynþáttar og þjóðernisuppruna. Ef ekkert er aðhafst munu þau áfram búa við lakari réttarvernd hvað það varðar en fólk sem telur sér mismunað á grundvelli kyns, kynþáttar og þjóðernisuppruna. Þetta er einfaldlega ekki rétt, frú forseti, í tvennum skilningi. Í fyrsta lagi er þetta ekki rétt vegna þess að flest þessi persónueinkenni eða öll persónueinkennin njóta nú þegar verndar í lögum. Og það vekur þessar spurningar sem ég nefndi hér í byrjun, áhyggjur af því að menn gagnálykti að það sem er ekki nefnt sérstaklega njóti ekki sambærilegrar verndar. En þetta er líka málfræðilega rangt. Hver eru þessi þau sem alltaf verið að tala um? Líklega er þetta bara eitt einkennið að þetta frumvarp er ekki byggt að mjög verulegu leyti á lögfræði, heldur frekar á hugmyndafræði og því að sýna ákveðna skoðun. Skoðunin er góð, frú forseti, langmestu leyti og ég held eins og ég sagði hér áðan að allir geti tekið undir það nema hvað varðar skoðanir. Lífsskoðun eða hvað menn vilja kalla það, þar erum við komin inn á hættulega braut. Hvað hina þættina varðar snýst þetta fyrst og fremst um þörfina, að hvaða leyti hún sé til staðar. Ég sé til dæmis hér annars staðar í greinargerð að það verið að tala um hluti eins og að ekki megi meina fólki inngöngu á veitingastað eða koma í veg fyrir að fólk fái að leigja hús vegna til dæmis þjóðernisuppruna. Hér er verið að líklega taka slag sem er meira en 100 ára gamall. Það er sett úr upp skilti að Írar eða aðrir þjóðflokkar í Bandaríkjunum eða Bretlandi fengi ekki að leigja húsnæði. En á móti má segja, jú, kannski hefur þetta lagast verulega en þurfum við ekki að vernda það í lögum. Jú, við þurfum að vernda það í lögum en við gerum það nú þegar. Og aftur kemur upp þetta áhyggjuefni mitt með gagnályktunina að það þurfi að nefna sérstaklega öll persónueinkenni sem njóti verndar. Það er ekki þannig. Öll persónueinkenni njóta verndar, allir einstaklingar eiga að njóta jafnræðis og jafnréttis óháð persónueinkennum. Ég var nú búinn að skrá hjá mig punkta við eitt og annað í greinargerðinni sem að þykir orka tvímælis eða þarfnast skýringa. Ég næði ekki að klára það í þessari ræðu, frú forseti. Bíður þá væntanlega annarrar umræðu en ég vona að þetta frumvarp taki breytingum og við fáum betri skýringar á því hverju á að ná fram með þessu frumvarpi áður en að önnur umræða fer fram. Næst tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég vil þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir kynninguna á þessu frumvarpi og þakka henni fyrir að leggja þetta fram. Það er mikilvægt öllum stundum að berjast gegn hvers kyns mismunun, en það er magnað í jafn upplýstu samfélagi og við lifum í, bæði hér og
víða í nágrannalöndum okkar að það virðist sem að það sé að verða ákveðið bakslag í jafnréttismálum, hvort sem að ræða jafnréttismálum vegna kyns, kynhneigðar, þjóðernisuppruna eða jafnvel vegna heilsufars. Það hefur örlað á meiri hörku gegn minnihlutahópum, ofsóknir jafnvel víða heim í nágrannalöndum okkar, og við höfum heyrt það líka hér í þingsal að það verið að efast réttmæti þess að berjast gegn hvers kyns mismunun. Það verið að efast réttmæti þess á grundvelli tjáningarfrelsis, eins og það sé á einhvern hátt samtvinnað að mega mismuna fólki, að mega ráðast að minnihlutahópum og að fá að njóta tjáningarfrelsis. Því það er ekki á neinn hátt verið að segja að fólk megi ekki tjá skoðanir sínar þegar verið er að vernda ákveðna minnihlutahópa gegn mismunun. Þvert á móti. En einhvern veginn þá hefur í umræðunni örlað á þessu, jafnvel hjá hv. þingmanni sem fjallaði hér eða flutti hér ræðu á undan mér. Hvers vegna er svona mikilvægt að taka þetta til? Jú, af því að það skiptir máli að löggjafinn og að stjórnvöld sendi mjög skýr og eindregin skilaboð á öllum stundum og öllum tímum að mismunun sé ekki í boði. Að það séu bara skýr skilaboð. Við tökum ekki þátt í því. Og þá langar mig aðeins varðandi bara lagatæknilega útfærslu að velta fyrir mér hvort að, og þetta eru bara vangaveltur, hvort að við erum mögulega á villigötum þegar að við aukum alltaf við upptalninguna á þáttum sem ekki má brjóta gegn. Hvort að við lendum þá í því að við þrengjum þetta alltaf þannig að við séum í rauninni farin að útiloka ákveðna hópa sem ekki komast inn í þessu upptalningu. Og þetta held ég að sé eitthvað sem við þurfum alltaf að hugsa við lagasetningu, að reyna eins og við getum að hafa lög nógu almenn til þess að grípa alla mögulega hópa sem málið á að varða. Ég held að ég geti fullyrt, af því hér er talað til dæmis fötlun, og ég held að ég geti fullyrt að víða er undirliggjandi í íslensku samfélagi séu undirliggjandi fordómar og mismunun á til dæmis þeim sem glíma við geðrænar áskoranir. Og þetta er það undirliggjandi að við áttum okkur ekki á því að þessi þjóðfélagshópur, hann mætir einhverra hluta vegna afgangi þegar kemur að ýmsum þáttum sem að verið er að bæta. Og nærtækasta dæmið til dæmis bara húsnæðisbygging, bygging nýs meðferðarkjarna Landspítala við Hringbraut, þar sem að löngu úr sér gengið húsnæði fyrir þennan sjúklingahóp er bara látin standa. 100 ára gamalt húsnæði við Klepp og áratuga gamalt og algjörlega ófullnægjandi húsnæði við Hringbraut, því að þessi sjúklingahópur á ekki að fá að komast inn í nýjan meðferðarkjarna. Þetta er ekki sagt af mannvonsku og ekki er ætlað að það sé einhver mannvonska þarna bakvið eða líklegt sé að þetta sé meðvituð ákvörðun. En ég velti fyrir mig hvort að við ættum kannski að hugleiða þetta alltaf. Hvort það geti verið að við séum einhvern veginn, að þetta sé svona rótgróið, að við höfum svona litlar, að við einhvern veginn hugsum svona lítið þetta.
Þetta frumvarp er bara mjög gott. Það tekur á mjög mörgu og mjög mörgu sem við erum að glíma við og það verður gaman að fylgjast með starfinu sem mun eiga sér stað í nefndinni, í allsherjar- og menntamálanefnd. En ég vona að við munum tala um það meira hér í þingsal, þennan mun eða misskilning þegar kemur að því að halda að þetta snúist um tjáningarfrelsi fólks og skoðanir fólks á annarra manna skoðunum. Það er ekkert verið að fjalla um það. Það er verið að fjalla um það að vega að öðru fólki og mismuna því á einhvern hátt. Þannig að það er ekki skoðun fólks að vera með fötlun, vera á ákveðnum aldri, ákveðinni kynhneigð, kynvitund, kyneinkennum. Þetta er ekki skoðun. Auðvitað eigum við að fagna allri umræðu, en hér erum við að tala um mismunun og að fjölga þeim mismununarþáttum sem þetta á að taka á og þau lög sem eru í gildi nú þegar. En ég bara ítreka að ég fagna þessu frumvarpi og vona að nefndinni gangi vel við vinnslu þessa. Tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti. Mikilvægi þess að berjast gegn mismunun verður sífellt meira. Í heimi þar sem fjölbreytileiki mannlífsins verður okkur bæði æ ljósari og nálægð okkar við hvert annað verður sífellt meiri. Ég fagna þessu frumvarpi og leyfi mér að segja þó fyrr hefði verið. Að mínu mati munu lög af þessu tagi verða til þess að auka réttarvernd fólks og leiða til aukins jafnréttis í samfélaginu. Þegar tillögur bann við mismunun á grundvelli ýmissa þátta koma til umræðu því stundum velt upp að öll ólík meðferð hljóti að vera mismunun og því séu ákvæði af þessu tagi óljós og þeim sé erfitt að framfylgja. Eftir áratuga reynslu, ef ekki árhundruða, af þeirri umræðu erum við þó sem betur fer komin á þann stað að við gerum okkur skýra grein fyrir mununum á ólíkri meðferð sem réttlætt er á málefnalegan hátt, með lögmætt markmið fyrir augum og með viðeigandi og nauðsynlegum aðferðum. Jafnrétti snýst nefnilega ekki eingöngu um það að farið sé með sams konar tilvik á sama hátt, heldur getur það falið í sér að farið sé með ólíkum hætti ólík tilvik. Það sem ekki má að mismuna fólki á grundvelli þeirra þátta sem taldir eru upp í lögunum án málefnalegra réttlætingar og til þess að stefna að lögmætu markmiði með nauðsynlegum og viðeigandi aðferðum. Þetta er ekkert flókið og ekkert sem bendir til annars en að við séum fullfær að greina þarna á milli með góðu móti. Hér hefur verið bent á annars konar mismunun sem því miður er útbreidd í samfélaginu og fer vaxandi og ekki nóg hefur verið gert að mínu mati og margra annarra til þess að sporna gegn. Og það er hatursorðræða og félagsleg útskúfun fólks á ómálefnalegum grundvelli, svo sem á grundvelli kynþáttar, þjóðernis og jafnvel annar þátta. Ísland er í kjöraðstöðu til þess að vera í fararbroddi í aðgerðum gegn hatursorðræðu og fordómum. Við erum fámenn þjóð sem öll er meira og minna á sama samfélagsmiðlunum að tala um sama hlutinn á sama tíma. Tiltölulega auðvelt er að hafa áhrif á umræðuna í samfélaginu og fyrir vikið verður alls kyns vitundarvakning auðsóttari en ef til vill í margmilljóna samfélagi. Ég vil að við nýtum okkur þau tækifæri sem felast í smæð þjóðarinnar því að ákveðnu leyti veldur smæðin því, í blandi aðra sérstöðu landsins, að við náum athygli umfram fjölda og umfram í rauninni þá litlu búblu sem við búum hér í. Þróunin á Íslandi
í átt til kvenfrelsis og aukinna réttinda hinsegin fólks sem dæmi hefur gengið nokkuð vel ef horft er til þess sem gengur og gerist í öðrum löndum þar sem þróunin er ef.til.vill hægari. Í ljósi þessa langar mig að leggja til að í kjölfarið á lagasetningu þessari þá verði stigið skref enn lengra í þá átt að tryggja hér jafnrétti óháð þeim þáttum sem nefndir eru í frumvarpinu og til þess að útrýma fordómum og hatri í samfélaginu. Ég legg til að ríkisstjórnin sjálf, stjórnvöld sjálf, hlutist til það að farið verði í herferð gegn hatursorðræðu og fordómum í samfélaginu. Við erum komin á þann stað að við höfum þau tæki, þá þekkingu og færni sem þarf til þess hreinlega að útrýma slíku ómeini úr okkar góða samfélagi. Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmönnum sem hér hafa tekið til máls fyrir góða og málefnalega umræðu. Vegna þeirra þingmanna hv. sem hafa sérstaklega gert að umtalsefni hatursorðræðu þá held ég að það sé málefni sem mjög vert er að taka upp. Og í dag var að fara í samráðsgátt Stjórnarráðsins framkvæmdaáætlun í málefnum hinsegin fólks þar sem sérstaklega er fjallað aðgerðir til að sporna við hatursorðræðu í garð þess hóps, en ég get alveg tekið undir með hv. þingmanni sem hér talaði á undan mér að það er þörf á að nálgast það verkefni út frá breiðari grunni, að við séum að horfa á það bæði út frá þessum hópi en líka út frá öðrum hópum og ég held að þetta sé verðugt verkefni fyrir bæði stjórnvöld en líka bara Alþingi allt, því það skiptir einmitt máli hvaða línur í raun og veru löggjafarsamkundan leggur í þessum málum. Þetta frumvarp er eitt af mörgum skrefum sem hafa verið tekin á undanförnum misserum og árum til þess að styrkja mannréttindi í landinu. Og hér hefur verið spurt eðlilega, ég skil það vel, þegar spurt er upptalningu og hvort að hættan við upptalningu sé ekki sú að þá verði einhver út undan. Og við erum auðvitað með ákvæði 65. gr. stjórnarskrárinnar þar sem segir allir skuli vera jafnir fyrir lögum og njóta mannréttinda án tillits til kynferðis, trúarbragða, skoðana, þjóðernisuppruna, kynþáttar, litarháttar, efnahags, ætternis og stöðu að öðru leyti sem ætlað er að taka utan þetta. En við verðum líka að viðurkenna hér öll, tel ég, að þó að við séum með slík ákvæði í lögum í stjórnarskrá og í einstökum lagabálkum, þá þarf oft einmitt að skilgreina betur í lögum hvað nákvæmlega felist í mismununinni, hvaða þættir séu þar undir þannig að við getum fylgt þeim eftir og brugðist við. Og sú réttarvernd sem felst í þessu frumvarpi er auðvitað að við erum að gera þeim einstaklingum kleift sem verða fyrir mismunun vegna þessara þátta utan vinnumarkaðar að leita réttar síns með því að fara til sjálfstæðrar úrskurðarnefndar. Það er auðvitað stór mál þegar kemur að réttarvernd þessa fólks. Og af hverju erum að nefna þessa þætti? Það er auðvitað mikilvægt að hv. allsherjar- og menntamálanefnd ræði það því það er auðvitað eðlilegt að spyrja þessara spurninga, en það er bæði sögulegar og félagslegar ástæður fyrir því að það er þótt nauðsyn að nefna þessa þætti sérstaklega. Ég vil nefna, því hér var rætt sérstaklega meinta ritskoðun á auglýsingum og það er slíkt ákvæði á grundvelli þjóðernis nú þegar inni í lögum, þannig að nú þegar er bannað að mismuna á grundvelli þjóðernis í auglýsingum með minnkandi eða lítilsvirðandi framkomu og það er auðvitað ekki það sama og að gera góðlátlegt grín. Þannig að ég held að það sé líka mikilvægt að þegar við erum að tala mismununa við föllumst á það hvað felst í því góðlátlegt grín er auðvitað ekki það sama, en við viljum ekki að góðlátlegt grín snúist lítilsvirðandi eða niðrandi orðræðu tiltekna hópa. Og við erum því miður með allt of mörg dæmi í sögunni þar sem samfélög hafa leyft slíkri orðræðu að viðgangast, oft með skelfilegum afleiðingum. Og að því hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson nefndi að þetta frumvarp byggði ekki á lögfræði heldur hugmyndafræði. Ég auðvitað hafna því að þetta frumvarp sé ekki samið af færum lögfræðingum á sínu sviði í forsætisráðuneytinu.
En að sjálfsögðu felur það í sér ákveðið gildismat og það gildismat snýst það að við höfnum mismunun og höldum vök okkar gagnvart því þegar tilteknir hópar eru beittir mismunun á grundvelli einhverra slíkra þátta. Þannig að hér vissulega má greina skýran vilja löggjafans, verði þetta frumvarp samþykkt, að taka skýra afstöðu í þessu máli. Og það má kalla það hugmyndafræði, það má kalla það gildismat, en það er eitt það mikilvægasta gildismat sem við getum rætt hér á Alþingi Íslendinga, því það snýst grundvallar mannréttindi fólksins í landinu. Þannig að ég skal gangast við því að þetta frumvarp endurspeglar ákveðið gildismat, en það dregur ekki úr því að vandað hefur verið til verka og gefinn mikill tími til skoðunar. Að sjálfsögðu erum við að huga að ákveðnu samræmi, ekki samræði, afsakið, frú forseti, það var virkilega óvart. Samræmi við önnur lönd, við Evróputilskipanir, við löggjöf á Norðurlöndum og líka samræmi við aðra íslenska löggjöf. Ég get nefnt löggjöfina um kynrænt sjálfræði sem er ekki til staðar í öllum þessum löndum og við erum að horfa til hennar. Og við erum líka að horfa til þessa samræmis við þá löggjöf sem er í gildi á vinnumarkaði. Það eru hins vegar þættir í þessu sem hv. allsherjar- og menntamálanefnd mun þurfa að skoða nánar og ég nefndi hér sérstaklega og ég vænti þess að nefndin bara einfaldlega ræði það hvenær eru málefnalegar forsendur fyrir hendi. Ég meina það eru málefnalegar forsendur fyrir því að 13 ára börn keyra ekki bíl. Það telst ekki aldursmismunun í þeim skilningi þess orðs. Það eru sérstök lög um málefni aldraðra sem eiga ekki við þau sem eru ekki öldruð. Það er engin mismunun sem felst í því það byggir á málefnalegum forsendum. Þannig að sjálfsögðu það nefndin að fara vel yfir þessa þætti, fara vel yfir það hvað og þess vegna erum við að leggja það til að það verði gefinn lengri tími til aðlögunar því það skiptir máli að samfélagið hafi svigrúm til þess að bregðast við því að laga sig að breyttri hugsun þegar kemur að mismunun til dæmis út frá aldri og það kunna vera tilvik til dæmis það sem miðað við aldur í fjármálastarfsemi, svo dæmi sé tekið. Þannig að það skiptir máli að samfélagið fái ákveðið svigrúm til þess. Þannig að þess vegna leggjum við til þetta viðmið upp á 1. júlí 2024. Frú forseti, ég ætla ekki að lengja þessa umræðu frekar, vildi bregðast við því sem hér hefur verið sagt, en minni á að skilgreiningarnar eins og á lífskoðun sem hér var spurt hún er í raun og veru svo sama og birtist í lögum um jafna meðferð á vinnumarkaði sem hafa verið í gildi frá árinu 2018. Ég reikna hins vegar ekki með því að þeir þingmenn sem voru á móti þeim lögum styðji þetta frumvarp endilega, af því að hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson gerði þetta sérstaklega að umtalsefni. En ég bara minni á að þetta ákvæði hefur verið með þessum hætti í lögum frá árinu 2018 án þess að valda nokkrum vandkvæðum. Þannig að ég held að hv. þingmaður þurfi ekki að hafa sérstakar áhyggjur af því. Að öðru leyti ætla ég ekki að lengja þessa umræðu og vænti þess að nefndin gefi sér góðan tíma til að fara yfir þetta mál. Þá veitir andsvar ræðu. Ok, þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, ég hafði ekki hugsað að hugsa mér að halda aðra ræðu í þessari fyrstu umræðu en eftir athugasemdir hæstv. Forsætisráðherra sem að svöruðu nú ekki nema mjög takmörkuðu leyti þeim athugasemdum sem ég kom með hér í fyrri ræðu, þá tel ég ástæðu til þess að ítreka það strax við fyrstu umræðu þessa máls að á þessu máli eru ýmsir gallar, ekki gallar endilega sem lúta að markmiðinu heldur raunverulegum væntum áhrifum þess. Ég fagna því þó að hæstv. ráðherra skuli nefna það sérstaklega að málið fái góðan meðferðartíma í nefnd. Fyrst og fremst hef ég áhyggjur af því sem ég nefndi hér áðan það að búa til þetta fordæmi eða þessa gagnályktun að jafn réttur allra einstaklinga sé í raun ekki tryggður nema tilteknir hópar séu nefndir og þetta tengist
þeim áhyggjum sem ég hef af tilhneigingu stjórnvalda hér á landi og erlendis til þess að skipta fólki í auknum mæli upp í hópa í stað þess að líta á samfélagið sem eitt samfélag jafn rétthárra einstaklinga. Þessi aukna hópamyndun sem mjög í tísku í stjórnmálum, sérstaklega vinstri kantinum nú til dags, ekki gæfuleg og fyrri dæmi úr sögunni sýna okkur það. Einnig hef ég áhyggjur, eins og ég nefndi hérna áðan, af því að verið sé að blanda hér inn í persónueinkenni á borð við fötlun eða kynhneigð skoðunum, lífssýn. Mér finnst í rauninni fráleitt að setja þetta í sömu lög, að menn njóti verndar vegna til að mynda fötlunar eða kynhneigðar á sama hátt og menn njóti verndar vegna skoðana eða lífssýnar. Þetta er ekki æskileg þróun og er til þess fallin, eins og við sjáum dæmi víða erlendis, að upp komi álitamál, matsatriði. Því að þó að hæstv. Forsætisráðherra hafi nánast gert grín að athugasemdum nýja ritskoðun á auglýsingum hér, þá sýnir reynslan erlendis að menn leggja mjög ólíkt mat á það hvað telst vera viðeigandi grín og hvað ekki. Þess vegna myndi ég vilja að hæstv. Ráðherra talaði skýrt það hér að með þessu verði ekki opnað á, ef svo má segja, misnotkun laganna til að koma í veg fyrir eðlilega gagnrýna umræðu eða þess vegna eðlilegt skopskyn. Því að við höfum svo fjölmörg dæmi slíka þróun frá öðrum löndum. Og annað viðvörunarljós birtist hér í þessu frumvarpi hvað þetta varðar á blaðsíðu 11, þar sem að menn fikra sig inn á braut þess að tala kerfislæga mismunun. Jafnvel þegar að mismunun virðist ekki vera til staðar og er jafnvel ekki til staðar, þá hafi menn útgönguleið eða inngönguleið, kannski réttara sagt í þessu tilviki, í formi kerfislægrar mismununar. Og hvernig er þessi kerfislæga mismunun skilgreind? Hún er ekki skilgreind í frumvarpinu, en dæmin sýna það að menn ganga oft býsna langt í því að telja einhvað kerfislæga mismunun. Í enskumælandi löndum hefur þetta jafnvel gengið svo langt að raunvísindi, stærðfræði, eru af áköfustu aktivistum á ákveðnu sviði sögðu vera kerfislega mismunandi, fela í sér kerfislægan rasisma, Evrópumiðaða sýn eða vestræna sýn, sem er auðvitað í fyrsta lagi rangt, en að mínu mati líka lítils virðandi gagnvart fólki af öðrum uppruna, að telja að jafnvel raunvísindin feli í sér kerfislæga mismunun, kerfislægan rasisma og svo framvegis. Það er því margt í þessu frumvarpi sem þarfnast frekari skýringa og of óljóst hver raunveruleg áhrif þess verða. En í ljósi þess að málið snýr að markmiði sem ég tel að allir þingmenn á Alþingi Íslendinga séu sammála markmiðinu að tryggja jafnræði allra, þá vonandi næst skynsamleg niðurstaða leiðir til þess að ná þessu markmiði. En það leiðir sem í gegnum tíðina hafa gefist best. Þær fela það í sér að menn líti til einstaklingsins og réttinda hans, jafnræðis allra einstaklinga, fremur en að skipta þjóðum upp í fylkingar. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég heyri það að hv. þingmaður sem talar hér á undan mér á í einhverjum vandræðum með einmitt þá hluti sem ég nefndi í minni ræðu varðandi í rauninni skilgreininguna á mismunun. Ég ætla kannski bara að einhverju leyti að taka undir orð hv. þingmanns Helgu Völu Helgadóttur sem kom hérna áðan og benti á það að hugsanlega ætti ómálefnaleg mismunun sem stefnir að ólögmæti markmiði eða notaðar eru óviðeigandi aðferðir ætti bara almennt að vera ólögmæt og kannski
spurning hversu löng upptalningin eigi að vera á eftir eða hvort hana þurfi yfir höfuð. Og þar með ég ósammála hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni að það sé verið að skipta fólk upp í hópa með þessu. Þvert á móti þá snýst þetta ekki um hópana, þetta snýst um það að fólki sé mismunað á ómálefnalegum grunni. Varðandi grín þá langaði mig að koma með bara svona tricks sem ég held að sé svolítið gott að nota til þess að átta sig á því hvort að grín sé hvort það feli í sér einhvers konar mismunun eða einhvers konar hatursorðræðu eða annað, og það að velta fyrir sér andlagi grínsins. Stundum þeirri setningu fleygt, þetta bara grín, en ég á þeirri skoðun og sérfræðingar í húmor eru sammála mér það að það ekki til neitt sem bara grín. Ég ætla ekki að segja að öllu gríni fylgir alltaf einhver alvara, en það nokkuð til í því. Það sem ég ætla að segja það að allt grín hefur þýðingu. Það ástæða fyrir því að okkur finnst eitthvað fyndið. Það sem segir okkur hvort að gríni sé viðeigandi ekki hvert inntakið í brandaranum. Hvað erum við að segja? Það eitthvað sem við erum að reyna að segja. Og ef það sem við erum að reyna að segja felur í sér einhvers konar fordóma eða niðurlægingu á einhverjum eða einhverju, þá það óviðeigandi grín. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðaustur, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, ég heyrði svo sem ekki beina spurningu til mín, bara ágætar vangaveltur, en þetta einmitt alltaf matsatriði og áhyggjur mínar snúa að því að menn gangi of langt í að meta hlutina upp á nýtt, og þá ekki endilega allir, ekki meirihlutinn, heldur að einhver afmarkaður hópur geti misnotað lög sem að vega að frelsi til umræðu, tjáningar og svo framvegis. En þetta einfaldlega hluti af því sem ég var að vekja máls á hérna, þyrfti að ræða við meðferð þessa máls. Ég bara þakka hv. þingmanni fyrir innleggið og tel að það sé rétt að það fari inn í þessa umræðu sem fram undan er. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 4. dagskrármálið, hjúskaparlög, aldur hjónaefna, könnunarmenn og fleira, stjórnarfrumvarp, 163. málsskjal, þingskjal 165, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. innanríkisráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til breytingar á hjúskaparlögum. Frumvarpið var lagt fram á síðasta löggjafarþingi en náði ekki fram að ganga og nú lagt fram að nýju. Frumvarpið efnislega óbreytt að því undanskildu að gerðar hafa verið breytingar á gildistíma frumvarpsins að því varðar ákvæði könnun hjónavígslu skilyrða ásamt því að umfjöllun fjárhagsleg áhrif og samráð vegna frumvarpsins hefur verið uppfærð. Í frumvarpinu eru lagðar til breytingar sem varða undanþágu heimild vegna lágmarksaldurs til þess að stofna til hjúskapar. Könnun hjónavígslu skilyrða, lögsögu í hjónaskilnaðarmálum auk þess sem lagt til að færa verkefni frá ráðuneytinu til sýslumanna. Í frumvarpinu í fyrsta lagi lagt til að afnumin verði undanþágu heimild frá því að einstaklingar yngri en 18 ára megi ganga í hjúskap. Tilgangurinn að samræma hjúskaparlögin alþjóðlegum tilmælum og viðhorfum varðandi lágmarksaldur til þess að ganga í hjúskap. Samkvæmt núgildandi lögum mega 2 einstaklingar stofna til hjúskapar þegar þeir hafa náð 18 ára aldri. Ráðuneytið getur hins vegar veitt yngra fólki leyfi til að ganga í hjúskap enda liggi fyrir afstaða forsjárforeldra til hjúskaparstofnunarinnar. Þá í frumvarpinu lagt til að lögfest verði meginregla viðurkenningu hjónavígslu sem stofnað til erlendis. Lagt til að lögin beri með sér að hjónavigslur einstaklinga yngri en 18 ára sem fara fram erlendis verði ekki viðurkenndar hér á landi nema samkvæmt ströngum undanþágum. Miðað við að þetta eigi við óháð því hvort hjónin séu enn yngri en 18 ára þegar þau komu hingað til lands og óska viðurkenningar. Heimilt verði þó að gera undanþágu frá þessu þegar sérstaklega
stendur á og ótvíræðir hagsmunir þess sem var yngri en 18 ára krefjast þess. Viðkomandi skal þó hafa náð 16 ára aldri þegar hjónavígsla fór fram og hjúskapurinn er viðurkenndur í því landi sem hjónavígslan var framkvæmd. Með tilliti til réttinda er fylgja því að ganga í hjúskap, meðalhófs og hagsmuna barna við sérstakar aðstæður þykir nauðsynlegt að heimilt verði að viðurkenna hjúskap í undantekningartilvikum. Í frumvarpinu er í öðru lagi lagt til að könnun hjónavígsluskilyrða fari einungis fram hjá sýslumönnum, hvort sem hjónaefni eigi lögheimili hér á landi eða ekki. Þá er lagt til að ráðuneyti geti með reglugerð ákveðið að fela einu sýslumannsembætti umrætt verkefni. Markmið breytingana er að samræma framkvæmd og bæta gæði könnunar á hjónavígsluskilyrðum. Með því að fela einu sýslumannsembætti umrætt verkefni verði meðal annars unnt að samræma framkvæmd varðandi þær kröfur sem sýslumenn eiga að gera til þeirra gagna sem krafist er frá erlendum ríkisborgurum sem ætla að ganga í hjúskap hér á landi. Þá er gert ráð fyrir að jafnframt verði lögð áhersla á að einfalda ferlið með rafrænu lausnum. Þess ber að geta að vígsluheimildir presta og forstöðumanna trú- og lífsskoðunarfélaga og umboðsmanna þeirra verða óbreyttar samkvæmt lögum. Í þriðja lagi eru lagðar til breytingar á ákvæðum hjúskaparlaga varðandi lögsögu íslenskra stjórnvalda og dómstóla til þess að veita lögskilnað hér á landi í tilteknum tilvikum ef hvorugur aðili býr á landinu og viðkomandi eru ekki íslenskir ríkisborgarar. Hjúskapur einstaklinga af sama kyni er ekki viðurkenndur í öllum ríkjum og þeir sem gangi í hjúskap hér á landi eiga ekki beinan rétt né kröfu til hjúskapur þeirra verið viðurkenndur í öðrum ríkjum, til dæmis ríkjum þar sem annar eða báðir eiga ríkisborgararétt eða hafa fasta búsetu. Pör af sama kyni sem gifta sig hér á landi fá hjúskap sinn ekki viðurkenndan í heimalandi sínu geta ekki óskað eftir lögskilnaði hér á landi samkvæmt núgildandi lögum nema þegar viðkomandi einstaklingar eru búsettir hér eða eru íslenskir ríkisborgarar. Til að bregðast við gagnrýni sem hefur komið fram á gildandi löggjöf hvað þetta varðar og samræma lögin þeim reglum sem þetta gilda á hinum Norðurlöndunum eru lagðar til breytingar á ákvæðum hjúskapalaga sem snúa að lögsögu þannig að unnt sé að óska eftir hjónaskilnaði hér á landi ef leitt er í ljós að stefnandi geti ekki höfðað mál til skilnaðar í því landi sem hann á ríkisfang eða er búsettur í. Eiga breytingarnar jafnt við hjónaskilnaðarmál fyrir dómstólum og stjórnvöldum að uppfylltum öðrum skilyrðum laganna. Í fjórða lagi eru lagðar til ýmsar breytingar sem snúa að því að færa verkefni frá ráðuneytinu til sýslumanna sem talin eru samræmast hlutverki sýslumanna betur en ráðuneytisins. Ber þar að nefna synjun á samþykki lögráðamanns fyrir því að ólögráða einstaklingur geti stofnað til hjúskapar sem eru þá borin undir sýslumann í stað ráðuneytis. Þá er að ræða undanþágu frá hjónavígsluskilyrðinu tiltekna stöðu fjárskipta milli hjónaefnis og fyrri maka sem sýslumanni yrði heimilt að veita í stað ráðuneytisins. Því næst er að ræða heimild ráðuneytis til að veita undanþágu frá því að 2 svaramenn ábyrgist að engin lagatálmi sé á fyrirhuguðum búskap og að 1 svaramaður undirriti vottorð. Það myndi vera undir sýslumanni komið að veita undanþáguna eftir atvikum. Ákvörðun sýslumanna er síðan unnt að skjóta til ráðuneytisins. Að lokum má nefna að frumvarpið gerir ráð fyrir að varanlegur kostnaður af því að varða sýslumenn vegna færslu verkefna til þeirra sem snúa að könnun hjónavígsluskilyrða geti numið 18 milljónir króna á ári. Til þess að geta fjármagnað áætlaðan varanlegan kostnað er í frumvarpinu lagt til að heimilt verði að taka ákveðið gjald fyrir könnun og vottorð. Fjármögnunin lýtur að auknum varanlegum kostnaði á sýslumönnum og hefur verið tryggð með þá breytingum á lögum aukatekjur ríkissjóðs. Í frumvarpinu er lagt til að lögin öðlist gildi að undanskilinni 4. grein frumvarpsins sem lagt er að taki öðlist þegar gildi að undanskilinni 4. grein frumvarpsins sem lagt er til að taki gildi 1. september 2022 en ákvæðið snýr að því að einungis sýslumenn og löglærið fulltrúar þeirra hafi heimild til að kanna hjónavígsluskilyrði og að heimilt verði að taka gjald fyrir útgáfu könnun og vottorðs. Í frumvarpinu kemur fram að nauðsynlegt sé að gefa svigrúm til að undirbúa þær breytingar þar sem er að ræða fjölda mála sem munu færast til sýslumanna og mögulega til eins sýslumannsembættis. Undirbúa þarf þær breytingar í samvinnu við sýslumannsembættin til þess að gera þeim kleift að taka við fleiri verkefnum.
Virðulegur forseti. Ég hef nú gert grein fyrir helstu efnisatriðum frumvarpsins. Ég legg til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. allsherjar- og menntamálanefndar og 2. umræðu. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er Andrés Ingi Jónsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Frú forseti, ég vil byrja á því að þakka hæstv. ráðherra fyrir að koma með þetta mál svona tímalega til þingsins. Ég vona að það verði til þess að allsherjar- og menntamálanefnd nái að vinna úr því tímalega svo við náum að gera þetta lögum fyrir vorið, vegna þess að undanþáguheimild sem leyfir barnahjónabönd er alveg ótrúlega mikil tímaskekkja í íslensku lagastafni. Og það er gott að fá hæstv. ráðherra með okkur í baráttuna gegn þeirri tímaskekkju. Mig langar að spyrja varðandi tvennt, sýnist mér, sem snertir þann hluta frumvarpsins sérstaklega. Annars vegar þá undanþáguheimild sem bætt er inn. Það var sem að fella út stóru undanþáguna en þá að bæta inn heimild til að í undantekningartilvikum viðurkenna hjúskap sem stofnað hefur verið til erlendis þar sem annar aðilinn hið minnsta hefur verið undir 18 ára aldri. Það kom nefnilega fram í umsögnum á síðasta þingi að umsagnaraðilum þætti mjög mikilvægt að þessar undanþáguheimildir væru ofboðslega skýrt afmarkaðar og skilgreindar. Og ég sé ekki að það hafi verið gerðar neinar þær stóra breytingar á greinargerð eða efni frumvarpsins sem að kannski komi til móts við þessar ábendingar. Þannig að mig langar að spyrja ráðherrann hvort að þetta sé ekki eitthvað sem nefndin þurfi að skoða sérstaklega vel og jafnvel fá sérfræðingar ráðuneytisins með sér í lið til þess að þrengja það litla nálarauga sem eftir verður eins mikið niður og hægt er svo ekki opnist þarna ný glufa sem mögulegt verður að misnota. Þá svarar andsvari hæstv. innanríkisráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég þakka þessa fyrirspurn. Ég meina það, eins og kom fram í máli mínu hér, að þá í raun verið að setja mjög þröng skilyrði við þessu, þó að það þyki við kannski sérstakar aðstæður nauðsynlegt að heimilt verði að viðurkenna hjúskap í einhverjum undantekningartilfellum. Þannig að ég tek bara undir það að ég held að nefndin eigi að skoða þetta mál mjög vel og sérfræðingar ráðuneytisins og annarra eru auðvitað boðnir og búnir til þess að leggja nefndinni allt að lið sem að til þarf og svona þá þekkingu sem myndast hefur verið gerð frumvarpsins sérstaklega þar sem að þetta hefur verið skoðað vel. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, hitt atriði sem ég langaði að spyrja að snerti kannski hjúskaparlögin í heild sinni vegna þess að ég boraði mér dálítið ofan í forsögu hjúskaparlaganna og þessarar undanþáguheimildar fyrir 1-2 árum þegar ég sjálfur lagði fram frumvarp stuttu áður en þáverandi hæstv. dómsmálaráðherra gerði slíkt hið sama. Og það sló mig dálítið að frumvarpið sem varð að lögum númer 31/1993 og 1993 var fyrir 29 ár, næstum 30 ár. Það byggði mjög mikið á stöðunni á hinum Norðurlöndunum. Í þessum málum eðlilega berum okkur saman við nágrannalöndin sem hafa svipað lagaumhverfi og á þeim tíma voru til dæmis undanþáguákvæði sambærilegt því sem hæstv. ráðherra leggur til að hér sé fellt úr gildi.
þá voru slík undanþáguákvæði í flestum hjúskaparlögum Norðurlandanna. Svo leið tíminn og þau voru felld úr gildi á öllum hinum Norðurlöndunum og eftir stendur þessi litli hortittur á Íslandi sem nú á að fella úr gildi, loksins. En þetta kannski vekur spurninguna það hvort sé kannski kominn tími á almenna endurskoðun hjúskaparlaga. Hvort að séu kannski blettir hér og þar í lögunum sem eru farnir að úldna pínu eins og þessi, sem kalli bara á það að lögin í heild sinni séu tekin upp, hvort það sé verkefni sem að ráðherra hafi eitthvað skoðað innan ráðuneytisins og hvort það væri eitthvað sem væri kannski vert að setja af stað á kjörtímabilinu. Þá svarar andsvarið öðru sinni hæstv. Innanríkisráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti. Sá sem hér stendur skal nú fúslega viðurkenna það að hv. þingmaður þekkir þetta út af sinni forminu örugglega betur heldur en hann, enda nýkominn í þetta ráðuneyti og ekki verið í AMEN-nefndinni hér í þinginu á þeim 14 árum sem ég hef verið hér. Þannig að ég get alveg tekið undir það þegar lög eru orðin 30 ára gömul og ég tala nú ekki lög sem snúa að þessum málaflokki, þar sem gjörbreyting hefur orðið bara í okkar samfélagi og öllum þeim samfélögum sem við erum að bera okkur saman við, vestrænum samfélögum, þá getur verið full ástæða til að skoða það. En það líka þá bara full ástæða fyrir nefndina í sinni yfirferðum málið ef það einhver augljós atriði sem nefndamenn vilja nota tækifæri nú þegar þessir lög eru opin og skoða samhliða því sem hér lagt til og ná það einhverju samstöðu að tækifæri verði notað. En ég get fyllilega tekið undir það og mun fara í það að skoða hvort að við förum í það að skoða almenn endurskoðun á hjúskaparlögum. Það getur verið fullt tilefni til þess. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég fagna flestu því sem kemur fram í þessu frumvarpi. Það er ein breyting sem vekur upp ákveðnar áhyggjur í mínum huga. Mig langaði að spyrja hæstv. ráðherra aðeins út í það. Nú í frumvarpinu kemur fram að varðandi hjónaband sem stofnað til erlendis þá sé möguleiki á að gera undanþágu hafi einstaklingar báðir verið orðnir 16 ára þegar til hjónabandsins var stofnað ef það var löglegt í því ríki sem hjónabandið fór fram. Markmiðið með þessum breytingum er göfugt, sem baráttan gegn barnahjónaböndum og því ofbeldi og útsetningu fyrir ofbeldi sem í þeim felst. En ég óttast að þarna sé að gerast það sem oft, því miður gerist oft þegar lausnir eru lagðar til gegn kúgun og misnotkun, sem að þær missa marks og bitna í raun kannski fyrst og fremst á þolanda. Þarna hef ég í huga konur sem hafa verið giftar mönnum ef við búum til dæmi í Sýrlandi. Konan hefur verið barnunga aldri þegar hjónabandið á sér stað, svo brýst út styrjöld, eiginmaðurinn, þau eiga kannski börn saman, hann leggur land undir fót, nær alla leið til Íslands, fær hjörstuðu flóttamanns. Konan og börnin eru eftir einhvers staðar á landamærum og bíða fjölskyldusameiningar hingað til lands. Spurningin sem mig langar að beina til hæstv. ráðherra telur hann það ekki vera vandamál að þarna svo staða komin upp að hjónaband þeirra ekki viðurkennt og þar með uppfyllir hún ekki skilyrði til fjölskyldusameiningar, jafnvel þó hún væri orðin bara fullorðin og allir sáttir. Telur hæstv. ráðherra þetta ekki vera vandamál sem þörf á að leysa? Og ef svo hvernig sér hæstv. ráðherra fyrir sér að slík mál verði leyst? Þá svarar andsvari hæstv. innanríkisráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, eins og ég kom hér inn á í framsögu minni þá lagt til að lögfest verði sú meginregla viðurkenningu hjónavígslu sem stofnað var til erlendis að hjónavígslur yngri en 18 ára sem þar hafa farið fram verði ekki viðurkenndar hér á landi nema samkvæmt ströngum undanþágum.
En það einmitt verið að gera ráð fyrir undanþágum í þeim tilfellum kannski sem að hv. þingmaður að vitna hér til. Er þá, eins og ég sagði áðan, miðað við að þetta eigi við óháð því hvort hjónin séu enn yngri en 18 ára þegar þau koma hingað til lands og óska viðurkenningar. Heimilt verður þó að gera undanþágu frá þessu þegar sérstaklega stendur á og ótvíræðir hagsmunir þess sem yngri var en 18 ára krefjast þess. Þannig að ég held að þetta mál þá væntanlega sem yrði skoðað bara alveg sérstaklega og metið út frá hagsmunum þeirra sem hér eiga undir. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið og biðst afsökunar að hafa kannski ekki verið alveg nógu skýr í upphafi míns erindis. Ég hér að tala dæmi þar sem að viðkomandi einstaklingur var yngri en 16 ára þegar til hjónabandsins var stofnað. Sannarlega það svo að því yngri sem viðkomandi var, því alvarlegra brotið, skulum bara kalla það. En kannski neyð viðkomandi þeim mun alvarlegri. Þannig að ég ætla að endurtaka spurninguna en útfæra hana þannig að telur hæstv. ráðherra það ekki vandamál sem þarf að leysa, sú staða sem einstaklingar sem hafa verið giftir áður en þau eru 16 ára að aldri yrðu í við þessar aðstæður sem ég nefndi hér áðan og hvað telur ráðherra rétt að gera til þess að leysa þann vanda. Þá svarar andsvari öðru sinni hæstv. innanríkisráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég vona það að þessi staða yrði leyst með hagsmuni þeirra sem ættu undir eftir að það hafi verið farið fram þá ítarleg skoðun á því og aðstæður þeirra metnar og hagsmunir þeirra metnir. Þannig að ég tel að við getum reiknað með því að í þeirri meðferð eigi að nást slíkur árangur sem hér kveðið á um. Það auðvitað sjálfsagt fyrir nefndina að skoða það svolítið í þaula hvort að þetta geti orðið álitaefni sem þarf þá einhvern veginn að bregðast við í löggjöfinni ef menn telja svo hér á þinginu. Það annað sem skiptir máli í allri þessari málsmeðferð af hálfu opinberra aðila og í raun gríðarlega mikilvægt mál þegar horft til þeirra breytinga sem hér eru boðaðar og á við reyndar fleiri atriði og það þegar að það farið að fela þetta einu sýslumannsembætti að meðhöndla þessi mál í stað þess að þau skuli vera dreifð landið eins og sýslumannsembættin eru mörg. Með því fæst miklu samræmdari málsmeðferð og samræmdari vinnubrögð og miklu meiri sérþekking á þessum málefnum sem auðvitað gríðarlega mikilvægt, bæði til þess að auka skilvirknina og eins til þess að bæta málsmeðferð og samræma alla málsmeðferð. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Hæstv. forseti. Mig langar að byrja aðeins á stuttri ferðasögu. Ég vona mér fyrirgefist egóisminn með því. Þetta ferðalag sem ég fór í vorið 2018 til New York þar sem ég sat fund kvennanefndar Sameinuðu þjóðanna og mætti á fund sem skipulega var í samstarfi ríkisstjórna Malaví, Zambíu og Íslands ásamt og með UN Women og Jafnréttisskóla Sameinuðu þjóðanna við Háskóla Íslands. Þessi viðburður fjallaði barnahjónabönd og baráttuna gegn þeim. En staðreynd málsins sú að Ísland hefur gert sig gildandi í því að berjast gegn því ofbeldi sem felst í barnahjónaböndum víða heim. Og samstarfslöndin Malaví og Zambía eru góð dæmi það þar sem að mig minnir yfir helmingur stúlkna
eru gefnar í hjónaband áður en þær ná 18 ára aldri. Oft mönnum mjög fjarri þeim aldri, bara afgömlum körlum sem að þær eru gefnar og beittar ofbeldi af árum saman. Þarna hefur íslenska ríkisstjórnin lagt af mörkum pening, sérþekkingu og aðstoð við að uppræta samfélagsmein sem nærist á einhverjum eitruðum kokteil fáfræði, feðraveldis og fátæktar. Það sem ég sat þarna í fyrirlestrasal í kjallara höfuðstöðvar Sameinuðu þjóðanna í mars 2018 og hlustaði á frásagnir fólks af baráttunni, þá rann upp fyrir mér að það sem verkfærin sem notuð voru til að hneppa stúlkur í barnahjónabönd voru þau sömu og við erum með í íslenska lagasafninu. Það kom nefnilega fram hjá fulltrúum bæði frá Malaví og Sambíu að þar væri lagaumhverfið í rauninni alveg í góðu. Það væru bara ágætis hjúskaparlög. Hins vegar væru í þessum löndum ákveðin undanþáguákvæði sem hægt væri að nýta til þess að beita stúlkur þessu ofbeldi. Og þau eru bara nýtt í botni í þessum löndum. Þau eru nýtt mest í fátækustu héruðunum, þau eru nýtt meira þegar verr gengur, verr árar. Við höfum til dæmis séð það og UN Women hafa bent á það og sett af stað sérstakt átak á síðustu árum að í COVID til dæmis þá er orðin aukning í barnahjónaböndum vegna þess að fjölskyldur stúlkna sem eru gefnar þessum afgömlu körlum í hjónaband, þær fá oft eitthvað fyrir, hvort sem það er peningur eða vörur eða eitthvað annað. Þannig nærist þetta ofbeldi á eymd aðstandenda stúlknanna sem síðan eru seldar inn í þessi ofbeldissambönd. Þarna satt ég í kjallara Sameinuðu þjóðanna og þá kviknaði hjá mér spurning. Hversu oft hefur þetta undanþáguákvæði í íslensku hjúskaparlögunum, sem er sambærilegt undanþáguákvæðum í löndum þar sem að þessi hjónabönd tíðkast í miklu mæli, hversu oft hefur þetta undanþáguákvæði verið nýtt frá því að Ísland hækkaði sjálfræðisaldur í 18 ár? Ég lagði fram fyrirspurn hér á 148. löggjafarþingi sem að ég vil meina að sé svona kannski langamma þess frumvarps sem við ræðum hér í dag, vegna þess að þá kom í ljós að þetta var ekkert dauður lagabókstafur á Íslandi. Við vorum ekkert svo hvítþvegin í þessum málum eins og við kannski hefðum viljað trúa, heldur var þetta undanþáguákvæði notað á meðaltali einu sinni á ári á tímabilinu 1998 til 2018. Síðan lagði ég fram aðra fyrirspurn, eða öllu heldur, fékk ég nánari upplýsingar um þetta frá ráðuneytinu. Vegna þess að það er alveg hægt að hugsa sér gott og vel. Þetta er nú aðalega stúlkur sem að hafa fengið þessu undanþágu, 16 og 17 ára allar og einn drengur. En hvað með makann? Er þetta kannski nánast jafnaldrar sem fella hugi saman og vilja giftast og þurfa svona undanþágu til? Og þá kom í ljós þegar aldur hjónaefnis kom fram frá ráðuneytinu að svo var nú bara alls ekki alltaf. Árin 2004 og 2005 til dæmis þá var veitt undanþága fyrir
eina 17 ára stúlku hvort ár til að giftast 31 árs karlmanni. Við höfum ekki söguna á bak við þessi sambönd, við vitum ekki hvað er þarna að baki, en við vitum ekki heldur hvernig ráðuneytið uppfyllti þá skyldu sem á því hvílir þegar svona undanþága er veitt. Hvernig rannsakaði ráðuneytið að þarna væru stúlkurnar að ganga í hjónaband fullkomlega óþvingað og af heilum hug? Hvernig uppfyllti ráðuneytið þá gríðarlegu ábyrgð sem felst í því að veita undanþágu í jafn mikilvægum málum og þessi eru? Og að því ætlum við að komast vegna þess að hér fyrr á þessu þingi var samþykkt beiðni skýrslu frá mér til innanríkisráðherra undanþágurnar og verklag ráðuneytisins í hverju tilviki. Hvaða viðmið voru lögð til grundvallar, hvaða gagna var aflað og hvernig ráðuneytið rækti rannsóknarskyldu sína til þess að ganga úr skugga um ekki væri þvingun að ræða. Það skiptir nefnilega máli núna þegar við erum að fylla í þessa klöfu að við gerum upp söguna, við gerum upp sögu þessa undanþágu ákvæðis og sjáum hvort sé eitthvað af því að læra, hvort stjórnvöld hafi mögulega brugðist. Vegna þess að það sem ég hef heyrt af einstaklingum, já kannski ég bakki aðeins í það, frú forseti, ég nefnilega lagði fram frumvarp bann við barnahjónaböndum hér á 151. þingi. Og í kjölfar þess frumvarps fékk ég skilaboð frá fólki sem að þekkti til hjóna sem höfðu fengið þessa undanþágu, sem höfðu jafnvel sjálf fengið slíka undanþágu. Og þó að það segi nú ekkert alla söguna, við erum að tala um 3-4 sambönd sem að ég fékk smá innsýn inn í þessum samtölum, að þá er ég ekki viss um að þessi saga eigi eftir að koma allt of vel út fyrir ráðuneytið. Þarna spilar inn í þrýstingur frá ættingjum oft. Sum þessara dæma eru sambönd þar sem að fólk var tekið saman og farið að stunda kynlíf og jafnvel komandi barn og þá vildu foreldrarnir ekki að það barn yrði fætt utan hjónabands vegna þess að það stangaðist á við einhverjar lífsskoðanir innan fjölskyldunar. Og niðurstaðan var sú að stúlkan þurfti að ganga í hjónaband með manni sem að hún átti kannski ekkert erindi í samband við til lengri tíma. Þannig að ég vona að ráðuneytið taki þessari skýrslubeiðni sem var samþykkt mjög alvarlega og horfist bara heiðarlega í augu við það hvernig þetta var framkvæmt á þessum 20 árum sem að undan þá voru veittar. Nú síðan var hér rætt aðeins í andsvörum sú heimild sem að lagt til að verði sett inn í lög samkvæmt 5. grein frumvarpsins að þegar sérstaklega standi á og ótvíræðir hagsmunir standi til þess að viðurkenna hjúskap fólks sem flytur hingað erlendis frá, að þá sé heimilt að viðurkenna þann hjúskap. Og það kom ágætlega fram í andsvörum hér hversu viðkvæmt og flókið þetta getur verið. Þannig að það er alveg, allsherjar- og menntamálanefnd á nú verk fyrir höndum í því að ná einhverri góðri lendingu þar. Annars er á milli þess að
það sé skýrt og auðvelt að fara eftir því hvaða sjónarmiða, hvaða hagsmuna á að líta til, eins og bent var á í umsögnum til dæmis Barnaheilla og Kvenréttindafélags Íslands hér síðast þegar þetta frumvarp kom fram. Og síðan að ekki verði á sama tíma það þröng túlkun að hún fari að koma niður á þeim aðila sem yngri var, sem í þessu samhengi er einhvers slags þolandi, og það má ekki fara að láta kerfið brjóta áfram á viðkomandi með of stífri lagatúlkun. Þarna er einhver jafnvægislist sem nefndin þarf að finna út úr. Annars langar mig hér rétt að lokum að nefna annað atriði sem kemur fram í þessu frumvarpi sem að ég er nú dálítið gaman af, sem að er 4. grein frumvarpsins og snýst ekkert barnahjónabönd, heldur það hvaða aðilar það eru sem annast könnun á hjónavígsluskilyrðum. Í dag eru það sýslumenn eða vígslumenn samkvæmt hjúskaparlögum, sem eru þá til þess bæri fulltrúar trúar- og lífsskoðunarfélaga, en í frumvarpinu er lagt til að einungis verði sýslumenn og löglegri fulltrúar þeirra sem annist á könnun á hjónavígsluskilyrðum. Mér finnst þetta jákvætt skref og eitthvað sem að ég hefði nú jafnvel viljað sjá víkkað dálítið út, vegna þess að eins og hæstv. Ráðherra nefndi, þá er þetta spurning um gæði. Þetta er spurning um það að lögfróður sérfræðingur og hlutlaus kanni það hvort hjónaefni uppfylli nauðsynleg skilyrði. En ég held að sömu sjónarmið eigi við varðandi hjónavígsluna sjálfa, eins og við þekkjum nú í ýmsum nágrannalöndunum þar sem að hjónavígsla eða það að stofna til hjúskapar á sér einfaldlega stað á kontór hjá sýslumanni, þar sem að farið er upp á punkt og prik eftir lagabókstaf, en síðan geti fólk fengið blessun síns trúfélags þar að auki. Það gerir það bara daginn eftir eða hvað það er. Og það er eitthvað sem kemur ríkinu ekkert við. Ég held að þetta skipti máli bæði upp á það að bæði upp á gæði, eins og hæstv. Ráðherra nefndi varðandi hjónavígsluskilyrðin. Ég held að sömu gæði skipti máli þegar kemur að hjónavígslunni í heild sinni. En síðan upp á það að skilja eins á milli þeirra tengsla sem að eru oft á milli trúar- og lífsskoðunarfélaga og löggjafans, sem að ég held að hafi ekki alltaf verið til góðs, eins og við þekkjum úr baráttunni fyrir einum hjúskaparlögum, baráttunni fyrir því að viðurkennd skyldi réttur einstaklinga af sama kyni til að ganga í hjúskap. Þá er það bara staðreynd að vegna þess að trúfélög og sérstaklega þjóðkirkjan höfðu svo mikið hjúskaparlögin að segja að þá tafðist það mál. Þær lagaúrbætur töfðust mörg ár vegna þess að í íslenskum lögum er einstaklingum hjá trúfélögum gefið eitthvað vald yfir hjónabandinu, sem er borgaraleg stofnun, sem er stofnun sem á bara að heyra undir sýslumenn. Þannig að ég legg til að allsherjar- og menntamálanefnd skoði að útvíkka þetta dálítið frá því sem er í frumvarpinu. Næstur tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti. Mig langar að þakka hæstv. Ráðherra fyrir að leggja fram þetta frumvarp.
því það mjög ánægjulegt að sjá í því að verið að taka á málum barnahjónabönd sem eins og hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson benti á eru stórt vandamál víða heim. En bara fólki til glöggunar talið ein af hverjum 5 konum eða stúlkum í heiminum hafi gengið í hjónaband sem skilgreinist sem barnahjónaband. Eða í dag séu 650 milljón konur víða heim sem hafi gifst allt of ungar. Mig langar líka að þakka hæstv. Ráðherra fyrir að opna á það að skoða fleiri atriði sem tengjast þessum lögum og tengjast hjúskaparlögunum og langar mig þá sérstaklega að minnast á það að það til umræðu hér á dagskrá þingmannafrumvarp breytingar á sömu lögum og það von mín að í meðhöndlun nefndarinnar að þá geti menn kannski fundið tækifæri til þess að sameina þessi 2 frumvörp í ein lög, enda tekur þingmannafrumvarpið á mikilvægum atriðum sem í hjúskaparlögunum sem mikil þörf á að taka á, en það í kringum það að auðvelda lögskilnað, en það nokkuð sem sannarlega komið til ára sinna eins og annað í frumvarpinu. En mig langar bara að þakka hæstv. Ráðherra fyrir að koma með þetta frumvarp snemma og við munum styðja það í framgangi þess hér á þinginu og vonum að allsherjar- og menntamálanefnd taki þær tillögur sem hér koma og vinni vel úr þeim og fljótlega svo við getum sett ný lög sem fyrst. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 5. dagskrármálið, almannavarnir, almannavarnastig og fleira, stjórnarfrumvarp 181. mál, þingskjal 183, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Innanríkisráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum almannavarnir. Frumvarpið var lagt fram á síðasta þingi þar sem það gekk til allsherjar- og menntamálanefndar eftir 1. umræðu. Frumvarpið nú lagt fram í lítið breyttri mynd en smávægilegar breytingar hafa verið gerðar, meðal annars vegna framkominna umsagna við frumvarpið. Gildandi lög almannavarnir tóku gildi í júní 2008 og hafa tekið litlum efnislegum breytingum síðan. Talsvert hefur reynt á lögin og það fyrirkomulag sem kveðið á í þeim þegar almannavarnaástand skapast og almannavarnastigi lýst yfir af ríkislögreglustjóra. Síðustu 2 ár hafa verið viðburðarík, fárviðri, snjóflóð, skriðufjöll, jarðskjálftar, COVID, heimsfaraldur og nú síðast eldgos hafa reynt mikið á skipulag almannavarna og eru breytingar lagðar til með hliðsjón af þeirri miklu reynslu sem fengist hefur á síðustu misserum. Ein af niðurstöðum átakshóps sem stofnaður var í kjölfar óveðursins í desember 2019 var einmitt að efla almannavarnir með heildarendurskoðun laganna. Tilgangur frumvarpsins meðal annars að skilgreina betur lykilhugtök, skerpa á verkaskiptingu og leggja til þarfa breytingar á rýni aðgerða viðbragðsaðila. Lagt til að mismunandi almannavarnastig og hugtakið hættustund verði skilgreind í lögunum en þessi hugtök ráða því hvenær valdheimildir laganna virkjast. Almannavarnastigin eru 3, óvissustig, hættustig og neyðarstig. Í samræmi við alvarleika þess neyðarástand sem uppi hverju sinni, umfang viðbúnaðar og þörf á forgangsraða viðbragðsaðila eins og landsmenn hafa fengið að kynnast að undanförnu. Með frumvarpinu ábyrgð lögreglustjóra og gerð viðbragðsáætlana og könnun áfallaþols einnig gerð skýrari. Þá einnig tilefni til þess að færa lögreglustjórum í héraði í ljósi stöðu þeirra sem aðgerðarstjórar beina aðkomu að gerð viðbragðsáætlana og hættumata. Lagðar eru til orðalagsbreytingar með frumvarpinu, til að mynda verði heiti almannavarna og öryggismálaráðs breytt í almannavarnaráð
til að heiti ráðsins sé meira lýsandi fyrir verkefni þess í samanburði við þjóðaröryggisráð sem tók til starfa með lögum nr. 98/2016. Smávægilegar breytingar eru gerðar á skipan ráðsins, meðal annars með því að ráðherra samgöngumála verði aðili að því og heiti fulltrúar sem eiga sæti í ráðinu leiðrétt vegna breytinga sem hafa orðið á stofnunum. Jafnframt er kveðið á að ríkislögreglustjóri geta fengnu samþykki ráðherra farið fram á aðstoð erlends hjálparliðs í samræmi við alþjóðasamninga sem Ísland á aðild að. Þá verður ráðherra fengin heimild til að setja reglur móttöku erlends hjálparliðs. Brýnt er að móttaka slíks hjálparliðs geti gengið hratt og örugglega svo ekki verði ónauðsynlegar tafir á hjálpar- og björgunarstörfum. Þá er lagt til að ákvæði borgaralega skyldu opinberra starfsmanna verði lögfest varanlega en það hefur hingað til verið lögfest sem bráðabirgðaákvæði. Notkun þess ákvæðis í COVID-19 heimsfaraldrinum hefur sýnt að þessi heimild er nauðsynleg til að geta brugðist við þegar viðlíka ástand skapast og nú hefur verið. Ákvæðið stuðlar meðal annars að því að unnt sé með fumlausum hætti að tryggja almannaþjónustu á hættustundu. Í frumvarpinu er jafnframt lagt til að núgildandi ákvæði almenna borgaralega skyldu verði eingöngu beitt þegar brýna nauðsyn ber til og önnur vægari úrræði svo sem áðurnefnd ákvæði borgaralega skyldu opinberra starfsmanna duga ekki til. Í ákvæðinu verði tekið fram að maður sé undanþeginn slíkri skyldu þegar heilsufari hans eða annars einstaklings sem hann ber ábyrgð á sé stefnt í sérstaka hættu með því að fela honum að gegna slíkum störfum. Breytingar á fyrirkomulagi varðandi rýni aðgerða fela í sér að rannsóknarnefnd almannavarna verður lögð niður. Í hennar stað komi þrepaskipt rýni sem taki mið af þörfum hverju sinni. Fyrsta þrepi felst í innri rýni á aðgerðum viðbragðsaðila. Þannig skal almannavarnadeild ríkislögreglustjóra ávallt halda rýnifund með fulltrúum viðbragðsaðila að loknum aðgerðum þar sem lagt verði mat á það hvernig til tókst. Reynslan hefur sýnt okkur að almannavarnastig getur varað í langan tíma og breyting orðið á hvaða almannavarnastigi ástand er metið á. Fyrir frumvarpinu jafnframt lagt til að ríkislögreglustjóri hafi heimild til að halda slíkan fund meðan almannavarnastig varir ef sérstök ástæða er talin til. Ríkislögreglustjóri ber ábyrgð á og hefur eftirlit með því að viðbragðsaðilar geri viðunandi úrbætur í samræmi við niðurstöðu rýnifundar. Utanaðkomandi rýni fari fram ef stjórn samhæfingar og stjórnstöðvar telur nauðsynlegt verða þá kallaðir til aðila til skýrslugerðar sem hafa sérþekkingu sem til þarf. Samhæfingar og stjórnstöð er jafnframt heimilt að láta vinna slíka skýrslu þótt almannavarnastigi hafi ekki verið aflétt ef sérstök ástæða er talin til. Reynslan sýnir okkur að oft eru málin mjög mismunandi. Það þarf að vera fjölbreytt viðbragð til staðar sem á þekking til að takast á við mjög ólík mál sem almannavarnakerfið hefur tekist á við eins og síðustu ár hafa bersýnilega sýnt. Í alvarlegustu tilvikum geti ráðherra einnig sett af stað slíka ytri rýni með því að kalla eftir skýrslugerð sérfræðinga til að varpa ljósi á mögulega vankanta og fá tillögur á úrbótum. Ég tel að þetta kerfi taki betur mið af raunverulegri þörf hverju sinni en það fyrirkomulag sem núgildandi lög gera ráð fyrir. Aðrar breytingar í frumvarpinu eru meðal annars nauðsynlegar til að tryggja að enginn vafi leiki á hlutverk viðbragðsaðila þegar almannavarnastigi hefur verið lýst yfir og samfélagið geti starfað án truflana við slíkar aðstæður. Frumvarp þetta er aðeins fyrsta skrefið í endurskoðun laga almannavarnir. Fyrirhugað er á árunum 2022–2025 verði áfram unnið að heildarendurskoðun laganna í víðtæku samráði og í samræmi við stefnu almannavarna og öryggismála sem samþykkt var á fundi almannavarna og öryggismálaráðs í mars 2021. Virðulegur forseti, ég hef nú gert grein fyrir efnisatriðum frumvarpsins en með því er skipulag almannavarna gert skýrara sem er lykilatriði þegar bregðast þarf við náttúruvá og öðrum ógnum. Ég legg til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. allsherjar- og menntamálanefndar og annarrar umræðu. Tveir hv. þingmenn hafa ræðu. Andsvar, ókei. Þá veitir andsvar 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Hæstv. forseti. Þannig með þessi COVID-mál sem eru lögð fram aftur og aftur og aftur að það fer aðeins að grautast í hausnum manni hvað hefur verið sagt og gert áður og hvernig þau litu upphaflega út. En mig minnir að í fyrstu útfærslu frumvarps borgaralega skyldu starfsmanna á hættutímum þá hafi stéttarfélög gripið nokkuð fast í taumana
og lýst áhyggjum af ákveðnum þáttum þar. En allsherjar- og menntamálanefnd á þeim tíma, sem þá væntanlega fyrir 2 árum núna, kom til móts við það bæði með orðalagsbreytingu og með því að tímabinda lagaákvæðið ansi stíft. Og í ljósi þess að var að ræða tímabundna heimild þá lögðust stéttarfélögin ekki gegn ákvæðinu á þeim tíma og hið sama var upp á teningnum hér fyrir ári þegar ákvæðið var framlengt til bráðabirgða. Og þá til dæmis lagði BSRB ríka áherslu á að neyðarúrræði væri að ræða og var ekki mótfallið í að framlengja bráðabirgðaákvæði í ljósi þess að neyðarástand ríkti. Mig langar þess vegna að spyrja í ljósi þess að hér lagt til að festa bráðabirgðaákvæði varanlega í sessi í lögum, hvaða samráð hafi átt sér stað við stéttarfélögin varðandi þetta ákvæði, af því að þetta er viðkvæmt mál. Það kom bersýnilega í ljós fyrir 2 árum og þó ekki hafi verið hávær mótmæli fyrir ári þegar þetta var framlengt þá væntanlega horfið það væntanlega öðruvísi við þegar varanlega lögfestingu er að ræða. Þá svarar andsvari hæstv. Innanríkisráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni þessa fyrirspurn. Þetta er auðvitað verið að ávarpa atriði sem getur reynst mikilvægt en í raun viðkvæmt, á sama tíma viðkvæmt. Og það er í frumvarpinu verið að reyna rata þann veg sem að réttlætanlegur er í mjög alvarlegum tilfellum þar sem við þurfum að geta gripið til þessara ráðstafana. Eins og fram kom hér í máli mínu áðan að þá er það nú lagt fram í lítið breyttri mynd að það hafa verið gerðar breytingar vegna framkominna umsagna við frumvarpi sem hafði áður fengið málsmeðferð og ég tel og vona það að það tillit hafi verið tekið til þeirra sjónarmiða og þeirra gagnrýni sem kom fram, þannig að við séum hér með eitthvað sem geti kallast viðunandi og kemur þá í ljós núna við þinglega meðferð málsins. Það er kallað mjög eftir þessu, til dæmis ekki síst af hálfu sveitarfélaga sem að þetta getur reynt á innviði þeirra og að geta skipa fólki til annarra verka heldur en það var ráðið til á upphaflegum tímum. Auðvitað er slíkt alltaf neyðarúrræði, verður alltaf neyðarúrræði, getur reynst nauðsynlegt en er vandratað og hlýtur alltaf að verða tímabundið. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Hæstv. forseti, mig langar að lesa hérna upp úr umsögn BSRB við frumvarpi borgaraleg skyldu frá því fyrir ári. Með leyfi forseta: Fljótlega eftir gildistöku laganna fór BSRB að berast mál þar sem starfsmenn hefðu verið færðir úr sínum hefðbundnum störfum og gert að sinna ýmsu viðhaldi á vinnustað sínum, svo sem málningarvinnu eða öðrum slíkum störfum. Á framangreindum vinnustöðum var engin neyð fyrir hendi, heldur verkefnin einfaldlega færri en vanalega vegna lokunar sundlauga eða íþróttamannvirkja. Við þetta hefur BSRB gert athugasemdir enda felur umrætt bráðabirgðaákvæði einungis í sér skilyrta heimild til viðbragða þegar nauðsyn krefst þess að starfsmaður sinni störfum í þágu almannavarna á hættustundu. Þetta hefði náttúrulega mátt skoða miklu betur hjá ráðuneytinu, heyri ég á ráðherranum, og er vonandi eitthvað sem allsherjar- og menntamálanefnd tekur til rækilegrar skoðunar vegna þess að þessi dæmi sem BSRB nefnir eru ekki það sem ég myndi halda að fjalli undir borgaralega skyldu, heldur einfaldlega sveitarfélag að bregðast við því að fá ekki sömu styrki vegna tekjufalls eða þess að ekki séu lengur störf fyrir lokunarstyrki. Ef þú ert sveitarfélag sem rekur 10 sundlaugar og þeim er lokað
þá situr þú uppi með þann launakostnað. Þá er auðvitað freistandi að nota starfskraftinn sem annars situr auðum höndum í sundlauginni í eitthvað annað, í því ljósi að ríkið hleypur ekki undir bagga varðandi launakostnaði, eins og ef að veitingastaður myndi þurfa að loka vegna sóttvarnaráðstafana. Þetta er hins vegar ekki tilgangur borgaralegrar skyldu á hættutímum og þess vegna eitthvað sem að þarf að skoða mjög vandlega í umfjöllun nefndarinnar. Þá svarar andsvari öðru sinni hæstv. Innanríkisráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, eins og fram hefur komið þá er tilgangur frumvarpsins meðal annars að skilgreina betur lykilhugtök, skerpa á verkaskiptingu og slíkum atriðum og einmitt að fjalla almannavarnastigin 3, óvissustig, hættustig og neyðarstig. Og í þá samræmi við alvarleika neyðarástand sem upp er hverju sinni og umfang viðbúnaðar og slíkt. Og við erum alltaf að tala það að til að beita þessu viðkvæma ákvæði og hafa heimildir til þess, að þá erum við að tala einhvers konar almannavarna ástand sem að kallar á viðbrögð opinberra aðila, sveitarfélaga og ríkis og náttúrulega viðbragðsaðila. Og þrátt að við séum með mjög öflugt almannavarna teymi, það er að segja allir þeir björgunaraðilar, allir þeir viðbragðsaðilar sem við eigum aðgang að, og hryggstykkið í því er auðvitað sjálfboðaliðasveitir okkar allt land sem að telja á annað 100 björgunarsveitir og eru til nánast á öllum þéttbýlum svæðum og kannski rúmlega það. Þá eru svæði sem að geta orðið staðið frammi fyrir alvarlegu ástandi af ýmsum orsökum sem að reynir á það að fólk geti verið kallað til starfa við hliðina á þessum viðbragðsaðilum okkar. Fámennið, við erum jú fámenn þjóð í mjög stóru landi og fámennið getur verið þannig að svæði geta búið að mjög að takmarkuðum mannskap. En það er auðvitað alltaf við slíkar aðstæður sem að þetta viðkvæma ákvæði við, og það er mikilvægt að við leitum allra leiða til að gera það í sem mestri sátt við verkalýðsfélög og verkalýðshreyfinguna og að við sýnum öll þann skilning sem að þarf beggja vegna borðs við það að geta gripið til þessara ráðstafana við alvarlegar aðstæður. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti. Mig langar að byrja á því að fagna því að hæstv. Innanríkisráðherra sé að leggja fram þetta frumvarpi sem tekur á mörgum atriðum sem bent hefur verið á í gegnum árin. Atriðum sem við sem höfum verið í nánu samstarfi í almannavörnum, og ég veit að hæstv. Innanríkisráðherra er einn af þeim. Við sem höfum verið í þessu umhverfi og unnið inn að þess vitum að það er margt sem má laga, margt smátt, og þetta frumvarp svo sannarlega tekur á mörgum af þeim atriðum. En ég tel þó mikilvægt að heildarendurskoðun á almannavarnum fari fram eins og áætlað hefur verið að gera, og það mun ekki standa á að minnsta kosti mínum stuðningi við það að fara í það. En eins og kom fram í máli hv. þingmanns Andrésar Inga Jónssonar þá hefur verið mikið álag á almannavörnum, sér í lagi núna á undanförnum árum, og við sem hér sitjum og
samfélagið allt stöndum við mikilli þakkarskuld við þann fámenna hóp starfsmanna sem stendur vaktina fyrir okkur allan sólarhringinn, alla daga. Og það var því mikil ánægja að sjá að í fjárlögum þessa árs var bætt við nokkrum stöðugildum til almannavarna, eða mér allavega sýndist það í frumvarpinu, og það er mjög ánægjulegt vegna þess að raunin er svo að innan almannavarna starfa mjög fáir starfsmenn sem þurfa að takast á við hvort sem við erum að eiga við heimsfaraldur eða náttúruhamfarir, og það er sjaldan sem að þau fá neina hvíld. Það er líka margt í þessu frumvarpi sem að lögfestir atriði sem að við sem höfum starfað inn þessa geira þekkjum mjög vel, til dæmis skilgreiningarnar á almannavarnastigunum. En það er líka gott að sjá að í þessu frumvarpi að þá eru nokkur atriði skýrð í lögunum, atriði sem voru kannski ekki nægilega vel skilgreind í núverandi lögum, en tekið er á því í þessu frumvarpi. Nú, sem fyrrum stjórnandi Íslensku alþjóðabjörgunarsveitarinnar þá verð ég sérstaklega að fagna 19. grein frumvarpsins, en þar er tekið á því hvernig við tökum á móti erlendu hjálparliði hingað til lands ef alvarlegt almannavarnaástand skapast. Það hefur nefnilega verið þannig að við höfum verið með ferli og annað skilgreint það hvernig við hjálpum öðrum löndum, en við höfum ekki alveg verið tilbúin að taka á móti aðstoð. Og það eru flækjustig eins og ef við þyrftum að fá teymi lækna eða hjúkrunarfræðinga erlendis frá, mega þeir starfa á landinu í neyð, má koma með leitarhunda, sérþjálfaða rústabjörgunarhunda ef hér yrði stór jarðskjálfti. Allt voru þetta atriði sem í raun við vorum að nota gamla góða þetta reddast ef þetta gerist, en þarna er verið að festa það í lög að ráðherra getur tekið ákvarðanir og að veita undanþágu frá ýmsum reglum, sem er bara mjög ánægjulegt að sjá loksins, meira en áratug eftir að við flögguðum þessu, vera að koma í lög. Það er nefnilega þannig, eins og einn mesti sérfræðingur Norðurlandanna í viðbrögðum við hamförum, Jesper Lund heitinn, sagði á Nordret-ráðstefnu hér á Íslandi árið 2006, þegar hann spurði öll Norðurlöndin hvort við værum of stolt til að biðja um hjálp. Og við verðum að átta okkur á því, eins og hæstvirtur ráðherra benti á, við erum fámennt land, við getum ekki tekist á við ýmsar hamfarir ein, og þá verðum við að geta beðið um hjálp og verðum við að geta fengið þá aðstoð fljótt og örugglega. Og bara svona til að gefa ykkur lítið dæmi, á þessari ákveðnu ráðstefnu 2006 var tekin æfing samhliða ráðstefnunni, þar sem átti að hafa kveiknað í skemmtiferðaskipi fyrir utan Vestfirði með 500 manns innanborðs. Og þá er það nefnilega þannig að við vorum hvorki með, og erum ekki heldur í dag, nægilega mörg brunarými á Íslandi til að taka við ef að fleiri en 10 einstaklingar í þessu skipi hefðu hlotið brunasár, og þyrftum því að óska eftir aðstoð frá Norðurlöndum og öðrum löndum til að taka við sjúklingum og jafnvel fá sérhæfða slökkviliðsmenn til landsins til að hjálpa til við að slökkva í skipinu. Þetta var eitt einfalt dæmi sem var gefið það hvernig okkar viðbragð, við gætum ekki sinnt því með okkar frábæru sjálfboðaliðum, okkar frábæru fagfólki og okkar
góða almannavörnum gætum ekki séð það sjálf. Og þess vegna rosalega mikilvægt að við séum ekki of stolt til að biðja hjálp og þegar við biðjum hjálpina þá sé hægt að taka á móti henni og öruggan og snaran hátt. Og því fagna ég sérstaklega þessari 19. grein að þarna sé verið að binda það í lög en ekki bara að segja þetta reddast. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Ég er að koma. Virðulegi forseti, mig langar aðeins að taka til máls hér í þessu máli. Við vorum með þetta í allsherjar- og menntamálanefnd og ég var þar á síðasta kjörtímabili og sit þar ekki núna. Ég er ekki sátt við frumvarpið eins og það lítur út núna frekar en þá og ætla svona kannski bara rétt aðeins í svona stuttu máli að fara bara yfir þessa punkta sem við vorum að vinna með inn í nefndinni sem ég tel að núverandi nefndarmenn þurfi að hafa í huga og fá nú eflaust umsagnir þar og það svona kannski, það sitt lítið af hverju af því að innviða- og sveitarstjórnarráðherra situr nú hér líka, þá einmitt kannski snýr þetta eins og hér hefur komið fram talsvert að auðvitað sveitarfélögunum líka. Það vantar dálítið að skýra hlutverk og mín upplifun svo að það alltaf verið að fjölga þeim sem að vinna þessu sama verkefni og kannski hlutverkaskýringin ekki, eða hlutverk hvers og eins ekki alveg nægjanlega skýr og mín upplifun allavega var dálítið svo að það væri bara verið að auka flækjustigið og setja fleiri saman í hóp. Sveitarfélögin sem og lögreglan eru að gera svona viðbragðsáætlanir. Þau þurfa sveitarfélögin að gera fyrir sig sjálf og svo sameiginlega áætlun þar sem þau eiga í tilteknu samstarfi og mér fannst það ekki skýrt í frumvarpinu hvort að lögreglan ætti að gera þessa viðbragðsáætlun fyrir sveitarfélögin og innra starf þeirra en eins og hér var einmitt rætt áðan að það kannski auðvitað ekki lögreglustjóra eða annarra að fara fram hjá sveitarstjóra og segja starfsmönnum þess fyrir verkum. Þannig að mér finnst þetta sveitarfélög versus kannski almannavarnanefndir, það þarf að vera dálítið skýrari greinarmunur þarna inn á. Þetta auðvitað samvinna í samráðsnefndunum, af því almannavarnanefndir eru auðvitað samráðsnefndir og það eru oft mörg sveitarfélög sem þar koma að, en svo auðvitað hafa sveitarstjórar ekki umráð yfir auðvitað öðrum starfsmönnum annarra sveitarfélaga og oft á tíðum það þannig að sjónarmið sveitarfélaga ná miklu lengra fram í tímann heldur en lögreglustjóra. Það oft samleið bara svona í kannski upphafi einhvers konar ástands sem að það en svo eru sveitarfélögin kannski bæði að hugsa lengra fram í tímann og þá jafnvel farin að vinna eins og við þekkjum með forsætisráðuneytinu og öðru eins og við sjáum í þeim hamförum kannski sem hafa átt sér stað. Og svo auðvitað bara starfsmannafjöldin, til dæmis við getum tekið bara Árborg sem dæmi, 1000 starfsmenn sem þarf að taka tillit til í viðbragðsáætlun en svo kannski lögreglan á svæðinu með mun færri aðalega sín megin undir. Þannig að sveitarfélögin eru kannski ekki endilega að samhæfa ólíka viðbragðsaðila en það hlutverk lögreglustjórans að gera það og mér finnst þetta ekki vera alveg nógu skýrt. Og svo líka bara þessi faglega þekking á áhættugreiningu og þar kannski myndi ég vilja hvetja líka bara sveitarstjórnarráðherra til þess að huga að styrkingu sveitarfélaganna og það má velta því fyrir sér hvort að það má í þessu samhengi hugsa það í þessu frumvarpi hvort að það ætti að bæta við einhverju tiltekinni grein sveitarfélögin af því að þeirra hlutverk gríðarlega stórt þegar einhvers konar samfélagsleg röskun verður og reyndar kannski í langan tíma eins og við þekkjum verkefnin sem við stöndum frammi fyrir núna, til dæmis eins og í Seyðisfirði, það eru verkefni sveitarfélagsins í fjöldamörg ára á eftir að óvissuástandi eða almannavarnaástandi hefur kannski verið aflétt. Þannig að það þarf að efla sveitarfélögin dálítið finnst mér í því bara
að sinna sínu hlutverki í þessu. En mig langaði líka að koma inn á að það eigi að leggja niður rannsóknarnefnd almannavarna. Ég er mótfallin því og mér finnst frumvarpið eiginlega rökstyðja það sjálft að beinlínis það segir það sko bara að því að við klárum okkur ekki af þessu að þá ætlum við bara að hætta við þetta. En rökstuðningurinn er bara alls ekki nægjanlegur og ég ætla að leyfa mér það að rifja það upp að þessi nefnd var sett á laggirnar sem sjálfstæð nefnd sem var tryggð að hún starfaði í umboði Alþingis, meðal annars vegna þess að framkvæmdarvaldið myndi ekki rannsaka eigin aðgerðir. Og það má vel vera að það megi gagnrýna það að upphaflega hafi ekki verið gerðar nægjanlega miklar kröfur hæfni fólks. Við erum nú svo heppin að í því ráði sem situr núna er afskaplega hæft fólk með þekkingu á hamförum og öðru slíku. En það er sannarlega rétt að það er ekki gerðar neinar kröfur til skipan þessa fólks. Það er eitthvað sem ég tel að mætti sannarlega laga og gera tilteknar kröfur til þeirra sem eiga að sinna þessu gríðarlega mikilvæga verkefni. Við erum með rannsóknarnefnd samgönguslysa sem að mætti nýta sem eitthvað fordæmi í því. En mér finnst að með þessu, með því að leggja þetta niður, þá sé verið að koma í rauninni í veg fyrir það að óháður aðili rannsaki framkvæmd og aðkomu undirstofnana, almannavarnadeildina hjá ríkislögreglustjóra. Þannig að mér finnst þetta að vera svona aftur á bak skref. Ræddi það hér líka síðast þegar þetta mál var hér til umfjöllunar og hélt þessu á lofti og hef gert af því að mér finnst þetta vera eitthvað sem við höfum aldrei látið reyna á vegna þess að Alþingi hefur aldrei fjármagnað þetta. Dómsmálaráðherra setti þetta örlitla aura 2019 sem voru svona kannski rétt til þess að koma upp aðstöðu fyrir nefndina, en hún í rauninni hafði aldrei almennilegt færi á því að taka þetta almennilega til starfa. Og svo kemur auðvitað eins og við þekkjum COVID ofan í allt saman, þannig að nefndin eins og segir bara hér 15. til 18. grein, þá er þetta bara beinlínis sagt. En leið sagt að fullyrða má að núgildandi fyrirkomulag hefur ekki náð þeim tilgangi sem stefnt var að. Eðlilega ekki, þegar nefndin hefur beinlínis aldrei verið fjármögnuð og aldrei fengið að taka til starfa og sinna því sem henni var sannarlega ætlað. Þannig að ég ætla bara að brýna það fólk sem situr í allsherjar- og menntamálanefnd að hugsa vel þetta, sérstaklega út frá því að það sé ekki verið að koma í veg fyrir svona utanaðkomandi rýni. Ég held að hún sé afskaplega mikilvæg af því að samkvæmt þessu eins og þetta lítur út að þá er það ríkislögreglustjóri sem fer með forræði á rýnifundunum, hefur eftirlit með sjálfum sér og sinni stofnun og undirstofnunum. Þannig að við erum alltaf hér að tala aukið gegnsæi og eftirlit með ríkisstofnunum, þannig að mér finnst þetta skjóta skökku við. Þrátt fyrir að hér séu margir aðilar að koma að eins og nefnt og allt það, að þá allavega vil ég bara brýna fólk í því að skoða þetta mál vel og velta þessum tiltekna fleti upp hvort að nefndarmenn eru sammála því að það hafi í rauninni fengið að reyna á það og hvort að önnur leið og sú sem hér er lögð til er betri og er svona bara að mínum mati heilbrigðari út frá öllu því sem heitir að rýna ekki sjálft sig þegar verið er að vinna svona störfum eins og hér er undir. Þá veitir andsvar hæstvirtur innanríkisráðherra Jón Gunnarsson. Þú ert að ræðu. Næstur tekur til máls veitir andsvar hæstvirtur 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson.
Frú forseti. Mig langar að þakka hv. þingmanni fyrir að benda á nokkur atriði sem hafa verið í umræðunni þegar þetta frumvarp kom fram síðast. Varðandi umræðuna milli sveitarfélaga versus lögregla í að gera viðbragðsáætlanir og annað, þá er sannleikurinn sá að flækjustigið aðeins meira en þetta. Það er þannig að það er oft mörg sveitarfélag undir einni hættu og stundum bara eitt sveitarfélag undir ákveðinni hættu og ég held að þurfi að gera mikla vinnu í því að fara í gegnum hvaða viðbragðsáætlanir þurfi að gera, forgangsraða þeim, uppfæra þær sem til eru. Það var gott dæmi um viðbragðsáætlanir við Kötlugosi til dæmis, gerði ekki ráð fyrir því að það gæti verið 4.000 erlendir ferðamenn á svæðinu, heldur einungis taldi upp fjölda bænda á svæðinu. Þannig að það er margt sem þarf að gera þegar kemur að viðbragðsáætlunum og það er mikilvægt að þetta sé vel skilgreint, hver ber ábyrgðina á hverju og þá kannski hægt að búa til einhverjar reglur um það, að lögreglan sjá þær sem eru yfir mörg sveitarfélög en sveitarfélögin þær sem gera eitt. En það sem ég sakna helst þegar kemur að viðbragðsáætlunum að það sé sérstaklega skilgreint fjármagn í þetta. Þar sem að hv. þingmaður er einnig formaður fjárlaganefndar, þá langar mig að hvetja til þess að það sé vel skoðað hvernig við getum sett meira fjármagn í gerð viðbragðsáætlana. Það þýðir ekki alltaf að við séum að búa þær til eftir á, heldur að við séum tilbúin áður en hlutirnir gerast. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Það er nefnilega alveg rétt og eins og ég kannski kom inn á hérna áðan að þá eru almannavarnanefndir ná oft yfir bara mörg sveitarfélög sem eru jafnvel ólík. Bara eins og við þekkjum mjög víða að þá er slíkt undir og eins og hv. þingmaður kannski bendir á að það getur verið kannski meiri hætta af margs konar áföllum í einu sveitarfélagi umfram önnur og í sjálfu sér þarf hvert og eitt þess vegna að gera sér sína viðbragðsáætlun en saman þurfa þau svo að standa að einhverri heildarsýn og það var þess vegna kannski sem ég var að árétta það og ég tek alveg undir það með hv. þingmanni það þarf að efla getu sveitarfélaganna bara bæði til að áhættugreina og til að búa til viðbragðsáætlanir og af því ég var svona að bera saman lögregluna sem er svona heilt yfir á einu tíma en í rauninni ekki inn í þessu til lengri tíma endilega. Þá er það ekkert endilega þekking sem kemur þaðan heldur þarf það að koma einhvers staðar annars staðar frá. Og það er alveg spurning, ég meina eigum við að gera meira úr þessu í sveitarstjórnarlögunum sem myndi þá væntanlega koma jafnvel undir, ég veit það ekki, jöfnunarsjóði eða byggðatengingar eða eitthvað slíkt þar sem þarf að gera þetta eða hvort að búa til eitthvað hreinlega bara átaksverkefni þar sem sveitarfélögum er ýtt út í þetta að allir verða að vera búnir að gera sér miðað við daginn í dag einhver áætlanir. Þau eru þetta flest með einhvers konar áætlanir, sannarlega og það má svo sem ekkert gleyma því en við sjáum það bara að það eru þetta vanþörf víða eins og hv. þingmaður nefndi að það er ekki gert endilega ráð fyrir í breyttu árferði öllu þó að við höfum uppfært okkur að einhverju leyti og sveitarfélög en það er alltaf þessi samhæfing sem við þurfum að gæta að mínu mati. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og ég held við séum sammála að það er margt sem þarf að gera þarna og við þurfum bara að hugsa vel um það hvernig við getum tryggt það og sannleikurinn er sá, það er mjög lítið til að viðbragðsáætlun. Mjög lítið. Það er til fullt af almennum en það er ekki til alls konar hættur, eldfjöll og ýmislegt annað sem getur komið. En mér langaði líka að snerta á
punktinum rannsóknarnefnd versus rýni sem verið að fjalla í frumvarpinu. Það var svo sannarlega þannig að rannsóknarnefnd almannavarna sem var skilgreind í gömlu lögunum fékk aldrei fjármagn og til þess að gera sitt verk fyrir nú seint síður og síðan var bara það stoppað af. Rýni, hafandi tekið þátt í fjölda aðgerða og leitt rýni og séð rýni á þessum, þá get ég sagt það að viðbragðsaðilarnir eru sennilega hörðustu rýningaraðilarnir sem þú getur fundið. Við erum mjög gagnrýn á sjálf okkur og það svo sannarlega af hinu góða. Og ég tel að það sé af hinu góða að það sé gerð skylda til þess að gera alltaf rýni. En hvort það þurfi utanaðkomandi rýni við ákveðnar aðgerðir, ég tel að það þurfi ekki við allar aðgerðir, en það þarf svo sannarlega að vera einhvers konar flötur á því að gera það þegar stórar og kannski mjög áhrifamiklar aðgerðir að ræða. Og hvernig hægt að leysa það? Ég til dæmis spáði aðeins í það hvort ætti einhver að vera meiri tengsl milli almannavarnaráðs og þings til þess að geta komið hlutum þar áfram, en þetta svo sannarlega hlutur sem þarf að laga. Þá veitir svarar andsvari öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég bara alveg sammála þingmanninum það að sko, og við verðum bara að horfast í augu við það að við þurfum að endurmeta allar þessar áætlanir væntanlega bara ekki síst í ljósi loftslagsbreytinga. Það svo margt sem við stöndum frammi fyrir að það sem aldrei hefur gerst farið að gerast og á eftir að gerast. Þannig að ég held að það sé öllum til heilla að sveitarfélög verði eld í því og fá utanaðkomandi aðstoð við og einhverja jafnvel svona sem maður segir svona samhæfingu til þess að vinna að áhættugreiningum á hverjum stað og gera almennilegar viðbragðsáætlanir. Varðandi rannsóknarnefndina þá spurði ég nú það hér dómsmálaráðherra þar sem að við vorum sammála það eins og ég sagði áðan að nefndin á að rýna og meta framkvæmdir almannavarna þannig að draga megi lærdóm af reynslunni og stuðla þannig að umbótum innan almannavarnakerfis eins og ráðherrann svaraði þá og að fyrirkomulaginu sé komið í veg fyrir að framkvæmdarvaldið rannsaki eigin aðgerðir eða þeirra aðila sem starfa á ábyrgðarsviði þess. Og ég held að þegar við getum verið að tala mjög stóra og alvarlega hluti. Það eitt að rýna sjálft sig. Formaður þessarar nefndar hafi starfað á hamfarasvæðum erlendis og veit nokkuð að mínu mati hvað verið að tala og sér menntuð í þessum fræðum. Þannig að ég vil nú bara þess vegna segi ég það nefndin mjög vel mönnuð en við þurfum sannarlega viljum við halda henni áfram eins og ég myndi vilja þá myndum við þurfa að gera kröfur það hvers konar fólk veldist þar inn, ekki bara einhverjir pólitískir vildarvinir. Ég held að það sé afskaplega mikilvægt. En ég held að þetta sé gott, þetta hægt að gera þetta nákvæmlega svo við gerum með fjármálaráð. Þar erum við ekki að velja eftir pólitískum línum, heldur erum við að fá utanaðkomandi rýni á mikilvægustu störf Alþingis, það að vinna með fjárheimildirnar. Þannig að ég tel að þetta sé líka risastórt og við eigum að þora því að takast á við þetta verkefni og leyfa þessari nefnd sannarlega að taka til starfa og sjá hvort að við erum ekki á réttri leið eins og ég tel að við séum. Til máls tekur hæstv. Innanríkisráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka fyrir bara þessa málefnalegu umræðu sem hér hefur farið fram og margar góðar ábendingar sem hafa komið fram og verið hér viðraðar. Það eitthvað sem mig langar að ávarpa hérna. Mig langar aðeins til að rifja það upp hverjar breytingar urðu hér í okkar samfélagi þegar við komum saman viðbragðsaðilum í eina samræmingarstjórnstöð í Skógarhlíðinni
fyrir tiltölulega stuttu síðan. Við stigum reyndar skref þar sem eftir var tekið víða veröld, þar sem við náðum að samræma vinnubrögð og fá alla viðbragðsaðila saman á einn stað. Áður voru þetta starfandi 7 stjórnstöðvar hér borg og bí. Og það er hægt að fara aðeins aftar í tímann og rifja upp snjóflóðin fyrir vestan sem voru 95 og í raun hvernig hjólin snerust þá þegar við þurftum að virkja yfir í almannavarnakerfið okkar, virkja þar með stjórnstöð sem dagsdaglega var aldrei notuð og þetta kallaði á mikla erfiðleika í framkvæmd og þrátt fyrir að við værum með viðbragðsáætlanir og skipulag og eitthvað svona á pappírum og upp í möppum þá mátti mikið á þessu læra og kannski varð kveikjan af því einmitt að við fórum þarna inn í eina samræmda stjórnstöð viðbragðsaðila sem fungerar eða sem sagt í vinnu dagsdaglega í þeim verkefnum sem eru hjá viðbragðsaðilum og svo stækkar bara umhverfið eftir því sem fleiri þurfa að koma að og verkefni verða samhæfðari. Það urðu miklar breytingar við þetta. Í tengslum við þetta í kjölfarið á þessum stóru skrefum sem tókust í samkomulagi viðbragðsaðila, tókst að stíga í samkomulagi viðbragðsaðila, þá var sett á stjórn yfir stjórnstöðinni í Skógarhlíð og síðan rannsóknarnefnd almannavarna. Og það vill nú svo til að undirritaður hér, hann var á þeim tíma bæði formaður þessarar fyrstu stjórnar samhæfingarstöðvarinnar í Skógarhlíð og þessara rannsóknarnefndar almannavarna. Og það er mikið til í því sem hér hefur komið fram að það var ekki lagt kannski fjármagn mikið til þessarar rannsóknarnefndar og hún svona náði vegna þess, og ég vil þrátt fyrir eftir því væri kallað, náði þess kannski ekki almennilega að hefja störf og láta taka til sín. En á þeim sama tíma voru stigin mjög stór skref á þessum 15 árum eða 15-20 árum. Það hafa verið stigin mjög stór skref í því hvernig við rýnum atburði á þessum vettvangi, hvort sem í almannavarnaástandi eða bara þessu dagsdaglega ástandi sem nær ekki almannavarnastigi. Og það hefur orðið í þessu mjög góð þróun og reynsla sem hefur skilað miklum ávinningi. Til hvers rýni? Jú, hún einmitt til þess að læra á veikleika, láta gagnrýnina koma upp á yfirborðið, taka umræðuna og gera breytingar og þróa kerfið til betri vegar. Og ég held að í ljósi þessara reynslu þá sé það óþarfi hjá okkur að vera með sérstaka rannsóknarnefnd fyrir almannavarnaástand. Það einlæglega mitt mat, ekki til þess að forðast það eitthvað sem hér var orðað að framkvæmdarvaldið væri að rýna sjálfan sig. Í framkvæmd það ekki þannig. Og við auðvitað getum alltaf slegið varnagla við því og það gert í þessu frumvarpi, það gert ráð fyrir því til að mynda að stjórn björgunarmiðstöðvarinnar sem við ætlum nú að efla og stækka hér á næstu árum með því að flytja hann í nýtt húsnæði og alla viðbragðsaðila þar saman, að hún geti kallað eftir dýpra rýni, frekari úttekt sem þó ef ágreiningur mikill og tilefni til. Og þá eru kallaðar til utanaðkomandi sérfræðinga til þess að fjalla þessi mál og rýna og koma þá með tillögur hvað betur megi fara. Það líka gert ráð fyrir því að ráðherra málaflokksins geti brugðist við ef svo ber undir og þá erum við hér farin að tala eitthvað sem farið að valda samfélagslegri mikilli gagnrýni og miklum deilum í samfélaginu þegar við þurfum að fara að stíga þau skref að taka svona rýni upp á það stig. Vegna þess að ég fullyrði það að það eru svo margir sem koma að til dæmis bara eins og stjórnstöðinni, samræmingarmiðstöðinni frá fjölbreyttum aðilum að
Það er næst engin samstaða þar. Menn þurfa ekki að hafa áhyggjur af því ef það er undirliggjandi að mál verði með einhverjum hætti þögguð. Það vilja allir og reynslan sýnir okkur það rýna til gagns í þessum málum. Og þess vegna erum við að ná þessum árangri. Því við erum alltaf að læra reynslunni og alltaf að bæta í verkfærakistuna. Já, ráðherrann getur gripið þá inn í ef að ræða miklar deilur og eitthvað sem þarf að skoða miklu betur. Og auðvitað getur Alþingi alltaf stigið upp og óskað eftir skýrslu sérfræðinga einhverja sérstaka og stóra atburði. Og ekki ólíklegt að það eigi eftir að verða. Þannig að ég held að það ferli sem við höfum þróað í samstarfi þessara viðbragðsaðila okkar, þar sem við höfum náð þeim í þetta víðtæka samstarf, að reynslan sýni okkur það að það er ekki ástæða til að stíga út úr því þegar kemur að þessari rannsókn. Og ég held við ættum að meta þessa reynslu, hvet nefndina til að taka umræðuna við viðbragðsaðilana þetta og það verði bara gagnrýnin umræða. En ég hef ekki áhyggjur af þessu. Ég skil það vel að þetta komi til umræðu. Ég skil það vel að þeir sem kannski þekki ekki mjög vel inn í þá ferla sem eru viðhafðir í dag hafi af þessu áhyggjur. En ég fullyrði að það er ekki tilefni til þess. Að mínu mati er það ekki tilefni til þess og það er oft betra að hafa ferlin einfaldari og hafa þau smurðari, þannig við lendum ekki í því þegar að kemur eitthvað stærra að það þurfa að fara að gangsetja einhver hjól sem ekki eru reglulega í gangi, eins og gerðist í snjóflóðinu 95 og það hafði svona hnökra í för með sér. Reynum að smyrja og vinna vel úr þeirri reynslum sem við eigum og bæta vinnubröðun okkar sem er auðvitað markmiðið með þessi. Annars þakka ég fyrir þessa málefnalegu umræðu. Þá veitir andsvar 13. þingmaður, hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, mig langar að þakka hæstv. Ráðherra fyrir góða söguskýringu. Við sem höfum setið þarna einmitt á þessu svæði í samhæfingarstöðinni undanfarna, það eru víst að verða áratugir. Við vitum að það er gott samstarf þar á milli aðila. Ég held að það er satt að í frumvarpinu er gert ráð fyrir því að bæði stjórnin og stjórn samhæfingarstöðvarinnar og eins ráðherra geti látið vinna skýrslu. Og það er spurning hvort að til þess að tryggja það að það sé hægt að óska eftir slíkri skýrslu frá löggjafarvaldinu líka, hvort að stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd ætti að hafa möguleika á því að óska eftir slíkari skýrslu, jafnvel þó ráðherrann sé ekki sammála. Það gæti verið góð leið til þess að tryggja það að allir séu sáttir. En ég held líka að eins og bent er á að í greininni að það þarf að passa að þarna séu ákveðin hæfnisskilyrði þeirra sem eru settir í slíka nefnd séu vel skilgreind eins og talað en að líka að þeir séu ekki of tengdir aðilum sem voru í aðgerðinni. En annars tel ég að það sé margt þarna sem eru góðar ábendingar og ég er viss að nefndin skoðar það. Og ég ítreka samt enn og aftur að það þarf að fara í vinnu og heildarendurskoðun á þessu og þar eru tækifæri til að laga ýmis atriði líka sem við vitum að þarf að taka á, eins og til dæmis skiptingi milli almannavarnanefnda og lögregluembætta. Þá svarar andsvari hæstv. Innanríkisráðherra Jón Gunnarsson. Já, virðulegur forseti, ég held að Alþingi hafi í raun alltaf þessa heimild til staðar. Ég lít nú bara svo á að verði hér mjög stórkostlegt almannavarnaástand að ræða, mjög stórkostlega atburði sem krefjast mjög ítarlegrar rýni og aðkomu margra sérfræðinga, þá hafi Alþingi alltaf þær heimildir sem það þarf til að grípa inn í það. Það er bara eðlilegt og ekkert ólíklegt að það
eigi eftir að gerast og þetta hefur á sér auðvitað ákveðin fordæmi í stórum atburðum þar sem hafa verið unnar alveg sérstakar skýrslur og nærtækt kannski að minnast á hér átakshópsins sem var stofnaður í kjölfar óveðursins 2019, einmitt til þess að meta, læra af reynslunni, meta aðstæður og koma með tillögur til úrbóta. Kannski ekki bein rannsóknarnefnd en klárlega samt sem áður með þetta hlutverk að rýna og koma með tillögur hvað betur megi fara. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 6. dagskrármálið áhafnir skipa, stjórnarfrumvarp 185. mál, þingskjal 187, 1. umræða. Til máls tekur hæstvirtur innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi frú forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga áhafnir skipa. Hér að ræða endurflutning á frumvarpi að ræða frá síðasta löggjafarþingi og það lagt fram í nær óbreyttri mynd. Með frumvarpinu gerð tillaga ný heildarlög sem sameina þá ákvæði fernra laga sem eru í gildi í dag, þar að segja lög áhafnir íslenskra farþegaskipa og flutningaskipa, lög áhafnir íslenskra fiskiskipa, varðskipa, skemmtibáta og annarra skipa, lög lögskráningu sjómanna og loks lög brita- og matreiðslumenn í farskipum og fiskiskipum. Á grundvelli þessara laga sem frumvarpinu ætlað að koma í stað hafa síðan verið settar reglugerðir sem útfæra nánar þær kröfur sem gerðar eru til áhafna skipa. Innan samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins og þá í dag innviðaráðuneytisins og Samgöngustofu unnið að því að einfalda og uppfæra þetta regluverk í heild þannig að það sé aðgengilegra fyrir þá sem starfa eftir því. Gera má ráð fyrir að verði frumvarpið að lögum megi fækka þessum reglugerðum úr 15 í 2 til 4. Yrði því töluverða einföldun regluverks á þessu sviði að ræða og væntanlega auðveldara fyrir þá sem þurfa eftir þeim að fara að lesa þær og kynna sér efni þeirra. Í gildi víðtækt alþjóðlegt regluverk áhafnir skipa sem byggir á samningum Alþjóðasiglingamálastofnunarinnar og Alþjóðavinnumálastofnunarinnar sem og ákvæðum gerða sem teknar hafa verið upp í EES-samninginn. Efni frumvarpsins samrýmist þessum alþjóðlegu skuldbindingum. Frumvarpið sem skiptist í 9 kafla hefur það að markmiði að tryggja öryggi áhafna, farþega og skipa og efla varnir gegn mengun sjávar. Það hefur að geyma ákvæði skírteini áhafna, lögskráningu sjómanna, mönnun skipa, vaktstöðu og vinnu- og hvíldartíma, ábyrgð útgerða og skipstjóra og loks eftirlit og viðurlög við brotum gegn ákvæðum þess. Frumvarpið hefur jafnframt að geyma ákvæði heimildir ráðherra til að setja reglugerðir, þar á meðal til innleiðingar á ákvæðum gerða á grundvelli EES-samningsins. Verði frumvarpið að lögum lagt til að það taki gildi 1. janúar 2023. Þannig munu útgerðir, sjómenn og aðrir hagsmunaaðilar hafa tíma til að kynna sér kröfur laganna og undirbúa sig fyrir gildistöku. Jafnframt munu þá stjórnvöld hafa tíma til að uppfæra reglugerðir einfalda eins og ég komið inn á áður og önnur stjórnvaldsfyrirmæli áður en að lögin taka gildi. En virðulegi forseti, með frumvarpi þessu eru ekki lagðar til umfangsmiklar efnislega breytingar á ákvæðum gildandi laga, en verður hér engu að síður fjallað helstu breytingar sem frumvarpið felur í sér. Í fyrsta lagi kveðið á að tiltekin erlend skip geti fallið undir gildissvið laganna. Þar átt við erlend skip sem notuð eru í atvinnuskyni á íslensku innsævi í 30 daga samfleytt eða samtals 90 daga á ársgrundvelli. Eðlilegt talið að öryggiskröfur sem gilda íslensk skip eigi einnig við þessi skip. Þetta ákvæði gæti til dæmis átt við áhafnir erlendra þjónustuskipa laxeldis, áhafnir dýpkunarskipa,
dráttarskipa, farþegabáta og farþegaskipa í útsýnis- og skoðunarferðum. Í öðru lagi er lagt til að undanþágunefnd og mönnunarnefnd skipa verði lagðar niður og verkefni þeirra fengin Samgöngustofu. Samgöngustofa hefur haft þessi verkefni með höndum hvað varðar farþegaskip, farþegabáta og flutningaskip frá því lög um áhafnir íslenskra farþegaskipa og flutningaskipa tóku gildi 1. júlí 2001. Eðlilegt er að sama fyrirkomulag gildi að þessu leyti undanþágur. Þá er einnig til þess að líta að ákvarðanir nefndanna eru kæranlegar til ráðherra og oftast eru kærundur jafnframt félagsmenn í þeim samtökum sem jafnframt eiga fulltrúa í nefndunum. Í þriðja lagi er lagt til að kveðið verði skýrar á lágmarksmönnun réttinda manna á smáskipum að teknu tilliti til útivistar þeirra. Það er skipa sem eru 15 metrar og styttri að skráningarlengd, þannig að fylgt verði svokallaðri 14 klukkustunda reglu á grundvelli 64. greina sjómannalaga. Þegar útivist þeirra fer yfir 14 klukkustundir verði áskilnaður að ávallt séu 2 skipstjórnarmenn um borð með tilskilin réttindi og geti þeir jafnframt gegn störfum smáskipavélavarðar hafi þeir tilskilin réttindi til þeirra starfa. Hér er ekki nýmæli að ræða en mikilvægt er að kveðið sé skýrt á þetta í lögum. Það er mikilvægt að hvíldartímareglur séu virtar þannig að þeir sem standa útvörð og sigla séu ekki of þreyttir til að sinna sínu starfi. Samkvæmt upplýsingum rannsóknarnefndar samgönguslysa má rekja allt að 50 strönd smábáta frá árinu 2000 til þess að sá sem var við stjórn skipsins sofnaði vegna þreytu og vinnuálags og hefur nefndin margoft komið með tillögur til úrbóta í þessu efni. Ljóst er að ekki eru allir og eitt sáttir með þessa reglu. Hefur meðal annars komið fram sú gagnrýni að með þessu sé verið að útrýma einyrkjum. Er í frumvarpi þessu því lagt til undanþáguákvæði frá þessum reglum þegar eigandi skipsins er lögskráður sem skipstjóri og er einn um borð. Hér er jafnan að ræða einstaklinga sem stunda ekki daglegar strandveiðar eða veiðar. Er hér horft til sambærilegrar reglu sem gildir í Noregi. Í fjórða lagi er lagt til að krafa að borð í skipi sé matsveinn eða bryti verði miðuð við útivist skips en ekki stærð þess eins og gildir samkvæmt lögum brita og matreiðslumenn á farskipum og fiskiskipum. Loks er í fimmta lagi lagt til að sett verði ákvæði stjórnvaldssektir sem Landhelgisgæsla Íslands eða Samgöngustofa geti lagt á vegna brota á tilteknum ákvæðum laganna og reglum samkvæmt þeim. Ekki er gert ráð fyrir að samþykkt frumvarpsins hafi kostnaðarauka fyrir ríkissjóð í för með sér. Lítils háttar breytingar geta orðið á eftirfylgni með tilkomu heimildar til beitingar stjórnvaldssekta en ekki er gert ráð fyrir að heimildin verði beitt í miklu mæli. Þá er ekki gert ráð fyrir að frumvarpið hafi veruleg áhrif á atvinnulífið verði það að lögum. Rétt er að geta þess að við smíði þessa frumvarps hefur verið horft til áhrifa þess á jafnrétti. Þegar litið er til þess hverjir teljast í dag til áhafnaskipa á Íslandi þá er það mestmegnis karlmenn. Sjósókn er karllægur atvinnuvegur og mikill kynjamunur í allri vinnu tengdri greininni. Það er brýnt að jafna kynjahlutföllin á þessu sviði og er hægt að færa margvísleg rök fyrir því. Innan samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins er nú unnið að verkefninu Konur í siglingum sem er ætlað að draga úr þessum mun á þátttöku kynjanna í siglingum. Þá er rétt að benda á að orðfæri innan þessar atvinnugreinar sem og laga og reglna sem það gilda er afar karllægt og er horft til þess að draga úr því eins og kostur er í frumvarpi þessu. Virðulegi forseti, ég hef nú gert grein fyrir helstu efnisatriðum þessa frumvarps og legg til að því verði að lokinni þessar umræðu vísað til hv. umhverfis- og samgöngunefndar og annarrar umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til annarrar umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Og er það samþykkt. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið loftferðir stjórnarfrumvarp 186. mál þingskjal 188 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi frú forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til nýrra heildarlaga loftferðir. Frumvarpið var áður lagt fram á 151. löggjafarþingi en hlaut ekki afgreiðslu.
Er það hér lagt fram með fáeinum breytingum og uppfærslum. Í nýlega samþykktri flugstefnu sem hluti samgönguáætlunar er áhersla lögð á að viðhalda þeim árangri sem náðst hefur á sviði flugöryggis og styðja við frekari vöxt og framgang flugsamgangna hér á landi. Er því vel við hæfi að leggja fram frumvarp sem skapar flugsamgöngum nýja og uppfærða lagaumgjörð sem tekur mark á nútíma kröfum og alþjóðlegum skuldbindingum á þessu sviði. Markmið frumvarpsins eru fyrst og fremst að tryggja hátt öryggisstig í almenningsflugi og frekari vöxt og framgang samkeppnishæfrar flugstarfsemi hér á landi með umhverfisvænum hætti. Frumvarpið hefur að geyma veigamiklar breytingar frá núgildandi lögum, auk þess sem það felur í sér breytingar á öðrum lögum. Í hnotskurn lúta þær breytingar sem lagðar eru til að 3 þáttum. Í fyrsta lagi eru lagðar til breytingar er varða stjórn flugmála og eftirlit. Helgast þær fyrst og fremst af breytingum sem orðið hafa á síðastliðnum árum í tengslum við aðild Íslands að Flugöryggisstofnun Evrópusambandsins, EASA. Er því með skýrari hætti kveðið á verkaskiptingu Samgöngustofu og EASA í frumvarpinu. Þessi verkaskipting á rót sína að rekja til reglugerðar Evrópusambandsins númer 1139 frá 2018 almenningsflug og stofnun Flugöryggisstofnunar Evrópusambandsins og fleira sem og forvera hennar. Gerðin, sem þriðja kynslóð svokallaðrar móðurgerðar á sviði flugöryggis, hefur ekki enn verið tekin upp í EES-samninginn en drög að ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar liggja fyrir og hafa verið send framkvæmdastjórn Evrópusambandsins til umsagnar. Umfang þessarar móðurgerðar er mikið, spannar hún svo til alla þætti flugstarfsemi og tekur til bæði einstaklinga og lögaðila í almenningsflugi sem og verkefna og eftirlitsyfirvalda. Stjórnskipuleg álitaefni vegna fyrirhugaðrar upptöku og innleiðingar þessarar gerðar eru þau sömu og áður hafa komið til kasta Alþingis vegna upptöku og innleiðingar forvera hennar, þ.e. reglugerðar Evrópubandalagsins númer 216 frá 2008. Snúa álitaefnin fyrst og fremst að framsali tiltekins framkvæmdavalds til EASA, ekki til að rugla við ESA, og eftirlitsstofnunar EFTA og framsali dómsvalds til dómstóls Evrópusambandsins og EFTA-dómsvaldsins í ákveðnum málum. Í öðru lagi er að ræða uppfærslu efnisákvæða loftferðalaga til samræmis við þjóðréttarlegar skuldbindingar Íslands. Á ég þá bæði við alþjóðlega samninga á sviði flugmála sem og EES-gerðir sem þegar hafa verið teknar upp í EES-samninginn eða bíða upptöku. Hér gætir fjölbreyttrar flóru skuldbindinga sem sumar hverjar taka örum breytingum. Því eru í frumvarpinu jafnframt styrktar heimildir til setningar reglugerða á þessu sviði. Í frumvarpinu er tekið tillit til samnings sameiginlega evrópska flugsvæði sem Ísland gerðist aðili að 2006 og tók gildi hvað afmarkaða þætti varðar í desember 2017. Þessi samningur kveður á frjálsan markaðsaðgang, staðfesturétt, jöfn skilyrði til samkeppni og sameiginlegt regluverk. Það má geta þess að auk Íslands og Noregs eru aðildarríki Evrópusambandsins aðilar að samningnum og Albanía, Bosnía-Hersegóvína, Makedónía, fyrrverandi lýðveldi Júgóslavíu, nú Norður-Makedónía, Svartfjallaland, Serbía og borgaraleg stjórnsýsla Sameinuðu þjóðanna í Kósóvó. Það er eins og verið að telja upp handboltaþjóðir hér. Það var nú útúrdúr. Jafnframt er í frumvarpinu tekið tillit til nýs viðauka öryggisstjórnunarkerfi við Chicago-samninginn alþjóðaflugmál og er lagt til að komið verði á landsáætlun og aðgerðaráætlun á sviði flugöryggis sem taki mið af flugöryggisáætlun Evrópu. Þá eiga fjölmörg efnisákvæði frumvarpsins sér beina skírskotun til efnisreglna EES-gerða, bæði nýrra gerða og þeirra sem þegar hafa verið teknar upp í EES-samninginn. Í þriðja lagi mælir frumvarpið fyrir lögfestingu alþjóðasamnings skaðabótaábyrgð flugrekanda, svonefnds Montreal-samnings frá 1999. Að auki er lagt til að gerðar verða ýmsar breytingar á öðrum lögum. Meginþorri þeirra breytinga varða leiðréttingu hugtaka og tilvísana en einnig eru fáeinar efnisbreytingar. Veigamestu breytingarnar á lögum rannsókn samgönguslysa varða skyldur nefndarinnar til að rannsaka flugslys og alvarleg flugatvik. Þá eru afmarkaðar breytingar lagðar til á tekjuskattslögum og lögum friðhelgi og forréttindi alþjóðastofnana, meðal annars í því skyni að bregðast við athugasemdum eftirlitsstofnunar EFTA.
Virðulegi forseti. Ég mun nú gera grein fyrir meginefni frumvarpsins. Lagt er til að gildissvið loftferðalaga verði útvíkkað frá því sem nú er. Er það í samræmi við víðtækt gildissvið reglna Evrópusambandsins á sviði flugsamgangna, svo sem með tilliti til eftirlitshlutverks Flugöryggisstofnunar Evrópusambandsins með loftförum, aðilum og starfsemi í þriðju ríkjum og veitendum samevrópskrar þjónustu á sviði flugleiðsögu. Einnig er lagt til að lögin taki til annarra tækja og hluta sem ferðast geta loftið en eru ekki loftför og sem ógnað geta öryggi loftferða. Sem dæmi slíkt má nefna geimför og eldflaugar. Frumvarpið fjallar einnig ómönnuð loftför og starfrækslu þeirra. Kveðið er á skyldu til skráningar ómannaðra loftfara að tilteknum skilyrðum uppfylltum og skráningarskyldu flugrekanda og umráðanda ómannaðra loftfara. Uppfærð hafa verið ákvæði varða aðgang að íslensku yfirráðasvæði. Meðal annars með tilliti til ómannaðra loftfara, ríkisloftfara og flugréttinda, það er réttar til flugs í ábataskyni íslenskt yfirráðasvæði. Einnig er kveðið á skyldu flugrekanda frá þriðju ríkjum til að afla sér flugöryggisvottunar Flugöryggisstofnunar Evrópusambandsins sem forsendu til flugs til, frá og innan Íslands. Í kafla stjórnun, verkefni og eftirlit á sviði flugmála er leitast við að skýra nánar og afmarka verkefni og eftirlit annars vegar Flugöryggisstofnunar Evrópusambandsins og hins vegar Samgöngustofu, samstarf þessara tveggja stofnana og möguleika á tilfærslu eftirlits. Jafnframt eru settar fram almennar kröfur til stjórnsýslu Samgöngustofu með vísan til fyrirliggjandi krafna sem þegar hafa verið innleiddar. Lagt er til að Samgöngustofa haldi 2 nýjar skrár auk fyrirliggjandi skrár íslensk loftför. Annars vegar skrá þá einstaklinga og fyrirtæki hér á landi sem starfrækja ómönnuð loftför og hins vegar skrá tæki og hluti sem geta ferðast loftið en eru ekki loftför. Á sviði lofthæfis kveður frumvarpið á nokkur nýmæli varðandi starfsemi sem háð vottun á sviði hönnunar og framleiðslu vara á þessu sviði. Allt eru þetta efnisatriði sem þegar er fjallað í fjölda EES-gerða sem þegar eru hluti EES-samningsins og hafa verið innleiddar í landsrétt. Í 17. kafla flugrekstrarleyfi er lagt til að kröfur eignarhald færist úr lögum fjárfestingu erlendra aðila í flugrekstri yfir í lög loftferðir. Þá er jafnframt lagt til að í stað tæmandi upptalningar á þeim þjóðréttarlegu skuldbindingum sem varðar staðfesturétt komi almennra orðalag sem vísi almennt til þeirra samninga sem Ísland hefur undirgengist. Varðandi vottun einstaklinga eru lagðar til breytingar á lágmarks- og hámarksaldri flugmanna vissra tegunda loftfara og vottun aðila sem annast þjálfun og sem hafa staðfestu í þriðju ríkjum. Á sviði neytendaverndar eru lagðar til breytingar á afgreiðslu kvartana neytenda og kæruréttur til ráðherra er felldur niður. Þess í stað verða úrskurðir Samgöngustofu bindandi með aðfararheimild nema sá flugrekandi eða rekstraraðili flugvallar sem kvörtun beinist gegn tilkynni innan 30 daga að hann hyggist ekki vera bundinn við úrskurð stofnunarinnar. Með lögfestingu Montreal-samningsins frá 1999 að bótaábyrgð flugrekanda er jafnframt leitast við að skapa samningsákvæðum hans traustari grundvöll. Ákvæði vinnuvernd flugverja í áhöfn hafa verið endurskoðuð, einkum hvað varðar vinnu- og hvíldartíma og almenna umgjörð eftirlits. Í kafla flugvelli eru nokkur nýmæli, kveðið er á vottun öryggistengds flugvallarbúnaðar og veitanda flugafgreiðslu og hlaðstjórnar þjónustu. Lögð eru til ný ákvæði samráðsskyldu sveitarfélaga og rekstraraðila flugvallar vottun flugvallarumhverfis. Þá eru ákvæði skipulagsreglur yfirfarin og uppfærð og kveðið er á tilkynningarskyldu vegna hindrana og merkingar hindrana. Á sviði flugleiðsögu er lagt til að nánar verði kveðið á vottun starfsemi sem veitir flugumferð þjónustu. Gætir þar ýmissa nýmæla svo sem svonefnda U-rýmisþjónustu og samræmda upplýsingaþjónustu sem veitt er ómönnuðum loftförum. Einnig er nánar kveðið á vottun kerfa og kerfishluta sem miðla upplýsingum til loftfara og frá þeim og bætt er við efnisákvæðum er varða þá þjónustuþætti sem falla þar undir. Jafnframt eru ný ákvæði skipulag og hönnun loftrýmisins, meðal annars til að tryggja víðtækt samráð þau atriði er varða nýtingu loftrýmisins sem ætlað er að gilda ótímabundið og tryggja miðlun upplýsinga loftrýmismál. Í kaflanum eftirlits- og valdheimildir, þvingunarúrræði og refsingar
eru almennar eftirlits- og valdheimildir styrktar og Samgöngustofu fengið vald til að leggja á stjórnvald sektir. Kveðið er á víðtækt bann við neyslu geðvirkra efna og Samgöngustofu veittar heimildir til eftirlits með því. Einnig er Samgöngustofu falið opinbert markaðseftirlit með vörum sem undir lögin falla, þar með talið ómönnuðum loftförum. Virðulegi forseti, ég hef nefnt hér helstu nýmæli frumvarpsins. Ekki gefst tími til að greina frá öllum þeim breytingum sem í því felast, en ítarlega er gerð grein fyrir þeim í almennri greinargerð sem fylgir frumvarpinu. Verði frumvarpið að lögum er ekki gert ráð fyrir því að það hafi teljandi áhrif á afkomu ríkissjóðs. Ráðuneytið mun veita allar nánar upplýsingar einstaka liði frumvarpsins eftir því sem óskað verður eftir. Ég legg til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til og hv. umhverfis- og samgöngunefndar sem og 2. umræðu. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, ég vil þakka hæstv. ráðherra framsöguna og að hafa náð að koma nokkuð skilmerkilega til skila 276 greina frumvarpi í nokkuð stuttri og skýrri framsöguræðu. Þetta er væntanlega með umfangsmeiri frumvörpum sem þingið fær til sín og umhverfis- og samgöngunefnd á nú ærið verk fyrir höndum að rýna þetta ofan í kjölinn. En það er kannski einfaldar okkur verkið að þetta var lagt fram fyrir ári og þar eigum við nú þegar nokkrar umsagnir sem að vert er að líta til. Og mig langar að spyrja ráðherrann sérstaklega út í tvær þeirra, eða tvö sjónarmið sem fram komu í fyrra, sem mér sýnist ekki hafa orðið til þess að neina breytingar hafi verið gerðar á frumvarpinu núna á milli ára. Og í fyrra andsvarinu er það umsögn Flugfreyjufélags Íslands sem hvetur þingið eindregið til þess að fella flugliða undir hin almennu vinnuverndarlög að svo miklu leyti sem unnt er með þann óvenjulega vinnustað sem loftför eru. En ég sé að þetta hefur ekki verið gert í þessari annarri umferð ráðuneytisins á málinu. Mig langar að spyrja ráðherrann hvaða sjónarmið ráða því helst, hvort sé ekki athugandi að taka þessa stétt og þá væntanlega fleiri sem tengjast störfum innan loftfara eða við loftför, að taka þau undir verndarvæng laga atvinnu- og hollustuhætti og öryggi á vinnustöðum með því að fella út það ákvæði sem að undanskilur loftferðalögin þeim vinnuverndarlögum og sjá hvort við náum ekki þannig traustara og öruggara umhverfi utan þennan hóp fólks. Þá svarar andsvari hæstv. innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegur forseti, það er rétt hjá hv. þingmanni að þetta er nú sjálfsagt með umfangsmeiri lagabálkum sem eru lagðir hér til, enda heildarendurskoðun á loftferðalögum og uppfærslu á þeim til margra ára og gríðarlega umfangsmikil lög. Og þess vegna er það nú þannig að þegar til kastanna kemur yfir svona einstök mál þá munum við þurfa hreinlega að fá að mæta fyrir nefndina og útskýra kannski í betra tómi einstaka hluti. Varðandi fyrirspurn hv. þingmanns þá umsögn sem að nefndi hér með flugliða, þá hefur það verið skilningur minn að með þessum lögum þá sé samt sem áður verið að bæta stöðu áhafna í flugi og þar á meðal verkefni sem að hafa verið til skoðunar, til að mynda varðar einhver flugatvik sem hafa valdið veikindum hjá tilteknum hópi fólks.
sem hefur verið reyndar til skoðunar hjá rannsóknarnefnd samgönguslysa. En þessi uppfærsla á lögunum ætti, eins og ég hef fengið kynningu á, myndi skýra þá stöðu betur. Og það hafa átt sér stað samtöl einnig við hóp starfsmanna flugáhafna slíka hluti. Þannig að ég myndi treysta mér til þess að fara nánar ofan í þetta með ráðuneytinu á fundi nefndarinnar til þess að átta sig á nákvæmlega hvar munurinn og af hverju ekki gengið að fullu samkvæmt þessari umsögn sem hv. þingmaður vísar til. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, mig grunar að starfsfólk ráðuneytisins eigi nú eftir að dvelja löngum stundum hjá einhverju samgöngunefnd að fara yfir álitamál í þessu máli til að við getum náð almennilega utan um það og þakka auðsýndan vilja ráðherrans til að leggja sitt af mörkum þar. Það sem mig langar að beina sjónum að hér í mínu síðara andsvari er 12. kafli frumvarpsins sem varðar meðal annars skipulag flugvallarsvæða. Hann var harðlega gagnrýndur af Sambandi íslenskra sveitarfélaga þar sem að sambandið tekur alveg undir það að það sé mikilvægt að draga úr hættu á ágreiningi milli sveitarfélaga sem fara með skipulagsvaldið í landinu og þeirra aðila sem reka flugvelli. Og sambandið leggur til að úr þessu sé leyst með því að kveða skýrt á að sveitarstjórn beri að eiga beint samráð við rekstraraðila flugvalla, frekar en að beinlínis taka af sveitarfélögunum skipulagsvald, ekki bara í tengslum við flugvelli, heldur líka í tengslum við fyrirhuguð flugvallarsvæði. Þetta segir sambandið vera afar misráðið fyrirkomulag og lagði á það áherslu að það yrði tekið til þeirra sjónarmiða áður en frumvarpið yrði að lögum. Mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra sem fer reyndar líka með málefni sveitarfélaganna hvers vegna ekki hafi verið tekið tillit til þessara atriða við endurframlagningu málsins. Þá svarar andsvari öðru sinni hæstv. Innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég var spenntur að komast hér í að tala um þessi mál. Þetta er reyndar mjög áhugavert mál sem hv. þingmaður reifar hér og það er satt best að segja á margan hátt svolítið sérkennilegt hvernig umræðan hefur verið þetta og kannski hefur hana bara skort að taka hana svolítið djúpt í nefndinni og fara yfir það. Staðreyndin sú að hér er ekki eitthvað nýmæli að ræða, hér er ekki verið að taka skipulagsvald af sveitarfélögum, hér er ekki verið að breyta túlkun eða einhverju slíku, heldur er verið að tryggja það að það sé ákveðið samhengi hér í hlutunum frá því að menn hafa ýmist breytt skipulagslögum eða lögum loftferðir. Þetta gildir fyrst og fremst skipulagsreglur almenningsflugvalla, fyrst og fremst, það er að segja þó kannski í dag hjá okkur fyrst og fremst þeirra sem eru alþjóðaflugvellir og í raun og veru bara verið að skerpa á því hvernig þetta er í dag. Það sem er áhugavert er að það er fullt af öðrum lögum sem hafa að geyma slík ákvæði sem hafa áhrif á vald sveitarfélaga með svipuðum hætti og hér er lagt til. Til dæmis ákvæði í raforkulögum þar sem sveitarstjórnum ber að samræma skipulagsáætlun eða 10 ára kerfisáætlun. Í vatnalögum er gert ráð fyrir að opinberar áætlanir stjórnvalda séu í samræmi við stefnumörkun um vatnsvernd eins og kemur fram í vatnaáætlun. Framkvæmdaáætlun náttúruminjaskrár er bindandi við gerð skipulagsáætlana samkvæmt náttúruverndarlögum og í lögum um Vatnajökulsþjóðgarð þar sem sveitarstjórnir eru bundnar af efni stjórnunar og verndaráætlunar við gerð skipulagsáætlana innan þjóðgarðsins. Þannig að setji menn skipulagsreglur
sem fjalla meðal annars öryggismál, hvað eiga að vera margra hæða hús í nágrenni flugvalla og þær birtar almenningi til þess að verja flugöryggi, þá þurfa sveitarfélög að fara eftir því. Og ég held að þetta snúist að stærstu leyti það, en ég er sammála hv. þingmanni að þetta eins og önnur mál kalla á svolítna umræðu í nefndinni svo að menn séu algjörlega sammála hvað þeir skilji lögin rétt. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég ætla að ræða hér örstutt það atriði sem við hæstv. ráðherra lukum andsvörum á, sem snýst skipulagsreglur flugvalla og samband sveitarfélaga sem fara með skipulagsvaldi á þeim svæðum og þess ráðherra sem fer með flugmál. Ég er mjög sammála ráðherranum að þetta sé afskaplega áhugavert mál og eitthvað sem við erum að lenda æ oftar í, að sveitarfélögin koma til okkar þegar frumvörp eru lögð fram og benda á að verið sé að ganga nærri skipulagsvaldi þeirra. Á síðasta vetri var það í þessu máli frumvarpi loftferðir og frumvarpi frá umhverfis- og auðlindaráðherra sem fjallaði raflínuskipulag. Og þetta eru hvort tveggja frumvörp sem er alveg hægt að skoða sem almenna umræðu valdmörk stjórnsýslustiganna og skipulagsvald almennt, en eru þetta freistandi að skoða í því samhengi sem þau eru nákvæmlega lögð fram í. Frumvarp breytingu á raflínulögum var væntanlega sett til höfuðs framkvæmdum norðanlands sem lengi hafa verið deilur og það var einhvern veginn hugsað sem leið til að komast hjá þeim deilum með því að fjarlægja ákvörðunartökuna frá sveitarfélögunum þar sem ágreiningurinn hefur verið hvað mestur. Og þessi hugmynd í frumvarpi loftferðir hlýtur að skoðast í samhengi við þær viðvarandi deilur sem virðast vera á milli núverandi ríkisstjórnar, eða hluta hennar að minnsta kosti, og borgarstjórnar Reykjavíkur varðandi Reykjavíkurflugvöll. Enda var það ekki bara Samband íslenskra sveitarfélaga sem gerði athugasemd við 140. og 4., 5., 7. og 7. grein frumvarpsins hér fyrir ári. Og í umsögn Reykjavíkurborgar, þótt ráðherranum hafi tekist að telja upp 4 eða 5 dæmi þar sem það eru taldir vera ríkari hagsmunir til þess að ríkið fari með, eða einhver sameiginlegur hópur sveitarfélaga fari með skipulagsvald á afmörkuðu sviði, þá eru þau dæmi ekki mörg. Og í umsögn Reykjavíkurborgar segir að það sé nánast fordæmalaust að ríkið hafi takmarkað eða haft áhrif til að breyta skipulagsvaldi sveitarfélaga. Og Reykjavíkurborg skoðar sérstaklega dæmið Keflavíkurflugvöll sem er kannski eðlilegt að líta til í þessu samhengi, þar sem þar er sérstakri skipulagsnefnd falið að hafa umsjón með skipulagi innan Keflavíkurflugvallarsvæðisins. Munurinn á því fyrirkomulagi og fyrirkomulaginu sem hæstv. ráðherra leggur til er hins vegar sá að skipulagsnefndin er í samræmi við lög skipuð 6 einstaklingum, þar sem 3 þeirra eru skipaðir á grundvelli tilnefningar frá sveitarfélögunum sem áður fóru með skipulagsvaldið. Þannig að þó að ríkið stígi þarna inn og taki yfir hluta skipulags innan girðingar Keflavíkurflugvallar, að þá er
sveitarfélögunum haldið þar innan líka. Svo er ekki í þessu frumvarpi til loftferðalaga. Það sem að skiptir líka máli varðandi það hvernig fyrirkomulagið á Keflavíkurflugvelli varð til er það að þær tillögur byggðu á skýrslu sérfræðinganefndar sem benti á að flugvallasvæðið í Keflavík ætti sér ekki hliðstæðu á Íslandi, meðal annars vegna þess að á flugvellinum hvíla til dæmis þjóðréttarlegar skuldbindingar. Þetta er varnar- og öryggissvæði og það sem reyndar greinir Keflavíkurflugvöll frá Reykjavíkurflugvelli er það að landið undir Keflavíkurvelli er alfarið í eigu ríkisins á meðan Reykjavíkurflugvöllur, nú man ég ekki hlutfallið, á ekki Reykjavíkurborg rúman helming og ríkið tæpan helming undir vellinum. Sú staðreynd ein og sér hefði maður ætlað að kallaði á náið samstarf þeirra landeigenda sem koma að Reykjavíkurflugvelli, eins og síðan birtist í þessari skipulagsnefnd Keflavíkurflugvallar. En reyndin hefur hins vegar verið sú að svo er bara alls ekki. Það sem samband sveitarfélaga leggur til er ósköp einfalt fyrirkomulag sem að mig undrar að ekki hafi verið litið meira til í meðferð ráðuneytisins hér á milli þinga. Samband sveitarfélaga leggur til að draga úr hættu á ágreiningi milli annars vegar rekstraraðila flugvalla og hins vegar skipulagsyfirvalda í viðkomandi sveitarfélaga. Hvernig sé hægt að draga úr þeim ágreiningi án þess að skerða skipulagshlutverk sveitarfélaga? Vegna þess sérstaklega og sér í lagi að ef við lítum á Keflavíkurflugvöll, þar sem ríkið hefur tekið til sín hluta af skipulagsvaldið, þá er staðan bara allt önnur en á öllum öðrum flugvöllum á Íslandi. Það er afstaða sambandsins að það frumvarp sem við fjöllum hér er ekki tilefni til fráviks af þeirri stærðargráðu sem hæstv. Ráðherra leggur til. Sama er rakið í umsögn Reykjavíkurborgar við frumvarpið. Og maður hlýtur að velta því fyrir sér hvers vegna ekki farin mildari leið hér, frekar en að gefa ráðherra flugmála ansi opinn tékka til þess að geta einfaldlega sett skipulagsreglur, gefið út skipulagsreglur sem þá gangi framar skipulagsáætlunum sveitarfélaga. Og þá væntanlega framar skipulagsáætlunum Reykjavíkurborgar aðallega og fyrst og fremst. Frú forseti, ég held að þetta sé ákvæði sem við þurfum að skoða og breyta í meðferð einhverju samgöngunefndar svo ekki hljótist verra af. Nógu illa hefur gengið að halda friðinn á milli núverandi ríkisstjórnar og borgarstjórnar Reykjavíkur þegar kemur að framtíð Reykjavíkurflugvallar. Og það að hnýta inn ýmsum lagaheimildum sem að flækja þau samskipti enn frekar er ekki því til framdráttar að hér
verði sú mikilvæga þróun að flugvöllur flytji úr miðbæ Reykjavíkur og við getum þroskað þar þétta og góða byggð fyrir íbúa Reykjavíkur og landsins alls. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 8. dagskrármálið, ákvörðun nr. 50/2021 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga, 198. mál, þingskjal 218, fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. Utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Frú forseti, með tillögu þessari er leitað heimildar Alþingis til að staðfesta fyrir Íslands hönd ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar sem gerir tilteknar breytingar á EES-reglum á sviði fjármálaþjónustu, nánar tiltekið afleiðuviðskipta. Yfirleitt er vísað til regluverksins á sviði afleiðuviðskipta sem EMIR og hér er að ræða svokallað EMIR refit sem er ætlað að fínstilla EMIR regluverkið. Meðal annars er létt á ýmsum kröfum til ófjárhagslegra aðila og smærri fjárhagslegra aðila. Ýmsar skyldur varðandi afleiðuviðskipti eru einfaldaðar, samkeppnisgrundvöllur er jafnaður og viðskiptakostnaður minnkaður. Brýnt er að taka fram að ekki er á nokkurn hátt dregið úr gagnsæi hvað varðar afleiðumarkaði eða úr eftirlits- eða inngripsheimildum eftirlitsaðila vegna kerfisáhættu. Breyta þurfti lögum hérlendis vegna innleiðingar gerðarinnar og var frumvarp þess efnis samþykkt á síðasta löggjafarþingi. Lögin gengu í gildi hinn 12. júní síðastliðinn. Venjulega væri þingsályktun sem þessi lögð fram og afgreidd samhliða lagafrumvarpinu en til þess var ekki ráðrúm á síðasta þingi. Ég legg til, virðulegi forseti, að við lok þessarar umræðu verði tillögunni vísað til hæstv. utanríkismálanefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 9. dagskrármálið, fullgilding fríverslunarsamnings Íslands, Noregs og Liechtenstein og Stóra-Bretlands og Norður-Írlands, stjórnartillaga 206. mál, þingskjal 259, fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. Utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Frú forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar heimild til handa ríkisstjórninni að fullgilda fyrir Íslands hönd fríverslunarsamning milli Íslands, Noregs, Liechtenstein og Stóra-Bretlands og Norður-Írlands. Frá því að Bretland tilkynnti útgöngu úr Evrópusambandinu og þar með EES-samstarfinu hefur umfangsmikil vinna átt sér stað við að tryggja framtíðarhagsmuni Íslands í viðskiptum og öðrum samskiptum við Bretland. Viðræður Íslands og Bretlands hafa þegar skilað miklum árangri, meðal annars með samningum og sameiginlegum yfirlýsingum sem miða að því að tryggja áframhaldandi náið samstarf ríkjanna. Meðal þeirra samninga sem gerðir hafa verið er sá fríverslunarsamningur sem hér er mælt fyrir. Viðræður gerð hans hófust í september 2020. Þær fóru fram með hinum EFTA-ríkjunum innan EES, það er að segja Noregi og Liechtenstein. Lokið var við gerð fríverslunarsamnings í sumarbyrjun 2021 og hann undirritaður 8. júlí síðastliðinn. Fríverslunarsamningur við Bretland er að meginstofni til byggður upp með sama hætti og þeir fríverslunarsamningar sem Ísland hefur gert í samstarfi við hin EFTA-ríkin. Hann er þó yfirgripsmeiri og ítarlegri en aðrir fríverslunarsamningar sem Ísland á aðild að. Það endurspeglar mikilvægi Bretlands fyrir okkur Íslendinga. Kjarnahagsmunir Íslands í vöru- og þjónustuviðskiptum við Bretland eru tryggðir með þessum samningi. Bretland er meðal allra mikilvægustu markaða fyrir íslenskar útflutningsvörur og er stærsta einstaka innflutningsland íslenskra sjávarafurða. Samningurinn tekur jafnframt til fjölmargra annarra þátta sem snerta viðskipti á milli ríkjanna og má það nefna meðal annars opinber innkaup, hugverkaréttindi, umhverfisvernd, vinnurétt, jafnréttismál og samkeppnismál. Í utanríkisráðuneytinu og öðrum ráðuneytum hefur verið lögð mikil áhersla á að styrkja samskipti við Bretland í kjölfar útgöngu úr ESB. Auk fríverslunarsamningsins hefur þannig verið lokið við gerð samninga dvalar- og atvinnuleyfi ungs fólks, loftferðasamning, samkomulag samstarf á sviði menntunar, rannsókna, nýsköpunar og geimvísinda og fleira. Þá standa yfir viðræður við bresk stjórnvöld nýjan samning á sviði heilbrigðisþjónustu og almannatrygginga.
Utanríkisráðuneytið stóð fyrir umfangsmiklu samráði við helstu hagsmunaaðila bæði á samningstímanum og í undirbúningi samningaviðræðna og þá fór fram náið samráð í ríkisstjórn og við utanríkismálanefnd Alþingis. Það er von mín að Alþingi geti fjallað þetta mál og afgreitt örugglega svo samningurinn geti tekið gildi sem fyrst. Virðulegi forseti, ég legg til að aflokinni þessari umræðu verði tillögunni vísað til hæstv. Utanríkismálanefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 10. dagskrármálið uppbygging félagslegs húsnæðis, þingsályktunartillaga, 6. mál, þingskjal 6, fyrri umræða. Frá mín. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Frú forseti, þú fyrirgefur hvað ég er illa áttaður en ég stökk niður úr þingflokksherberginu. Það er korter eftir að leik Íslands og Ungverjalands og við erum einu marki undir og vonum að það fari vel. En við þurfum að halda áfram með vinnuna hér. Og ég mæli fyrir tillögu til þingsályktunar um uppbyggingu á félagslegu húsnæði og flutningsmenn eru þingmenn Samfylkingarinnar. Við leggjum til að Alþingi álykti að fela ríkisstjórninni að efla almenna íbúðakerfið með uppbyggingu 500 leigu- og búsetuíbúða á ári umfram það sem þegar hefur verið ákveðið í samstarfi við húsnæðissamvinnufélög án hagnaðarsjónarmiða. Þingsályktunartillögu þessi er forgangsmál Samfylkingarinnar á þessu þingi, eða eitt af þeim, enda er öruggt húsnæði sjálfsögð mannréttindi og nú þegar við siglum inn í kjaraviðræður munu húsnæðismálin auk þess einkum leika hlutverk til að ráða úrslitum hvernig til tekst. Frú forseti, tryggt húsnæði er staður sem skapar einstaklingum og fjölskyldum öryggi og við köllum það í daglegu máli heimili. Húsnæði telst því til grunninnviða og grunnréttinda og stjórnvöld verða að skapa kjölfestu sem markaðurinn getur síðan byggt á. Aðgerðir stjórnvalda í húsnæðismálum síðustu ára hafa ekki skilað nægilega góðum árangri með þeim afleiðingum að aðstæður margra á húsnæðismarkaði hefur versnað talsvert. Í stað þess að vinna markvisst að varanlegum lausnum hafa stjórnvöld frekar slökkt elda eða í sumum tilfellum jafnvel ýkt vandann með því að ýta undir eftirspurn án þess að setja nokkurt púður sem að dugir í uppbyggingu. Samkvæmt Félagsvísindastofnun Hagstofunnar fjölgaði þeim sem bjuggu við þröngan húsakost úr 25.000 manns árið 2005 í tæplega 50.000 árið 2018. Þessari þróun þarf einfaldlega að snúa við. Þetta helst í hendur við þá staðreynd að húsnæðiskostnaður hefur hækkað 40% umfram ráðstöfunartekjur fólks á síðustu 25 árum og munar meira. Frá því að félagslega íbúðakerfið var lagt niður af Sjálfstæðisflokknum og Framsóknarflokknum síðustu aldamót hefur framboð á húsnæði fyrir fólk undir meðaltekjum dregist saman og sveiflur á húsnæðismarkaði orðið tíðari. Gildistaka laga almennar íbúðir og reglugerð stofnframlög til uppbyggingar leiguíbúða á vegum óhagnaðardrifinna leigufélaga árið 2016 var vissulega jákvætt skref en félagslegar íbúðir eru enn of fáar og tilraun til að endurreisa félagslega íbúðakerfið er enn á algjöru frumstigi. Samfylkingin leggur því eins og áður sagði til að ríkisstjórnin taki næsta skref í átt að fullri endurreisn félagslega húsnæðiskerfisins að hún efli almenna íbúðakerfið verulega með því markmiði að stuðla að húsnæðisöryggi fólks og heilbrigðara efnahagslífi. Nánar tiltekið að ríkisstjórnin hafi forgangu uppbyggingu 500 leigu- og búseturíta íbúða á hverju ári í samstarfi við húsnæðissamvinnufélög án hagnaðarsjónarmiða og það til viðbótar við það sem nú er gert ráð fyrir. Þetta yrði samanlagt, ef gengi eftir, þriðjungur af árlegu byggingamagni. Þetta kallar á það bil tvöföldun stofnframlaga í fjárlögum og þannig væri unnt að fjölga íbúðum allt land fyrir tekjulægri hópa og draga úr verðhækkunum bæði á eigna- og leigumarkaði. Uppbygging félagslegra íbúða kann að vera tímabundin á einstökum svæðum en varanleg á öðrum og getur lotið ólíkum lögmálum frá einu svæði til annars. Þess vegna er nauðsynlegt að stjórnvöld komi á fót húsnæðisáætlun og húsnæðisstefnu til lengri tíma allt land
líkt og hún gerir raunar með samgönguinnviði í samgönguáætlun. Þetta er vel hægt og þetta er skynsamlegt. Í öllu falli er þörf á skýrari stefnumörkun stjórnvalda í húsnæðismálum í nánu samstarfi við sveitarfélögin í landinu, aðila vinnumarkaðarins og aðra hagsmunaaðila. Við sjáum til dæmis að það er langtímavandi í uppbyggingu húsnæðis á landsbyggðinni og húsnæðisskortur veldur ótryggari vinnumarkaði á svæðum þar sem byggingarkostnaður er langt yfir markaðsverði húseigna. Á slíkum svæðum getur ríkið þurft að styðja við byggingu íbúða til langframa. Jafnframt er mikilvægt í þessu samhengi að skoða verði gaumgæfilega hvernig hægt er að jafna byrði sveitarfélaga þegar kemur að uppbyggingu félagslegs húsnæðis. Auk þess er mjög mikilvægt að gæði þess húsnæðis sem byggt er fyrir opinbert fjármagn sé tryggt og sjálfbærni sé höfðaleiðarljósi við alla uppbyggingu. Mikilvægur þáttur í því er að ríkið móti raunverulega stefnu og tryggi nægt fjármagn í nýsköpun og rannsóknir í byggingariðnaði. Frú forseti, með uppbyggingu félagslegs húsnæðis tökum við því markvisst skref í áttina að heilbrigðum húsnæðis- og leigumarkaði til framtíðar. Skref sem þarf að taka til að berjast gegn fátækt í landinu en að sjálfsögðu líka til að tryggja öllum almenningi þau sjálfsögðu mannréttindi sem öruggt húsnæði er. Stöðugri húsnæðismarkaður mun draga úr efnahagssveiflum, styðja við atvinnulífið og treysta hagkerfið. Og við getum líka leið verið viss að þetta er besta leiðin til að við náum markmiðum okkar í loftslagsmálum ef við stöndum rétt að málum. Samfylkingin leggur þess vegna til að ríkið stuðli að stöðugri, betri og grænni uppbyggingu á félagslegu húsnæði allt land. Til þess þurfum við skýra framtíðarsýn og eigum að vera óhrædd við að beita hinu opinbera á markvissan og skynsamlegan hátt. Frú forseti, öruggt húsnæði er jafn sjálfsagður hlutur og fæði, klæði, menntun og góð heilbrigðisþjónusta. Ég skora því á hv. þingmenn að taka vel í þessa tillögu svo við gætum aukið lífsgæði fólks allt land og legg að lokum til eftir þessa umræðu að málinu verði vísað til velferðarnefndar. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 11. dagskrármálið, vextir og verðtrygging og húsaleigulög, frumvarp 80. mál, þingskjal 80, 1. umræða. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum vexti og verðtryggingu og húsaleigulögum, aðferðir til að sporna við áhrifum verðbólgu á húsnæðislán og húsaleigu. Meðflutningsmenn mínir eru Eyjólfur Ármannsson, Guðmundur Ingi Kristinsson, Inga Sæland, Jakob Frímann Magnússon og Tómas A. Tómasson. Í frumvarpinu eru lagðar til lagabreytingar sem miða að því að frá 1. janúar 2022 til 31. desember 2022 skuli vísitala neysluverðs eins og hún stóð í nóvember 2021 gilda verðtryggingu neytendalána og fasteignalána til neytenda. Einnig eru með frumvarpinu lagðar til samsvarandi takmarkanir á leigu íbúðarhúsnæðis í hlutfalli við breytingar á vísitölu neysluverðs á tímabilinu frá 1. janúar 2022 til 31. desember 2022. Í greinargerð með frumvarpinu stendur, með leyfi forseta: Heimsfaraldur kórónuveiru hefur leitt til verulegs efnahagssamdráttar og síhækkandi verðbólgu.
Þrátt fyrir möguleika á endurfjármögnun með óverðtryggðum lánum geta fjölmargir ekki breytt skuldum sínum þannig vegna íþyngjandi skilyrða eða kostnaðar. Þeir sem greiða verðtryggðum lánum eða húsaleigu eru berskjaldaðir gagnvart þessu ástandi. Nauðsynlegt er að vernda heimili landsins fyrir hörðustu áhrifum verðbólguskots. Lagt er til að ákvæði til bráðabirgða verði sett í lög um vexti og verðtryggingu og húsaleigulög. Ákvæðin kveða á að verðtryggðar skuldbindingar neytenda skuli ekki taka breytingum til hækkunar á tímabilinu 1. janúar 2022 til 31. desember 2022. Að tímabilinu loknu taki slíkar skuldbindingar aftur breytingum með hefðbundnu sniði. Jafnframt miðist þær þá aðeins við breytingu á vísitölu neysluverðs frá næstliðnum mánuði. Að öðrum kosti er hætta á því að verðtryggðar skuldbindingar neytenda myndu stórhækka strax á tímabilinu loknu og að lánastofnanir og leigusalar myndu halda sér höndum í nýjum samningum í þeirri von að fá að tímabilinu loknu fulla árshækkun vísitölu og skuldbindingar en það kæmi illa niður á neytendum sem ekki geta losnað undan þeim á tímabilinu. Tilvitnun lýkur. Það þarf væntanlega ekki að útlista fyrir þingmönnum hversu alvarleg staða fyrirtækja og heimila er vegna COVID. Allar spár benda til þess að framundan séu vísitöluhækkanir upp á það bil 4,5%. En miðað við stöðuna úti í heimi og það rof sem orðið er á virðiskeðjunni má alveg gera ráð fyrir að 4,5% sé vanáætlað og í því sambandi bendi ég á að verðbólga innan ESB er núna komin upp í 5%. Án þess að húsnæðisliðurinn sé tekinn með eins og á Íslandi, en með honum væri hún mun hærri og í Bandaríkjunum er verðbólgan komin upp í 7%. Þetta mun koma við okkur öll með einum eða öðrum hætti. Við munum öll finna fyrir þessu í formi hækkandi vöruverðs og afborgunar lána. En staðreyndin er engu að síður sú að við erum misvel í stakk búin til að takast á við verðhækkanir á nauðsynjum. Eða það sem hefur enn meiri áhrif á afkomu heimilanna, hækkandi húsnæðiskostnað. Það er óhætt að fullyrða að leigjendur standi einna verst að vígi. Bæði vegna þess að það eru tekjulægstu hópar samfélagsins sem eru fastir á leigumarkaði, eins og til dæmis einstæðir foreldrar og öryrkjar, en líka vegna þess að leigusamningar eru nær allir verðtryggðir og áhrif hækkandi vísitölu munu strax hafa mikil áhrif á þá. Þegar leið á síðasta ár voru strax komin dæmi leigusamninga sem höfðu hækkað tugi þúsunda og þeim mun fjölga og staða leigjenda versna enn frekar verði ekkert að gert. Þegar fólk hefur lítið á milli handanna skiptir hver hækkun upp á 5, 10 eða 20.000 á hverju mánuði gríðarlega miklu máli. Þessir peningar eru hreinlega ekki til á mörgum heimilum. Það er því þörf á fyrirbyggjandi lausnum. Öryrkjar eru margir á leigumarkaði og ljóst að flestir sem þar eru standa ekkert of vel fjárhagslega. Þarna að ræða viðkvæmasta fólkið okkar og þau þarf að verja fyrir þeim áföllum sem framundan eru. Leigjendur, sérstaklega þeir sem leigja hjá stórum hagnaðardrifnum leigufélögum, standa illa að vígi gagnvart þeim og hækkandi leiguverði. Þetta er jafnan lágtekjufólk, oft einstæðir foreldrar eða öryrkjar sem hefur ekki í nein önnur hús að venda. Og á vartinni svo skeiðar þó auknar hækkanir auki ekki enn á erfiðleika þeirra. Raunveruleg staða fólks er ekki alltaf í samræmi við opinberar tölur. Það var í ársbyrjun 2020 sem verðbólgan fór að skríða við verðbólgumarkmiðin. Hafi leigan fylgt vísitölunni er sá sem borgaði 280.000 í leigu í janúar 2020 að borga 308.000 krónur í dag. Á meðan er útborgaður lífeyrir 240.000. Hugsum aðeins það. Til að eiga fyrir leigu sem hefur hækkað 28.000 á mánuði þurfa laun að hækka tæp 40.000 bara til að eiga fyrir þessum eina lið og þá er ekki verið að taka með í reikninginn þá holskeflega verðhækkunum sem framundan eru. Þeir sem eru með 500.000 á mánuði fá 371.000 útborgað. Til að koma útborguðum launum í 400.000 þurfa laun að hækka í 540.000. En leiga getur hækkað meira en þetta og ég veit raunverulegt dæmi að leiga einstaklings hafi hækkað
úr 280.000 í 320.000 á rúmu ári. Hvaða þýðingu mun slíkur kostnaðarauki heimilanna hafa í komandi kjaraviðræðum og hvers konar skilaboð eru þessar hækkanir inn í þær? Augljóslega munu verkalýðsleiðtogar hafa þessar tölur í huga við kröfugerð fyrir komandi kjarasamninga, enda launahækkanir eina leið launþega til að standa undir þessum hækkunum. Við þurfum að skoða hækkun lána og leigu í þessu víðara samhengi. Rétt fyrir ofan leigjendur í fæðukeðjunni eru þeir sem eru með verðtryggð lán. Þar er líka oft að ræða fólk sem hefur ekki mikið á milli handanna og rétt komst inn á húsnæðismarkaðinn, með því að taka óhagstæðustu lán sem fyrirfinnast í víðri veröld. Það sem er þó ólíkt með þessum hópi og leigjendum er að hann mun ekki finna svo mikið fyrir hækkandi húsnæðiskostnaði alveg strax. Mánaðarlegar afborganir þessa hóps munu vissulega hækka í takti við vaxtahækkanir bankanna, en vísitölutengingin mun ekki koma niður á þeim á fullum krafti fyrr en eftir nokkuð tíma, kannski 2 til 4 ár. Þegar þar að kemur verður ekki við nokkuð ráðið og þaðan í frá munu mánaðarlegar afborganir þeirra sem eru með verðtryggð lán hækka í veldisvexti út lánstímans. Það að verðtryggð lán séu yfirleitt í boði fyrir neytendur á Íslandi er til háborinnar skammar. Enda hefur engin önnur siðmenntuð þjóð látið sér detta í hug að bjóða neytendum upp á flókin afleiðulán sem í öllum öðrum löndum eru eingöngu í boði fyrir fagfjárfesta enda flokkast þau undir áhættufjárfestingar. Það þarf að banna verðtryggð lán til neytenda sem allra fyrst, en það verður ekki gert í þessari atrennu. Núna snýst málið hreinlega neyðaraðstoð við fólkið sem er annaðhvort á leigumarkaði eða fast í viðjum verðtryggðra lána. Ég ætla að nefna hérna nokkrar tölur sem segja sína sögu verðtrygginguna. Ef miðað er við 30 milljón króna verðtryggt lán til 40 ára sem var með fyrstu afborgun í 1. janúar 2017, þá stendur það núna 5 árum síðar í 32,6 milljónum. Þann 1. janúar 2022 var búið að greiða 6,9 milljónir inn á lánið. Maður skildi því ætla að það hefði lækkað, en nei, þvert á móti hefur lánið hækkað 2,6 milljónir og stendur nú, eins og áður sagði, í 32,6 milljónum. Ef þessar 6,9 milljónir hefðu allar komið til lækkunar höfuðstóls lánsins, myndi það standa í 23,1 milljón. Það er náttúrulega ekki við því að búast, því fleiri þættir koma til, en það er engu að síður sláandi staðreynd að á þessari tölu og upphæðinni sem lánið stendur í munar 9,5 milljónum. Lánþeginn sem hefur borgað 6,9 milljónir á láninu, lánþeginn hefur borgað 6,9 milljónir á láninu en það samt hækkað 2,6 milljónir. Eftir 5 ár í viðbót, 1. janúar 2027, verður lántakinn búinn að greiða 14 milljónir inn á lánið sem þá mun standa í 36,3 milljónum. Í lok lánstímans mun lántakinn hafa greitt að minnsta kosti 113 milljónir fyrir þetta 30 milljón króna lán miðað við núverandi horfur sem munu væntanlega breytast vegna verðbólguskota á næstu 35 árum. Annað lán upp á 50 milljónir sem tekið var í nóvember 2019 stendur núna í 52,3 milljónum og hefur hækkað rúma 2 milljónir. Þó greiddar hafa verið að því 3,6 milljónir á þessu 2 ára tímabili. Þetta lán hefur hækkað 170.000 að meðaltali í hverjum einasta mánuði. Það þýðir að núna eru vextir og verðbætur reiknaðar af 52,3 milljónum, þannig að þeir ásamt afborgunum af láninu munu bara fara hækkandi og sú hækkun mun vera í veldisvexti næstu 38 árin. Og eins furðulega og það hljómar verður hækkunin hvað mest á síðustu árum lánsins. Eðli verðtryggðra lána er þannig að sú hækkun sem verður á þessu ári vegna verðbólguskots vegna áhrifa heimsfaraldurs mun aldrei ganga til baka. Sú hækkun sem verður á afborgunum lánanna á árunum 2022, hvort sem hún er 5.000, 10.000 eða 15.000 krónur í hverjum mánuði, mun þannig leggjast ofan á afborganir í hverjum einasta mánuði héðan í frá lánstíman á enda. Séu 35 ára eftir að láninu mun verðbólguskot þessa eina árs 2022 vera greitt ofan á annan kostnað lánsins í 35 ár í hverjum einasta mánuði eða í 420 mánuði.
Hafi afborgunin hækkað 10.000 mun bara sú verðbólga sem vænta má á þessu eina ári kosta það heimili 4,2 milljónir aukalega. Og svo veit enginn hvað framtíðin ber í skauti sínu. Og síðar munu væntanlega koma önnur ár með verðbólguskotum sem enn munu magna upp þessa hækkun fyrir utan það sem þau verðbólguskot munu svo sjálf bæta við. Einnig ber að hafa í huga að þegar verðbólgan lækkar mun hvorki þessi hækkun né aðrar sem eiga eftir að verða nokkuð tíman ganga tilbaka. Það er staðreynd að verðtryggð lán hafa aldrei lækkað á ársgrundvelli í 40 ára sögu þeirra á Íslandi. Við þetta bætist svo að vaxtavextir og verðbætur verða svo reiknaðar af upphæðinni sem kom til vegna áhrifa kórónuveiru og verða þeim mun hærri en þær myndu annars vera. Við erum að tala snjóboltaáhrif og við þurfum að koma í veg fyrir þau. Það hefur stundum verið sagt að verðtryggingin sé til að lánveitandinn fái tilbaka jafnvirði þess sem hann lánaði upphaflega. En þegar grannt er skoðað er ljóst að þessi áhrif eins árs verðbólgu fara langt umfram það. Enda er sú hækkun greidd aftur og aftur lánstímann á enda. Það er ekki réttlátt að lánveitandinn hagnist endurtekið í 10 ára fyrir tímabundið verðbólguskot og það er ekkert sem réttlætir að lántakinn þurfa að borga álag í hverjum einasta mánuði í 10 ára fyrir tímabundin áhrif heimsfaraldurs. En aftur að leigjendum. Leigjendur á húsnæðismarkaði eru án nokkurs vafa þeir sem standa verst gagnvart hækkununum eins og við höfum horft upp á og horfum núna fram á. Þeir eru á markaði þar sem eftirspurnin er mun meiri en framboðið og standa algjörlega berskjaldaðir gagnvart leigusölum. Þeir eiga ekkert val í raun því hinn kosturinn gæti verið gatan. Vandinn við leigumarkaðinn er líka hversu ólíkir leigusalarnir eru. Þar er bæðum að ræða einstaklinga og stór leigufyrirtæki. Það getur því verið flókið að setja lög og framfylgja þeim gagnvart svo ólíkum aðilum. Að því sögðu, þá verðum við engu að síður að reyna að verja þá sem höllustum fæti standa á húsnæðismarkaði. Það getur ekki verið mikið mál að fylgjast með þeim sem stærstir eru á leigumarkaðnum og sjá til þess að leiguverð sé ekki vísitölutengt. Kjarni málsins að hvort sem er að ræða leigjendur eða þau sem eru með verðtryggð lán er að ræða þau heimili sem verst standa. Fjölskyldur á leigumarkaði hafa orðið og munu verða fyrir miklum áhrifum vegna vísitölutengdra leigusamninga og það sama á við eigendur með verðtryggð lán. Við þurfum að koma í veg fyrir að heimili landsins verði skikkuð til að greiða fyrir fjárhagslegar afleiðingar þeirra náttúruhamfara sem COVID-19 vissulega er í 10 ára. Til loka lánstímans þegar allir eru fyrir löngu búnir að gleyma heimsfaraldrinum sem olli þessum ósköpum og hagkerfið fyrir lifandis löngu búið að jafna sig á honum. Hvað varðar frumvarpið þá er það sett upp þannig að ekki felst í því afturvirkni. Vísitalan í nóvember hafði fyrst áhrif á afborganir þann 1. janúar 2022. Auðvitað hefði verið æskilegt að mæla fyrir frumvarpinu í desember síðastliðnum, en jafnvel þó það hafi ekki tekist er ekki enn búið að reikna út afborganir febrúarmánaðar. Þannig að ef Alþingi afgreiðir þetta fyrir mánaðamót væri afturvirkni engin. En nái Alþingi ekki að afgreiða þetta fyrir mánaðamótin væri í versta falli hægt að færa dagsetningar fram 1 mánuð og miða við vísitölu desembermánaðar 1. febrúar til og með 31. janúar 2023. Það sama myndi að sjálfsögðu gilda leiguverð. Í mínum huga er hér neyðarráðstöfun að ræða. Það minnsta sem hægt er að gera fyrir fólki sem stendur hvað höllustum fæti í þjóðfélaginu. Við erum misvel í stakk búin til að takast á við afleiðingar heimsfaraldurs. Ekkert okkar ber neina ábyrgð á stöðunni en þau okkar sem ekki þurfum að velta fyrir okkur næstu máltíð, skuldum lítið í húsnæði okkar og höfum efni á að fara í utanlandsferðir. Við höfum svigrúm til að takast á við hækkandi vöru- og húsnæðisverð sem ekki allir hafa. Samkvæmt rannsóknum er fólkið á leigumarkaði það fólk sem hefur það hvað verst í þjóðfélaginu. Í þessum hópi er fólkið sem á vart til hnífs og skeiðar og munar hverja einustu krónu. Auðvitað er ekki allir leigjendur það illa staddir að eiga ekki fyrir næstu máltíð, en engu að síður er þetta hópurinn sem er með hvað lægstar tekjur í samfélaginu. Gerum stöðu þeirra ekki verri.
komum í veg fyrir að staða þeirra versni sem verðtryggingu húsnæðiskostnaðar nemur. Það verður nóg samt fyrir þennan hóp að takast á við hækkandi vöruverð. Leiguverð hefur hækkað gríðarlega á undanförnum árum og leigusalar almennt ekki þannig á flæðiskeri staddir að þeir geti ekki sleppt því að hækka verðið sem nemur vísitölunni í hverjum mánuði. Þau sem ekki hafa getað losað sig úr viðjum verðtryggðra lána er einnig fólk sem ekki hefur mikið á milli handanna. Hlífum þeim við að þurfa að borga þennan heimsfaraldur með vöxtum og vaxtavöxtum næstu 30 til 40 árin, það er heldur engin sanngirni í því. Ríkisstjórnin hefur hjálpað fyrirtækjum, en það þarf líka að huga heimilunum, sérstaklega þeim sem verst standa, með beinum hætti. Heimilin eru neðst í fæðukeðju hagkerfisins. Áður en að þeim kemur vilja allir fá sitt og með beinum og óbeinum hætti borga heimilin þetta allt. Þó einstaklingar séu að leigja út íbúðir, þá eru það stóru leigusalarnir, fjárfestarnir, sem hafa almennt reynst harðastir í horn að taka. Þessir aðilar eru ekki á flæðiskeri staddir og geta svo sannarlega lagt eitthvað af mörkum til samfélagsins með því einu að hækka ekki leigu í takt við vísitölu. Hvað varðar verðtryggðu lánin, þá snýr þessi aðgerð að bönkum og lífeyrissjóðum. Eins og tölur og áskýrslur sýna fram á með óyggjandi hætti, þá eru þessir aðilar gríðarlega vel staddir og munar minna þetta en heimilin sem þetta hjálpar. Einnig er varla hægt að tala viðskiptafrelsi eða samningafrelsi þegar aðstöðumunur aðila er jafn mikill og raun ber vitni og heimilið eða gatan er eini valkostur leigjenda eða lánþega á fákeppnismarkaði. Hér er að ræða sértækar aðgerðir sem hjálpa þeim sem mest þurfa á að halda. Margt af þessu fólki lifir í ótta hvað næstu mánuðir beri í skauti sér. Ég bið Alþingi að sýna samkennd og setja hópana sem veikast standa á húsnæðismarkaði í forgang og veita þessu máli brautargengi. Þetta er það minnsta sem hægt er að gera fyrir þennan hóp. Að lokum minni ég á að síðan verðbólgan hóf sitt skrið í ársbyrjun 2020 hefur leiga hækkað mikið og hafi hún fylgt vísitölunni síðan þá er sá sem borgaði 280.000 í janúar 2020 að borga 308.000 í dag. Ég ítreka að til að eiga fyrir leigu sem hefur hækkað 28.000 á mánuði þurfa laun að hækka tæp 40.000 bara til að eiga fyrir þessum lið og þá er ekki verið að taka aðrar fyrirsjáanlegar hækkanir með í reikninginn. Þetta þýðir að þeir sem eru með 500.000 á mánuði og fá 371.000 útborgað þurfa að fá 400.000 krónur útborgaðir til að eiga fyrir þessari hækkun. Þeirra laun þyrftu að hækka í 540.000. Hugsum til komandi kjaraviðræðna og bætum ekki gráu ofan á þennan kolsvarta lit. Það er kominn tími til að setja fólkið í forgang. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 12. dagskrármálið, loftslagsmál, frumvarp, 8. mál, þingskjal 8, 1. umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, oft er okkur legið að hálsi í þessum sal að hugsa til of skamms tíma, aðeins örfá ár eða mesta leitt kjörtímabili í einu. Við erum sökuð skammsýni og hvött til að hugsa áratugi fram í tímann. Sjá alltaf fyrir okkur hvernig ákvarðanir sem við tökum í þessum sal í dag hafa áhrif til framtíðar. Og ef við gerum það ekki, þá missum við tækifærinu til að móta alvöru framtíðarsýn fyrir Ísland og hvaða sess við viljum skipa í samfélagi þjóðanna. Frumvarpið sem ég mæli hér fyrir í dag og flyt ásamt þingflokki Pírata og Samfylkingarfólksins Helgu Völu Helgadóttur, Jóni Páli Jóhannssyni, Kristrúnu Frostadóttur og Þórunni Sveinbjarnardóttur. Þetta frumvarp er svar við slíkum gagnrýnisröddum.
Það tekur ekki aðeins á stærsta vandamálinu sem heimsbyggðin stendur frammi fyrir í dag, heldur leggur það jafnframt grunn að lífvænlegri, ábyrgri og metnaðarfullri framtíðarsýn fyrir Ísland. Og svo ég bara minni á hversu áríðandi það er að takast á við loftslagsmálin af metnaði, þá eru síðustu 7 ár heitustu 7 ár síðan mælingar hófust. Og væntanlega verða öll næstu ár heitustu ár sögunnar líka. Þessi 7 heitustu ár síðan mælingar hófust, sem eru síðustu 7 ár, verða mögulega með köldustu árum 21. aldarinnar þegar henni lýkur. Það er nefnilega neyðarástand, frú forseti, í loftslagsmálum. Og með þessu frumvarpi er brugðist við því neyðarástandi með því að leggja til breytingar sem gera stjórnvöldum betur kleift og gera þeim það hreinlega skylt að takast af alvöru á við loftslagsvána, mikilvægasta úrlausnarefnið sem við stöndum frammi fyrir. Núverandi kerfi sem ríkisstjórnin starfar eftir tryggir einfaldlega ekki þann stigvaxandi og mikla þunga sem einkenna þarf stefnumörkun og aðgerðir stjórnvalda til að ná markmiðum Parísarsamkomulagsins að halda hlýnun jarðar innan 1,5 gráðu. Hér er lagt til að bæta úr því með 4 meginaðgerðum. Þessar meginaðgerðir eru flokkaðar í heiti frumvarpsins sem aukinn metnaður, gagnsæi og aðhald. Auknum metnaði er lagt til að ná með því að lögfesta markmið 70% samdrátt í losun gróðurhúsalofttegunda fyrir árið 2030 og flýta markmiði kolefnishlutleysi 5 ár fram til ársins 2035. Aðhaldinu ætlum við að ná fram með 2 punktum. Annars vegar með því að gera stjórnvöldum skylt að grípa til aðgerða í loftslagsmálum og að þau skuli ávallt gera grein fyrir því hvort aðgerðir og áætlanir séu í samræmi við loftslagsmarkmið. Og hins vegar með því að breyta skipan og hlutverki loftslagsráðs, svo það sé sjálfstætt til að sinna öflugu aðhaldshlutverki gagnvart stjórnvöldum. Hagsmunaaðilum sem í dag eru hluti af loftslagsráði verði fundinn nýr staður í loftslagsvettvangi sem við köllum hér í frumvarpinu. Og gagnsæinu viljum við ná fram með því, til þess meðal annars að styrkja opinbera umræðu og gera almenningi auðveldara að hafa aðhald með stjórnvöldum. Því ætlum við að ná fram meðal annars með því að ráðherra leggja aðgerðaáætlun ríkisstjórnar í loftslagsmálum fyrir Alþingi til afgreiðslu og með því að loftslagsráð í sinni nýju samsetningu framkvæmi opinberar greiningar á aðgerðaáætlun og öðrum stefnuplöggum stjórnvalda. Nú, kannski rétt aðeins að víkja að ráðstefnu Sameinuðu þjóðanna frá síðasta hausti, COP26, aðildarríkja fundi loftslagssamnings Sameinuðu þjóðanna sem var haldinn í Glasgow í nóvember. Í aðdraganda þess fundar tók Umhverfisstofnun Sameinuðu þjóðanna saman öll þau landsframlög, sem sagt öll þau tölusettu markmið sem ríki heims höfðu skilað inn til samningsins og birti í skýrslunni Emissions Gap Report. Hvað köllum við það á íslensku með leyfi? Losunargapsskýrslu. Gap er nefnilega kannski ágætis
orð, ágætisþýðing, vegna þess að í ljós kom að það var bara ginnungargap á milli þess metnaðar sem löndin sýndu tölulega, formlega og þess metnaðar sem þyrfti. Samantekið komust höfundar skýrslunnar að þeirri niðurstöðu að ef það væri bara litið á þau landsframlög sem væru engum skilyrðum háð, sem ríki ætluðu að gera sama hvað en ekki gegn einhvers konar ívilnunum á alþjóðasviðinu eða einhverju öðru, þá myndu áætlanir aðildarríkjanna leiða til 2,7 gráðu hlýnunar á eldinni. Þetta var aðeins skárra, þetta var minni hlýnun en sambærileg skýrsla reiknaði út árið áður, en ekki nándar nærri þeim markmiðum sem Parísarsamningurinn setur sér. Þessar 2,7 gráður sem metnaður ríkjanna myndi leiða fram eru eins og gefur að skilja töluvert meira en sú 1,5 gráða sem stefnt er að. Og samantekið reyndust þessi landsframlög einungis stefna að 7,5% samdrætti í losun gróðurhúsalofttegunda árið 2030, en til að ná markmiðinu þyrfti heildarlosun heimsins að dragast saman að minnsta kosti 55%. Aðildarríkjaráðstefnan COP26 var full af blaðamannafundum þar sem að ríki kynntu aukinn metnað og áætlanir að draga úr kolanotkun og gera hitt og þetta. Allt gott og blessað, en Umhverfisstofnun Sameinuðu þjóðanna tók sig til meðan á ráðstefnunni stóð, safnaði saman þessum 9 loforðum aðildarríkjanna og reiknaði út hvort niðurstaða skýrslunnar myndi breytast nokkuð. Og í ljós kom að svo var bara alls ekki. Þessi loforð breyttu litlu sem engu útkomuna, enda byggðust yfirlýsingar flestra ríkjanna annars vegar eða annaðhvort á óljósum loforðum eða loforðum til það langs tíma að þau hefðu ekki nógu mikil áhrif í bráð til að hafa áhrif til að breyta niðurstöðu skýrslunnar. Það sem skiptir nefnilega mestu á þessum tímapunkti er hvað ríki heims setja sér sem markmið bara eftir 8 ár. Það þarf nú ekki að hugsa til mikið lengri framtíðar. Stóra markmiðið sem við þurfum að horfa á er metnaður ríkja fyrir árið 2030, viðmiðunarár Parísarsamningsins, og þar vantaði gríðarlega mikið upp á. Reyndar gengu aðildarríkin svo langt að ég myndi vilja segja raskella sig sjálf á COP26 þegar þau sögðu að það sem aðildarríkin komu með að borðinu, sem áttu að vera uppfærð markmið á 5 ára afmæli Parísarsamningsins, þar sem aðildarríkin kæmu með að borðinu væri fullkomlega ófullnægjandi og því þyrftu þau að mæta aftur á næsta ári, ekki eftir 5 ár eins og samningurinn setur sem lágmarks tíma fyrir uppfærslu, heldur mæta á næsta ári með uppfærð landsframlög, betri markmið. Gott og vel gætu sum okkar hugsað, en er ekki Ísland bara að standa sig vel? Erum við ekki bara í hópi þeirra sem eru í bestu málum? Er ekki Evrópa bara góð og eigum ekki bara vera áfram gakk og glöð með okkar? Því miður
frú forseti, er það bara alls ekki svo. Hér síðast þegar ég mælti fyrir þessu frumvarpi þá reyndi ég að teikna upp línurit með höndunum. Ég ætla að gá hvort ég geti það með orðum núna frekar. Við stöndum núna 8 árum frá 2030 og stjórnvöld vilja ná kolefnishlutleysi 10 árum síðar. Í þessu frumvarpi er reyndar lagt til að kolefnishlutleysi verði náð 2035. Þannig að ef við segjum sem svo að við séum að fara úr 100% niður í 0% eftir 20 ár, eða svo að segja, þá getum við ekki látið duga að ná helmingnum af því á miðju tímabilinu vegna þess að uppsöfnun gróðurhúsalofttegunda í lofthjúpnum snýst ekki punktstöðu hvers árs heldur uppsafnaða losun allra áranna. Það skiptir nefnilega máli, frú forseti, að ná losuninni niður eins hratt og hægt er til þess að hlýnunin verði eins lítil og mögulegt er. Þess vegna er markmið núverandi ríkisstjórnar 55% samdrátt í losun fyrir árið 2030 einfaldlega ekki nóg. Það er tala sem er fengin frá Evrópusambandinu sem setti sér þetta markmið haustið 2020. En það markmið var ekkert það besta sem í boði var. Það var framkvæmdastjórn Evrópusambandsins sem samdi sig niður á 55%, en umhverfisnefnd Evrópuþingsins hafði lagt til að markmiðið samdrátt yrði sett við 60% fyrir 2030 og það meira að segja bentu samtök á borð við Greenpeace á að væri ekki nóg. Það þyrfti að vera ekki minna en 65% fyrir sambandið og þetta er það sem skiptir máli varðandi stöðu Íslands gagnvart þessum markmiðum. Þau ríki sem eiga auðveldast með það vegna þess hversu stöndug þau eru, auðugustu ríkin í álfunni, ættu að gera meira en þau fátækari. Vegna þess að það er auðveldara fyrir þau. Þau hafa efni á því. Vegna þess að margt af því sem þarf að gera krefst fjárfestingar. Og þess vegna hafa mörg Evrópuríki sett sér sjálfstæð markmið sem ganga lengra en sameiginlegt markmið Evrópusambandsins krefur þau um. Með því að Ísland seti sér það markmið sem hér er lagt til í frumvarpinu 70% samdrátt í losun gróðurhúsalofttegunda fyrir árið 2030, þá myndi Ísland einfaldlega fylgja í spor annarra Norðurlanda, þeirra sem eru einna framsæknust í Evrópu. Danmörk hefur lögfest markmið 70% samdrátt. Noregur fyrir ári skilaði sjálfstæðu landsframlagi til Parísarsamningsins 50–55% samdrátt fyrir 2 árum, áður en var ljóst að Evrópusambandið myndi setja markið þar. Og þar eru viðræður í gangi að auka metnaðinn. Svíþjóð er með markmið 63% og Finnland hefur sett markmið kolefnishlutleysi árið 2035. Allt þetta gengur lengra en þau markmið sem íslensk stjórnvöld hafa sett sér. Mig langar hér örstutt að víkja að fara yfir efni frumvarpsins bara svona í grófum dráttum eins og greinarnar liggja. Í stuttu máli þó, frú forseti, ég ætla nú ekki að lengja þessa umræðu mikið. Í 1. grein frumvarpsins eru þessi lögbundnu markmið sem að
skiptir að mínu mati mjög miklu máli að festa í lög en ekki í einhverjum stefnuplöggum stjórnvalda. Í dag er það svo að það er búið að festa í lög markmið kolefnishlutleysi árið 2040 en þegar það var gert fyrir tæpu ári þá var felld tillaga þar sem hér stendur að festa á sama tíma í lög áfangamarkmiðið samdrátt fyrir árið 2030 sem þó er það viðmið sem væntanlega skiptir meira máli til þess að fara að hraða hlutum hér og nú. Í 1. grein frumvarpsins er þess vegna lagt til í fyrsta lagi að setja tölulegt markmið samdrátt í losun Íslands af gróðurhúsalofttegundum 70% í lög fyrir árið 2030 og þar með muni stjórnvöld hafa mjög skýrt leiðarljós það hvert allar áætlanir þeirra eigi að stefna. Í öðru lagi er lagt til að Ísland verði kolefnishlutlaust árið 2035. Það er sem sagt lagt til að færa það markmið nær okkur í tíma en er í gildandi lögum. Sem er náttúrulega í samræmi við það verklag sem er bakað inn í Parísarsamninginn að ríki skulu á hverjum tíma setja sér aukinn metnað. Stigvaxandi metnaður er ein af möntrunum í Parísarsamningnum og 2035 er sama markmið og stjórnvöld í Finnlandi hafa sett sér. En svo við setjum þau tvö ríki í samhengi þá er Finnland mjög kalt land og mjög mikið af stóriðju og þungaiðnaði. Þannig að verkefnin sem stjórnvöld þar í landi eiga fyrir höndum eru ekkert lítil. Þannig að ef þau geta það þá ætti nú Ísland að geta það líka. Og í þriðja lagi er lagt til í 1. grein frumvarpsins að lögfesta uppfærslu á landsákvörðuðu framlagi Íslands til loftslagssamningsins, sem sagt að lögfesta það að stjórnvöld eigi að skila annað hvert ár uppfærðum markmiðum til loftslagssamningsins. Í dag er miðað við 5 ár í Parísarsamningnum og það var mikil umræða það á aðildarríkjafundinum núna í haust að það væri nauðsyn á að þessi uppfærsla yrði örari, sérstaklega hjá þeim ríkjum sem kannski væru með bolmagn í stjórnsýslunni til að gera þetta hraðar. Og hér er sem sagt lagt til að Ísland sýni vilja sinn í verki með því að bara sýna að við hefðum metnað og vildum leggja okkar af mörkum í baráttunni gegn loftslagsbreytingum og stefna sífellt að auknum árangri. Og þessu tengt er síðan lagt til að fyrsta uppfærsla samkvæmt þessu ákvæði eigi sér stað eigi síðar en 7. febrúar 2022. Það var hasta, ég held að nefndin þyrfti að hafa hraðar hendur til að við næðum því. En það er í samræmi við það sem að loka ályktun COP26 hvatti til að ríki skiluðu inn áætlunum sem samræmdust 1,5 gráðu markmiðinu fyrir næstu ráðstefnu sem á að hefjast 7. nóvember næstkomandi. En þar sem Parísarsamningurinn gerir ráð fyrir að uppfærð landsframlög að þeim sé skilað inn 9 til 12 mánuðum fyrir ráðstefnu þá væri 7. febrúar þannig séð skilafrestur fyrir ráðstefnunni í haust. Þetta lögbindingu markmiðanna. Nú í 2. grein frumvarpsins er kannski stærsta nýmælið á frumvarpinu frá því að það var lagt fram fyrir ári sem er nokkurs konar aðgerðaskylda stjórnvalda.
Og hér er verið að reyna að endurspegla mikilvægi þess að stjórnvöld grípi til aðgerða, alveg óháð því hvernig vindar blása í Stjórnarráðinu. Í því skyni er nauðsynlegt að löggjafinn festi í lög einhverja skyldu stjórnvalda til þess að máta allar aðgerðir sínar upp við markmið loftslagslaganna. Þetta er angi af hreyfingu sem hefur vaxið fiskum hrygg víða um heim á undanförnum árum, þar sem að fólk er að reyna að leita réttar síns fyrir dómstólum gagnvart sérstaklega, ekkert sérstaklega, bæði aðgerðum og aðgerðaleysi stjórnvalda. Það eru afar fá dæmi að deiluefni sem varða loftslagsmál hafi komið til kasta dómstóla hér á landi, en Umhverfisstofnun Sameinuðu þjóðanna gaf út skýrslu 2020 þar sem var áætlað að á þeim tímapunkti hefðu 1550 slík dómsmál verið höfðuð á heimsvísu. Og dæmi sem við höfum kannski mest heyrt af hér á landi snúa að olíuleit og leyfisveitingu ríkja vegna olíu- og gasleitar, og þá kannski sérstaklega málarekstur ungmenna og umhverfisverndarsamtaka á hendur norska ríkinu vegna að því að verið vist endalausra áforma Noregsstjórnar olíu- og gasleit. Og það mál var höfðað á grundvelli alþjóðlegra mannréttindaskuldbindinga sem kveða á rétt fólks til heilnæms umhverfis og náttúru. Og þrátt fyrir að sambærilegt ákvæði væri jafnframt í norsku stjórnarskránni þá unnu ungmennin og umhverfisverndarsamtökin málið ekki. Allavega ekki fyrir Hæstarétti Noregs, en það hefur verið að skoða áfrýjun til alþjóðlegra mannréttindadómstóla. Það er allur gangur á eftir löndum og annað dæmi sem mætti nefna er svokallað Urgenda-mál í Hollandi, þar sem umhverfisverndarsamtök höfðu betur gegn ríkinu og dómstólar hreinlega fyrirskipuðu ríkisstjórn Hollands að herða markmið sín í loftslagsmálum. Komst bara að því að ríkisstjórnin væri ekki að standa sína plikt með þeim markmiðum sem hún hefði sett sér. Með því að festa slíkt ákvæði í lög hér og nú þá erum við að gera ábyrgð hins opinbera skýrari og erum að auka möguleika almennings og hagsmunaaðila til að láta stjórnvöld standa við skuldbindingar sínar. Og þannig næðum við vonandi að snúa mótornum hjá stjórnvöldum þannig að þau grípi til róttækari aðgerða ár frá ári. Nú, í 3. grein frumvarpsins er lagt til að aðgerðaáætlun stjórnvalda í loftslagsmálum verði töluvert ítarlegri, að í henni verði lagt betra mat á áætlaðan kostnað og mat á loftslagsávinningi allra aðgerða, auk þess sem að hún náttúrulega þarf að endurspegla þann aukna metnað sem lagt er til að lögfesta í þessu frumvarpi. Og þar að auki er lagt til að Alþingi leggi fyrir Alþingi, lagt til að ráðherra leggi fyrir Alþingi þingsályktunartillögu aðgerðaáætlunina eigi síðar en 6 mánuðum eftir að ríkisstjórn hefur verið mynduð. Þetta held ég að skipti máli til þess að við fáum breiðari pólitískan stuðning á bak við aðgerðirnar, til þess að ríkisstjórnin hafi skýrara umboð til að grípa til metnaðarfyllri aðgerða.
Síðan er kveðið á að eigi sjaldnar en árlega skuli fara fram sérstök umræða á Alþingi stöðu loftslagsmála, eins og er til dæmis hefð fyrir utanríkismál. Árlega fer fram hér í þingsal bara heill þingdagur lagður undir umræðu utanríkismál og ég held að fari bara vel á því að loftslagsmálin fengju svipað pláss á dagskránni. Síðan er lagt til að breyta skipan loftslagsráðs eins og ég kom að hér áðan, þannig að það verði skipað óháðum sérfræðingum og gefið svo aðstæða og það fjármagn sem þarf til að veita stjórnvöldum bara meira aðhald. Í dag er það svo að loftslagsráð gegnir tvíþættu hlutverki. Það er bæði samvinnuvettvangur hagaðila og það á að leggja faglegt og hlutlaust mat á aðgerðir stjórnvalda. Og þetta tvíþætta hlutverk þekkist ekki í nágrannalöndum okkar hjá systurráðum loftslagsráðsins og er að ég held mjög bagalegt fyrirkomulag sem að við þurfum að bæta úr og með þessu væri hægt að bara gefa ráðinu það hlutverk og þau verkfæri sem þarf til að verða einhvers konar varðhundur loftslagsins og hvetja stjórnvöld á hverjum tíma til að gera sífellt betur í loftslagsmálum. En engu að síður þá skiptir máli þetta hlutverk sem loftslagsráð hefur í dag að draga alla að borðinu og þess vegna er lagt til í 6. grein frumvarpsins að þetta hlutverk að leiða saman alla þá aðila sem kunna hafa eitthvað fram að færa varðandi aðgerðir í loftslagsmálum, að því verður bara fundinn nýr staður og staður sem er betur við hæfi. Í frumvarpinu er það kallað loftslagsvettvangur sem ráðherra á að starfrækja og halda utan um. Það mætti skoða hvort það verið skörun á verkefnum slíks vettvangs og grænvangs sem starfræktur hefur nokkra ára skeið, leiði saman íslensk fyrirtæki og stjórnvöld og jafnvel að ræða við aðstandendur grænvangs það hvort grænvangur gæti ekki hreinlega tekið þetta hlutverk yfir, leyst loftslagsráð undan þessu hlutverki. Þetta, frú forseti, er í grófum dráttum efni þessa frumvarps og kannski rétt að ljúka hérna á því að bara víkja nokkrum orðum að því að árangur í baráttunni við loftslagsvána mun hafa ráðandi áhrif á það hvernig okkar þingmanna verður minnst. Af því að loftslagsbreytingar eru hérna og þær eru í dag, alveg eins og við. Og ef það erum ekki við sem erum í þessum sal í dag sem bregðumst við þeim, hver þá? Eins og ég sagði hér í upphafi þá er neyðarástand og við höfum kannski lært það í COVID að neyðarástand getur verið lýjandi ástand og það getur verið þreytandi að starfa sífellt á neyðarstigi, en við skulum ekki gleyma því að aðgerðir í þágu loftslagsmála eru líka stóru tækifærin á næstu árum, óteljandi tækifæri sem munu varða leiðina til betra samfélags- og verðmætasköpunar næstu áratugina og þess vegna eigum við að hugsa stórt og til framtíðar. Við höfum alla burði til þess, okkur ber skylda til þess og komandi kynslóðir munu þakka okkur fyrir það. Forseti biður hv. þingmenn að virða ræðutímann. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Orri Páll Jóhannsson. Frú forseti, ég þakka hv. 10. þingmanni Reykjavíkurkjördæmis norður kærlega fyrir sína ræðu og sína framsögu og ég held að við deilum algjörlega þeirri skoðun og sem er auðvitað ört vaxandi
bæði á Íslandi og í heiminum öllum, að þetta er stærsta áskorun samtímans að takast á við loftslagsmálin. Mig langar að spyrja hann örlítið út í, af því ég hef sérstakan áhuga á þessu sem er fjallað í 4. grein frumvarpsins og lýtur að skipan loftslagsráðs. Sér í lagi vegna þess að nú er það í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar að styrkja stjórnsýslu loftslagsmála og taka hlutverk loftslagsráðs til endurskoðunar með aukinni áherslu á ráðgefandi hlutverk og vísindastarf, auk aðhalds- og eftirlitshlutverk gagnvart stjórnsýslunni, sem mér sýnist að í svona stærstu dráttunum þar fari áherslurnar saman með tillögu hv. þingmanns. Mig langar að spyrja hann að fyrri spurningu þessu tengt, vegna þess að ég held að það sé mjög mikilvægt að það sé einmitt sjálfstæði í því ráðgjafar- og aðhaldshlutverki sem loftslagsráðið sinnir, og í greinargerð og 4. greinina er tekið sem dæmi að í evrópsku loftslagslögunum voru sett á laggirnar sjálfstætt vísindaráð í loftslagsmálum sem telur heilt 15 manns, en þessi tillaga kveður á 5, þar af 3 tilnefndan af Alþingis, það er ekki rétt skilið hjá mér, og svo samstarfsnefnd háskólastigsins, 2 frá Alþingi og 3 frá samstarfsnefnd háskólastigsins, þannig að þar erum við komið með þennan vísindalega vinkil. En ef að þingmaðurinn vildi fara örlítið í þessi skil, þar að segja á milli þá vettvangsins annars vegar og ráðsins hins vegar, og kannski sér í lagi með aðkomu ungra einstaklinga að þessu hlutverki, hvar þau geta komið að málum, af því ég held að við séum mjög sammála það að það er fyrir raddir ungs fólks sem við erum komin á betri stað í orðræðunni að mörgu leyti. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, hv. þingmaður nefnir það sem stendur í stjórnarsáttmálanum varðandi eflingu loftslagsráðs, og jú, það er vissulega samhljómur á milli þess markmiðs ríkisstjórnarinnar og þess sem hér stendur, og svo sem ekki eini staðurinn í stjórnarsáttmálanum þar sem að sá sem hér stendur hefur greinilega haft jákvæð áhrif á textann. Þetta er náttúrulega frumvarp sem var lagt fram tæpu ári áður en ríkisstjórnin var mynduð, þannig að ég bara fagna því að geta komið góðu til leiða þar. Varðandi skipan ráðsins þá er nú opinn fyrir því hvernig hægt væri að haga henni. Þetta ákvæði, ég minni nú bara, ég hafi eiginlega afritað það úr lögum um opinber fjármál, og þetta endurspeglar í rauninni samsetningu og hlutverkalýsingu fjármálaráðs gagnvart fjármálaráðherra og áætlanagerð hans, vegna þess að ég held að sé bara ágætt að ráðherra loftslagsmála lúti sambærilegu aðhaldi. Lög um opinber fjármál settu fjármálaráðherra hvers tíma ansi stífan ramma og fjármálaráð sem óháð ráð sérfræðinga held ég að sé eitt það besta í þeim lögum, og þess vegna fannst mér bara vel við hæfi að klína því inn í loftslagsmálin líka. Varðandi samspilið við vettvanginn, þá er það nú skilið eftir dálítið opið. Það er í rauninni látið ráðherranum eftir dálítið mikið að manna hann, eins og er í rauninni með loftslagsráð í gildandi lögum, þar sem ráðherra hefur ansi frjálsar hendur. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Orri Páll Jónsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Við getum farið í keppni um það hver hafði áhrif á hvern, við öll hin sem hafa haft lagt aukna áherslu á loftslagsmál í orðræðunni og aðgerðum, og sem betur fer að þá höfum við líka séð málaflokkinn þokast ofar á aðgerðalistanum í, held ég, bara hugum og hjörtum fólks. Og svo ég komi nú aftur að þessu með unga fólkið og aðkomu þeirra.
Hvar skil ég það rétt að þingmaðurinn sjái fyrir sér að þeirra staður gæti hugsanlega verið á loftslagsvettvangi sem kveður á í 6. grein frumvarpsins? En eins aftur þetta með tilnefningu Alþingis, ég skil vel að þarna verið að horfa til og settar ákveðnar skorður á það hvers slags einstaklingar geta átt sæti í þessu ráði og þú vísar í fjármálaráð, hv. þingmaður. En í ljósi þess að samsetningin á, eins og vísað var í fyrra andsvari með Evrópuloftslagslögin að það sé sjálfstætt vísindaráð, finnst hv. þingmanni eðlilegt að Alþingi þá yfir höfuð hafi aðkomu að skipan í ráðið? Þá svarar andsvarið síðar sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, því ég kom ekki unga fólkinu að í mínu fyrra andsvari, þá held ég að það gæti verið bara mikill mótor innan loftslagsvettvangsins þar sem gert ráð fyrir aðkomu atvinnulífs, háskólasamfélags, sveitarfélaga og umhverfisverndarsamtaka og sérstaklega innan umhverfisverndarsamtaka eru samtök ungmenna algjörlega leiðandi í umræðum loftslagsmál á síðustu árum. Og mér finnst fara betur á því að hvernig á að segja þetta? Núverandi loftslagsráð algjörlega óbeislað í lögum loftslagsmál. Þannig að ráðherra hefur bara sjálfdæmi það hvernig það skipað, hann getur handvalið fólk hvaðan sem Mér finnst skipta máli að það sé einhvers konar rammi utan ráðið og hversu margir eru skipaðir að hverjum finnst mér ekki skipta öllu, við getum rætt það í nefndinni, en 4. greinin varðandi loftslagsráð, mér þykir skipta máli að þar sé skýr rammi varðandi fjölda, umboð og verkefni og líka bara hvaða sérþekkingu viðkomandi þarf að hafa yfir að búa. En að loftslagsvettvangurinn geti verið meira fljótandi og hans verkefni geti þróast í takt við umræðuna og þörfina. Þar í frumvarpinu lagt til að hann fundi ársfjórðungslega, þetta verður þá svona stórfundur fólk sem vill sjá aðgerðir í loftslagsmálum og ég held að það geti verið bara töluverð búbót fyrir okkur sem viljum sjá umræðuna þróast hraðar og akkúrat með því að tryggja sem breiðasta aðkomu og aðkomu ungs fólks að þessu þar sem þau getur verið á jafningjagrundvelli við alla aðra hagsmunaaðila í þessari umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 13. dagskrármálið. Hjúskaparlög, hjónaskilnaðir, frumvarp 172. mál, þingskjal 174, 1. umræða. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi, mikilvægu frumvarpi til laga breytingu á hjúskaparlögum. Frumvarpið felur í sér sameiningu tveggja fyrri frumvarpa, annars vegar frumvarps sem var lagt fyrir á 150. þingi og Jón Steindór Valdimarsson var fyrsti flutningsmaður fyrir. Hv. fyrrverandi þingmaður Viðreisnar, núverandi varaþingmaður. Markmið þess frumvarps var að auðvelda þolendum ofbeldis í sambandi að leita sér skilnaðar. Og hins vegar hér að ræða hitt frumvarpið sem sameinað hér í eitt frumvarp sem lagt var fram á 151. þingi og hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson var fyrsti flutningsmaður fyrir. Það frumvarp var lagt fyrir með það að markmið að gera fólki kleift að fá lögskilnað án undanfarandi skilnaðar að borði og sæng séu báðir eða hjón sammála það. Samhliða þessu frumvarpi hefur verið lögð fram þingsályktunartillaga hraðari málsmeðferð og bætta réttarstöðu þolenda heimilisofbeldis við hjúskaparslit.
Markmiðið með tillögunni er að hefja vinnu við aðrar nauðsynlegar lagabreytingar, breytingar á reglugerðum, svo og verklagsreglum sem eru nauðsynlegar til að bæta stöðu þolenda heimilisofbeldis í hjónaskilnaðarferli. Og enn fremur er markmiðið að leggja grunn að því að nægt fé sé lagt til málaflokksins. Og við bindum flutningsmenn þessa frumvarps og tillögunnar vonum við að fá tækifæri til að mæla fyrir henni á næstu dögum og að hún verði samþykkt samhliða þessum frumvarpi. Nú, frú forseti, það er allt of þekkt að ofbeldi innan veggja heimila er ein algengasta tegund ofbeldisbrota sem framin eru hér á landi. Þessi brot eru alvarleg, ekki síst vegna þess að ofbeldinu er beitt í nánu sambandi fólks sem bundið er saman með lögum og það er afar erfitt oft að slíta því, það þekkjum við. Við vitum að það er nógu erfitt fyrir þolendur heimilisofbeldis að yfirgefa makann sem beitir ofbeldi án þess að við bætist að lögin standi því sérstaklega í vegi og þetta er það sem við viljum breyta sem stöndum fyrir þessum máli. Með frumvarpinu eru lagðar til 5 breytingar á hjúskaparlögum. Ég ætla að fara aðeins yfir það hér. Í fyrsta lagi er lagt til að tímamörk lögskilnaðar verði hin sömu hvort sem hann er að kröfu annars hjóna eða beggja. Í öðru lagi er lagt til að lögskilnaður verði einfaldaður þegar hjón eru ekki einhuga að leita hans og að fólki verði jafnframt tryggt aukið frelsi við ákvörðun hjúskaparskráningar sinnar. Í þriðja lagi er lagt til að lögskilnaður á grundvelli heimilisofbeldis verði gerður að raunhæfu úrræði fyrir þolendur slíkra brota. Í fjórða lagi er hér lagt til að sáttaumleitan verði færð í form samtals forsjá barna. Markmið þessara breytinga er að styrkja stöðu þolenda ofbeldis og rétt þeirra til að slíta hjúskap. Síðan er í 5. lagi lagt til að hjón geti fengið lögskilnað án undanfarandi skilnaðar á borði og sæng séu þau sammála það og séu hagsmunir barna og þeirra forræði tryggðir. Sérstaða ofbeldisbrota í nánu sambandi felst ekki síst í því hve erfitt það er fyrir þolandann að komast undan ofbeldinu. Í umfjöllun Kvennaathvarfsins heimilisofbeldi kemur fram að það geti verið af margvíslegum toga. Það geti verið líkamlegt, andlegt, kynferðislegt, fjárhagslegt og stafrænt, auk ýmiss konar hegðunar sem felur í sér ógn, hótun, stjórnun og eða þvinganir. Þá sé oft fleiri en eina tegund ofbeldis að ræða í sambandi og birtingarmyndir þess sé einnig margar, á borði niðurlægingu, tilfinningalega kúgun, höfnun, lítilsvirðingu, einangrun og fjárhagslega stjórnun, til viðbótar við það sem ef til vill hefur þekkst hvað lengst, það er að segja barsmíðar, nauðganir og aðrar líkamsmeiðingar. Allt þetta, frú forseti, ætti að geta talist fullt tilefni til hjúskaparslita, sem þó er ekki raunin samkvæmt ákvæðum núgildandi hjúskaparlaga. Ýmsar tilraunir hafa verið gerðar til að skilgreina heimilisofbeldi í lögum og reglum, en eftir stendur að engin ein almenn skilgreining liggur fyrir. Í verklagsreglum ríkislögreglustjóra meðferð og skráningu heimilisofbeldismála er heimilisofbeldi til dæmis skilgreint með þessum hætti, með leyfi forseta. Heimilisofbeldi er ofbeldi sem einstaklingur verður fyrir af nákomnum, það er, gerandi og þolandi eru skyldir, tengdir eða hafa sögu tengsl. Og svo, ofbeldi getur verið líkamlegt, andlegt, kynferðislegt og eða fjárhagslegt og felur í sér valdbeitingu eða hótun valdbeitingu. Tilvitnun lýkur. Þar kemur einnig fram að heimilisofbeldi er ekki bundið við heimili geranda og eða þolenda, heldur getur átt sér stað hvar sem er. Í 3. grein verklagsreglana eru leiðbeiningar hvaða brot gegn ákvæðum almennra hegningarlaga og barnaverndarlaga skulu færa undir verkefnaflokkinn heimilisofbeldi þegar aðilar eru í nánu sambandi. Nú er það svo að í núgildandi ákvæðum hjúskaparlaga er þröng heimild til að krefjast lögskilnaðar ef annað hjóna hefur orðið uppvíst að líkamsárás eða kynferðisbroti sem bitnar á hinu hjónanna eða barni sem býr hjá þeim, eða hefur sýnt af sér atferli sem fallið er til að vekja alvarlegan ótta að það gerist sekt slíkan verknað. Annað hjónanna getur þá krafist lögskilnaðar að nokkrum skilyrðum uppfylltum.
Í fyrsta lagi að verknaðurinn hafi verið framinn af ásettu ráði og valdi tjóni á líkama eða heilbrigði þess sem verður fyrir líkamsárás. Í öðru lagi að maki geranda hafi höfðað mál eða sett fram kröfu leyfi til lögskilnaðar innan 6 mánaða frá því honum var kunnugt verknaðinn og eigi síðar en innan 2 ára frá því hann var framinn. Og svo í þriðja lagi og því þungbærasta að gerandi samþykki að óska skilnaðar á grundvelli brota sinna. Sú kvöð á sér stoð í 2. málsgrein 41. grein laganna, þar sem kveður á að leita megi skilnaðar á grundvelli annarra ákvæða en 33. greinar og 1. málsgreinar 36. greinar laganna ef hjón eru sammála það. Það stendur þar, en annars þurfa að leita til dómstóla. Þetta ákvæði þýðir að jafnvel þó gerandi í ofbeldissambandi hafi hlotið dóm fyrir brot gegn maka sínum, jafnvel þótt lögregluskýrsla liggi fyrir og áverkavottorð einnig, getur þolandi ekki krafist skilnaðar frá ofbeldismanni sínum fyrir sýslumanni nema makinn samþykki það. Verður brotaþoli þess í stað að höfða dómsmál til að krefjast lögskilnaðar með tilheyrandi töfum, tilkostnaði og álagi. Heimild til að krefjast lögskilnaðar frá sýslumanni á grundvelli ofbeldis er þannig þrengri en heimild til að dæma menn fyrir sambærileg brot þar sem ekki gerð krafa skýlausa játningu sakbornings og samþykki hans fyrir dómi. Hér erum við komin að kjarna þess sem að ætlunin er að færa í rétt horf með þessari lagabreytingu sem við væntum þess að verða veruleika. Annar ágalli umrædds ákvæðis er að það nær ekki til andlegs ofbeldis, annars en þess sem felst í því að vekja alvarlegan ótta að maki gerist sekur líkamsárás eða kynferðisbrot. Leita verður líkur á því að andlegt ofbeldi sé algengara í samböndum en líkamlegt, en á sama tíma er erfiðara að færa fyrir því óyggjandi sönnur. Þá eru birtingarmyndir andlegs ofbeldis fleiri en þær að vekja ótta líkamlegt eða kynferðislegt ofbeldi í kjölfarið. Flutningsmenn þessa frumvarps, sem rétt er að taka fram hér að eru nær þriðjungur þingheims, leggja því til að sýslumaður geti veitt lögskilnað án undangengis skilnaðar að borði og sæng að kröfu annars hjóna, hafi maki þess beitt það líkamlegu eða andlegu ofbeldi eða hótunum slíkt. Farin er sú leið að tilgreina ekki með tæmandi talningu hvað felst í slíku ofbeldi í ákvæði laganna, en þess í stað leitast við að skýra það í athugasemdum við greinina, en í ákvæðinu er þó getið tilteknar sönnunarkröfur. Frú forseti, við vinnslu þessa frumvarps var haft samráð við samtök og fólk sem hefur reynslu og sérþekkingu á sviði hjúskapar og heimilisofbeldismála, með viðtölum, með fundum. Meðal annars var rætt við lögfræðinga hjá sýslumanni, kvennaathvarfinu og lögreglunni og fundað með fólki sem hefur rekist sjálft á veggi laganna við að leita skilnaðar eftir að hafa mátt þola ofbeldi af hálfu maka. Í þessu samráði kom meðal annars fram að skilnaðarferlið eins og það er nú hefur reynst þolendum ofbeldis sérstaklega flókið og þungbært þegar sameiginlegar eignir og börn eru til staðar í hjónabandinu. Í mörgum tilfellum hefur dvöl kvenna í kvennaathvarfinu lengst vegna þess að þar til skilnaður er genginn í gegn eiga þeir ekki rétt á fjárhagslegum stuðningi, fullum barnabótum og annarri félagsaðstoð sem þær fengju væru það skráðar einstæðar mæður. Af því leiðir að því lengri sem skilnaður dregst, því líklegra er að konur, mæður, leiti aftur inn á heimili ofbeldismanna og þetta er staða sem er algjörlega óboðleg. Það hljóta allir að sjá. Í samræðinu kom einnig fram að samkvæmt kenningum fræðimanna eru ofbeldisáhrif gerenda enn til staðar löngu eftir að sótt hefur verið skilnað, sem hvort tveggja rennir frekari stoðum undir mikilvægi framangreindrar nálgunar og er til marks að ákvæði 35. greinar hjúskaparlaga er sérstaklega ósanngjarnt og íþyngjandi fyrir þolendur heimilisofbeldis. Flækjustig í skilnaðarferlinu vegna barna og eigna kemur eingöngu til þegar ekki ríkir sátt með aðilum hvernig skuli haga forsjá og búskiptum.
Þar er tilefni til að athuga að vilji ofbeldismaður hamla skilnaði getur hann nýtt sér þessa stöðu og viðhaldið þannig valdi sínu og áhrifum á líf þolandans. Þess eru raunar fjölmörg dæmi. Þegar ekki sátt með hjónum þessi atriði getur sýslumaður eingöngu veitt leyfi til skilnaðar ef fyrir liggur úrskurður opinber skipti og að forsjármál sé komið til dómstóla. Sá þröskuldur er býsna hár, enda er kostnaðarsamt, tímafrekt og andlega lýjandi að standa í dómsmáli vegna svo mikilla hagsmuna sem forsjá barna er. Í því samráði sem átt var við fjölda aðila vegna þessa máls voru einkum tvær lausnir nefndar í þessu sambandi. Annars vegar að heimila sýslumanna að gefa út skilnaðarleyfi þó mál hjóna væri óútkljáð. Með þeim hætti væri hjónum gert kleift að ljúka sínu máli á eigin hraða án þess að vera bundin í hjúskap á meðan. Og var meðal annars bent á fyrirmynda slíkri lausn í norskum lögum. Hin leiðin væri að rýmka reglur gjafsókn til að draga úr þeirra áraun sem forsjármál fyrir dómi er þolendum heimilisofbeldis. Á þessum samráðsfundum var einnig nefnt það sjónarmið að skylda til sáttaumleitunar sem og hugtakið sáttaumleitan yfir höfuð mæltist illa fyrir hjá þolendum heimilisofbeldis. Enda vandséð hvaða tilgangi það þjónar að eiga að koma á sáttum á milli þolenda og ofbeldismanns. Og það verður hreinlega að segja eins og er að þetta er einfaldlega niðurlægjandi hugtak fyrir konur, fyrir fólk sem hefur búið í ofbeldissambandi af hálfu maka, búið við ofbeldi af hálfu maka og er að leita leiða til að koma sér út úr því. Í þessum tilfellum eru sjaldnast forsendur fyrir sáttum. Það kom fram það sjónarmið á þessum fundum að æskilegt væri að sáttameðferð yrði breytt í samtal forsjá ósjálfráða barna hjóna og skilaði það sér sú tillaga hér inn í þetta frumvarp. Einnig var lagt til að samtal hjá sýslumanni eða dómara yrði að meginreglu en heimilt yrði áfram að óska sáttaumleitanir hjá fulltrúa trú- eða lífsskoðunarfélaga enda væru báðir aðilar sammála að fara þá leið. Svo er það aðeins til þess að útskýra að þó að þessu frumvarpi sé ætlað að bæta stöðu þolenda ofbeldis og mun gera það ef marka má þann fjölda aðila sem við höfðum samráð við gerð þess, þá þarf aðkomu ríkisstjórnarinnar og dómsmálaráðherra til þess að rýmka úrræði fulltrúa sýslumanns til að bregðast við andlegu ofbeldi við meðferð skilnaðarmála. Það þarf að tryggja aðkomu sérfræðinga á sviði sálfræði eða félagsráðgjafa að samkomulagi skilnaðarkjör en ekki einungis lögfræðinga. Ennfremur þarf að kanna til fullnustu möguleikann á því að lögskilnaður sé veittur þótt samkomulag liggi ekki fyrir fjárskipti eða forsjá og rýmka reglur veitingu gjafsóknar. Og það er þess vegna sem við höfum lagt fram þessa sérstöku þingsályktunartillögu þess efni eins og ég gat hér í upphafi og ég bind vonir við að hún verði flutt hér á næstu dögum. Frú forseti, það er löngu tímabært að við gerum skilnaðarferli skilvirkara fyrir þolendur ofbeldis í nánum samböndum, að við hlustum á reynslusögum þeirra og útrýmum skaðlegum flöskuhálsum í kerfinu. Enda hljótum við öll að geta verið sammála um það að hér eins og annars staðar á kerfið að vera byggt upp til að þjóna fólki en ekki festa það í sessi eða standa í vegi fyrir því. Hjúskapur er lögbundið og formlega staðfest samkomulag tveggja einstaklinga að verja lífinu saman og deila ábyrgð á heimili og börnum. Hjúskap fylgja jafnframt skyldur til trúmennsku og framfærslu sem og réttur til erfða falli annað hjóli frá. Grundvöllur hjúskapar er samkomulagið og fólk á einfaldlega að geta undirgengist og fallið frá því samkomulagi á sínum eigin forsendum. Af þessari ástæðu leggjum við einnig til í frumvarpinu líkt og ég nefndi hér í upphafi, að hjón geti fengið lögskilnað án undanfarandi skilnaðar að borð á sæng, séu þau sammála um það og séu hagsmunir barna og forræði þeirra tryggðir. Í gildandi hjúskaparlögum eru þröng skilyrði fyrir leyfi lögskilnaðar án undanfarandi skilnaðar að borð á sæng. Hvergi er gert ráð fyrir því að tveir fullorðnir einstaklingar vilji einfaldlega skilja, hverja svo sem ástæðurnar kunna vera. Flutningsmenn telja það ekki hlutverk hins opinbera að takmarka heimild hjóna til lögskilnaðar ef engir sérstakir hagsmunir eru fyrir hendi sem krefjast þess.
og það er rétt að geta þess að sambærileg ákvæði við hið síðastnefnda eru í hjúskaparlögum í Danmörku og Svíþjóð. Tilfellið að hjúskaparlög eiga líkt og önnur lög að endurspegla tíðaranda. Samfélagslegar áherslur hafa tekið miklum breytingum, meðal annars þegar litið til hlutverka og valdastöðu kynja á heimili og þegar litið til einstaklingsfrelsis. Auk þess sem breytingar hafa orðið á stöðu og mikilvægi hjónabandsins sem grundvallar einingar í samfélaginu. Þrátt fyrir að það sé slíkt, ennþá slík mikilvæg grunneining hefur vægi þess minnkað með tilkomu fjölbreyttari sambúðarforma, með auknum samfélagslegum stuðningi við einstæða foreldra og með viðurkenningu samfélagsins á ólíku fjölskyldumynstri. Að mati flutningsmanna eru því ekki jafn sterk rök fyrir hinum löngu tímamörkum og víðtæku takmörkunum fyrir lögskilnaði og voru á fyrri tímum, sérstaklega þar sem tímamörkin og takmarkanirnar reynast þolendum ofbeldis í hjúskap afar íþyngjandi. Einstaklingur er frjáls að því að ganga í hjónaband og hann á að sama skapi að vera frjáls að því að slíta sama hjónabandi. Frú forseti, ef það markmið næst að gera þolendum heimilisofbeldis auðveldara að slíta samvistum við geranda sinn, ef við náum að gera það að raunhæfari valkosti en hann er í dag, þá er stór sigur unnin. Þetta er réttarúrræði sem allt of margar konur hafa beðið allt of lengi eftir. Ég veit konur sem þetta frumvarp hefði getað skipt öllu fyrir, hefði það komið fyrr fram og orðið að lögum. Ég vona að þetta mál hljóti skjóta afgreiðslu. Óteljandi fjöldi þolenda ofbeldis treystir á það. Þetta mun hafa raunveruleg jákvæð áhrif á líf, heilsu og öryggi fólks. Og að lokum, frú forseti, legg ég til að frumvarpinu verði vísað til allsherjar- og menntamálanefndar að lokinni þessari umræðu og ég trúi því og treysti að það muni fá góða og skjóta afgreiðslu þar. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Ég ætla að byrja á því að taka fram að ég er sammála markmiði þessa frumvarps. En mig langar aðeins til að velta upp hérna tveimur hlutum. Það er annars vegar, nú er flutningsmaður þessara þingsályktunartillögu, hún tekur fram að 2 mál séu fléttað saman, þannig að ég er að skoða hérna innkomnar umsagnir málið, hjúskaparmálið sem að hv. þingmaður Jón Steindór flutti, og það er hérna frá sýslumanninum í Kópavogi, þar sem að segir að hérna, eins og við vitum að þá er hjónaband, ef við mínusum kjólinn, blómin, kirkjuna, myndatökuna, að þá er þetta löggjörningur á milli 2 manneskja og þegar kemur að því að slíta því að þá hérna bendir sýslumaður á að það þarf að fara eftir reglum stjórnsýslunnar og andmælarétturinn sé sterkur. Mig langar til að spyrja flutningsmann þessara þingsályktunartillögu hvað hann telji að hvort það hafi verið farið í gegnum þessar reglur og hvernig það kemur til með að hvort að þetta sé ekki líka lengi þetta ferli, bara það. Svo við byrjum á því. Takk. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og það gleður mig að heyra að hún er sammála markmiðinu vegna þess að ég trúi því að þá muni það nást í gegn. Stuðningur hv. þingmanns mun skipta miklu máli. Andmælaréttur í þessu vegna stjórnsýslunnar, það liggur fyrir að í málinu eins og það er lagt fyrir hér, þá líkt og ég kom inn á, að það leitast við að skýra í athugasemdum við greinina af hverju, af því nú er hv. þingmaður að tala um fyrri hlutann, ekki það sem þetta er í sáttasamlyndi akkúrat. Það er getið ákveðnar sönnunarkröfur í frumvarpinu
og þær eru þá meðal annars, bara svo ég fara aðeins yfir það í greininni, sem sagt þrátt fyrir ákvæði, með leyfi forseta, þrátt fyrir ákvæði 36. greinar getur annað hjóna krafist lögskilnaðar án undangengins skilnaðar að borð og sæng hafi makinn beitt það eða barn sig hjá þeim í ofbeldi. Veita skal leyfi til skilnaðar á grundvelli ákvæðisins ef maki gengst við broti sínu eða hlotið dóm fyrir það. Upplýsingar sem staðfesta útkall vegna heimilisofbeldis liggja fyrir í skýrslu lögreglu. Önnur gögn á borð við áverkavottorð eða mat sálfræðings benda til þess að það hjóna sem krefst skilnaðar eða barn sem býr hjá þeim hafi mátt þola ofbeldi. Þannig að þetta myndi ég telja væri til þess fallið að uppfylla þessar kröfur eða væntingar stjórnsýslunnar löggerninginn. Og það er það sem þetta snýst raunverulega að þetta hefur hallað á þessa hluti í núgildandi lögum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég þakka fyrir svörin. En það er annað sem er dettur í hug og að því við erum að tala þetta í löggjörningu sem að 2 einstaklingar gera með sér. Og hér er verið að tala ofbeldi og annað þar sem að annar aðilinn er kannski bundinn og undir því ofbeldi settur í þessu hjónabandi. En segjum svo að það sé ekkert ofbeldi til staðar, er það ekki alveg eins hægt að létta þeim kvöðum þegar það eru báðir aðilar að vera sammála? Ef að annar aðilinn er ekki sammála að vera í þessu hjónabandi, þá tekur það líka svolítið langan tíma. Finnst flutningsmanni þessarar tillögu ekki ástæða til þess að auðvelda einstaklingi, þó hann þurfi ekki að sæta ofbeldi í hjónabandinu og það sé ekkert, hann vilji bara komast út úr þessu, hinn er ekki sammála. Það hafa komið upp dæmi það að fólk hefur skilið að borð og sæng og síðan neitar hinn þó hann geti ekki, þá sé ekki eitthvað ofbeldi í sögunni eða annað. Það geti verið eignir og ýmislegt sem að þarna hamlar því að hinn aðilinn vilji samþykkja lögskilnaðinn. Er ekki ástæða fyrir því ef einstaklingur vill ganga út úr þessu löggjörningi að létta því, eða auðvelda þann farveg? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Hanna Katrín Friðriksson. Aftur þakka ég andsvarið, frú forseti, og þetta er mjög áhugaverður og góður punktur og ég er til í þessa umræðu hvenær sem er. Mér finnst hins vegar, svo ég segi það bara hreint út, svo mikil skömm að því hvernig þolendum ofbeldis í sambandi er gert nær ókleift í sumum tilfellum að losa sig, að ég vildi, og flutningsmenn þessa frumvarps vildu hafa áhersluna þar eins og er. Ég myndi, svo ég beggja blands með það hvort ég vilja umræða að fara út í þetta í afgreiðslu þessa tiltekna máls, vegna þess að ég óttast að það einhvern veginn drepi áherslunum á dreif, af því mér finnst þetta svo mikilvægt. En ég er sannarlega til í umræðuna þessi mál hvenær sem er, en ég þekki svona mál líka. Þetta er ekkert einfalt og akkúrat eins og hv. þingmaður nefnir, þó ekki sé beinlínis að ræða þá skilgreiningu á ofbeldi sem að við tiltökum í þessu máli, þá er það náttúrulega ekkert annað en ofbeldi að neyða fólk til samvista eða tengsla við sig gegn vilja þess. Þannig að þetta er bara mjög flókið mál, en akkúrat núna myndi ég vilja sjá Alþingi Íslendinga klára þetta tiltekna mál og svo hitt skrefið. Takk. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, ég fæ kannski að byrja þar sem andsvörum sleppti hér áðan, vegna þess að það sem hv. þingmaður Halla Signý Kristjánsdóttir benti á skiptir nefnilega máli. Og það varpar svo góðu ljósi á það að hvaða eru mörg atriði í hjúskaparlögum eins og þau standa í dag sem þarf að skoða og endurskoða og laga. Ég gekk nú svo langt í andsvörum við hæstv. Innanríkisráðherra hér fyrr í dag að segja að það væru orðnir svo margir ýldublettir í lögunum að það þyrfti nú bara að taka þau til heildarendurskoðunar. Ég held að ég sé bara komin á þann stað. Þetta eru 29 ára gömul lög, samfélagið er búið að breytast mjög á þeim tíma og þau endurspegla ekki lengur þann veruleika eða þær þarfir sem að nútíma samfélag gerir til þeirra.
En við skulum taka hópinn sem hv. þingmaður nefndi hér áðan, við skulum bara taka hann næst. Þannig að þó ég sé algjörlega sammála hv. þingmanni Höllu Signýju Kristjánsdóttur með það, þá tek ég undir með hv. flutningsmanni að nú sé gott að taka ofbeldismálin fyrir, af því að þau eru flóknust. Það eru málin þar sem að samskiptin eru algjörlega farin í skrúfuna, þar sem að samlyndið er bara ekkert, þar sem ekki hægt að ná neinu samkomulagi, og ég má til með að þakka hv. þingmanni fyrir að hafa unnið þetta mál svona vel og svona mikilli virðingu fyrir fólkinu sem að þarf á þessu lagaúrræði að halda. Það er ekkert oft sem að við sjáum frumvörp koma frá þingmönnum vel undirbúin og undirbyggð og þetta frumvarp. Og ég er bara mjög ánægður með að hafa verið boðið að vera meðflutningsmaður á því og vona að það nái alla leið fyrir vorið. Mér langar ekki að dvelja mikið við ofbeldismálin. Hv. þingmaður gerði ágætlega grein fyrir þeim í sinni framsögu. Heldur langar mig bara aðeins að nefna 9. grein frumvarpsins sem að má ættbóka færa til þess sem hér stendur, vegna þess að hv. flutningsmaður gerði með þann mikla greiða að taka yfir frumvarp sem ég lagði fram hér síðasta vetur varðandi það sem ég kalla snöggskilnaði, sem eru skilnaður, lögskilnaður án undanfarandi skilnaðar að borð og sæng ef hjón eru sammála að leita skilnaðar og það eru engir aðrir hagsmunir sem kalla á að þau fari í gegnum eitthvað lengra ferli. Allt varðandi forræði yfir börnum og eignir og allt það saman, það er ekkert vesen, það er sátt og samlyndi, þau bara eru fullorðið fólk sem vita að þau vil ekki vera saman lengur. Og það er alveg fráleitt að láta fólk sitja af sér 6 mánuði skilið að borð og sæng. Ég grenslaðist fyrir það á 148. löggjafarþingi með fyrirspurn til þáverandi dómsmálaráðherra hversu hátt hlutfall skilnaða á Íslandi væri beinn lögskilnaður. Á árabilinu 2013 til 2017 voru 1400 lögskilnaðir á ári. 55% þeirra 55% voru beinn lögskilnaður. Og við skulum rifja upp, frú forseti, að heimild til lögskilnaðar án undanfarandi skilnaðar á borð og sæng er afskaplega þröng í gildandi lögum. Það er heimild til þess ef er að ræða hjúskaparbrot eða ef annað hjóna hefur orðið uppvíst að líkamsárás eða kynferðisbroti er bitnar á hinu eða barni sem býr hjá þeim. Og til að reyna á þetta ákvæði þá þarf að vera sönnun fyrir slíku broti, ýmist í formi játningar eða haldbæra sönnunargagna. Og nú hef ég ekki miklar rannsóknir til að styðja þessa staðhæfingu, en ég ætla samt að segja það fullum fetum að ég trúi því ekki að 55% skilnaða á Íslandi séu vegna ofbeldis eða framhjáhalds. Ég held miklu frekar að fólk sé búið að finna mjög þægilega hjáleið framhjá skilnaði að borð og sæng. Annað er að játa bara á sig að hafa haldið framhjá. Einföld leið. En ofboðslega óþægileg. Þarna er fólk sem er búið að vera gift í ákveðið langan tíma, það er búið að deila heimili, svo uppgötva það eitthvað vegna að það vill ekki vera gift lengur. Og þá hefur það tvennt að velja, sé það algjörlega sammála að skilja. Það getur annaðhvort setið af sér 6 mánuði skilið að borð og sæng, sem getur orðið til þess að samskipti súrni og skilnaðurinn verður ekki jafn mikið í sátt og samlyndi og hann hefði getað verið ef þau hefðu bara sloppið beint út. Eða að annað er að bítur á jaxlinn og lýgur upp á sig einhverju sem að það kannski gerði ekki. Í þessum sporum
er til dæmis fólk þar sem að annar aðilinn kemur út úr skápnum og áttar sig bara á því að manneskjan sem að viðkomandi taldi sig ástfangin af rímar bara engan veginn við það sem að viðkomandi vill í annarri manneskju lengur. Af hverju er það ekki gild ástæða til beins lögskilnaðar? Nú eða bara að fólk er búið að vera saman mjög lengi og er bara algjörlega hægt að vera ástfangið. Vegna þess að það er ekki hægt að binda ástina einhvern veginn í einhvers konar stjórnsýsluprosedúra. Fólk bara veit þetta. Og fólk veit þetta löngu áður en það leitar til sýslumanns að sækja skilnað. Málið er nefnilega, frú forseti, að þegar fólk kemur til sýslumanns og sækir skilnað, þá er það búið að vera skilið að borð og sæng. Það er búið að reyna að halda áfram saman. Það er búið að fullvissa sig að það vilji ekki vera í þessu hjónabandi lengur. Þess vegna, frú forseti, enda 55% skilnaða í beinum lögskilnaði vegna þess að fólk er bara svo handvisst að það vilji skilja við maka sinn að það er til í að taka á sig eina litla lygi. En þannig þarf þetta auðvitað ekki að vera því að alveg eins og við treystum fullorðnu fólki til að ganga í hjónaband bara frekar hratt og örugglega. Það þarf að skilja pappírnum til sýslumanns og það er farið yfir pappírana, tekur kannski viku og eftir það getur það gengið í hjónaband. Þá ættum við bara að treysta þessu sama fullorðna fólki til að slíta hjónabandinu með einföldum hætti og það gekk í það. Þetta er nú það sem ég vildi segja 9. grein frumvarpsins en ítreka það sem ég sagði hér í upphafi ræðu minnar, ítreka þakkir til flutningsmanns og þeirra sem stóðu með henni að samningu þessa stórgóða frumvarps sem ég hlakka til að sjá komast langt. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Af dagskrá þessar fundar er tekið 14. til 17. dagskrármálið. Útbýtt er á fundinum þingskjal 305 framkvæmdasjóður aldraðra skriflegt svar heilbrigðisráðherra, þingskjal 306 hlutdeildarlán skriflegt svar innviðaráðherra, þingskjal 330 staðgreiðsla opinberra gjalda og fleira frumvarp eftir 2. umræðu, þingskjal 332 styrkir til rekstraraðila veitingastaða sem hafa sætt takmörkunum á opnunartíma stjórnarfrumvarp. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.